Я просто представляю состояние Шмакова, когда постоянно называется его фамилия, он навряд ли будет рад тому, что я истерический смех Гришу. Вообще в каком-либо контексте о нём упоминаю. Игорь Шмаков, это был мой непосредственный начальник в ГТС, городской телефонной сети. Это наш брат, мусульманин, это русский парень, который принял ислам. И он неизвестен как сотрудник ГРУ или сотрудник ФСБ. Это был обычный связист, обычный начальник связи городской телефонной сети города Грозного. Я был его заместителем. У нас были нормальные отношения. Сейчас он также проживает где-то в России. Я думаю, что упоминание его, ну, вряд ли он как бы будет этому рад. Поэтому я думаю, не нужно как бы акцентировать на этом внимание. А те люди, которые что-то распространяют, какие-то слухи, пускай приведут свои доказательства. И никаких проблем. Мы ж ни в чем не виноваты! Какие ваши доказательства? ХӀара ролик яккхарна баркалла, хӀара дӀо Асланас церан цхьаммо яьккхина ю. Тоже хочу подчеркнуть. Там разные. Ибра, ролик яьккхина Дела реза хила, ну, кхидӀа нин. Разные, разногласия елла, разные мнения, там разные, короче, хӀинца шариат, адвокат вала, ну, вот такой, хӀара санна долу хӀума подчеркнуть дан деза тоже бакъдерг. Цхьа а къамел дац, нийса боху, Ибра, нийса боху. Ну. Бехк ма биллиш. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Собар де, видео дӀаяьлла. Игорь Шмаков, это был мой непосредственный начальник в ГТС, городской телефонной сети. Это наш брат, мусульманин, это русский парень, который принял ислам. И он неизвестен как сотрудник ГРУ или сотрудник ФСБ. Это был обычный связист, обычный начальник связи городской телефонной сети города Грозного. Ибра, иццехь сацае цхьа минута. Цхьа минута сацае. Асан, и цу хенахь аьлла ду шуна цо, 2017, 18 начало ю шуна. 2023 или четвёртый начало, не помню. Шаьш мастер хьожур ву шу. И словаш дац, уьш юха подтвердить деш ду шуна оккха. В женском роде, ца хууш ву. Ахь цхьана дийнахь, иншааллахӀ, ас хьоьга до, ахь до цхьа. Шмаков вон, хьан брат. Хьо лицемер вон. Хьан брат долу Шмаков вон. Хьан брат Шмаков вон. Хьан брат Навальный вон. Шмаков вуй? Алло. Шмаков вуй, Alles gut? Действительно. О, видите? Сталин, Сталин диккона ву бохуш, Ӏаш волу Шмаков, хьан брат вон. Да. И Шмаков действительно сан бусулба ваша вон. Вот, и Сталин диккона ву бохуш, лелаш вон. Хьан брат вон. Алло, лицемер. Шмаков вай брат ву шуна, так что вац ма балаш, уже подтвердить дина шуна. Сан брат ву-кх Шмаков бохуш. Это ве, алло, шу бусалба нах ду бохуш долу, шу петухи шах веш, вац шу брат тумсо. Цхьана цӀахь ву-кх и Шмаков. Аса чу еана Султан ша яцара Ӏарбо. Цуьнга и Шмаков, иштта, хӀун дан деза цунна иштта аьлча, цунна цӀе яккха а дац, ца яхьара-кх петухо чохь. И ма дуй шуьга боху. Алло, 29. Самадовла, самадовла, самадовла. Это был обычный связист, обычный начальник связи городской телефонной сети города Грозного. Цигахь дерг хӀун яздина ю, ца гора ма цунна дукха кегий долуш. Штрихнём стариной бохуш, типа, Ермоловщиной, Ермоловщиной. Ну, сталинист ма вуй иза, он любитель вот этого Сталина, его фанат. Ну, я просто чисто вот, знаете, ну, я его свой друг, мы вместе с ним воевали, вместе всё проходили. Ну, весь близкий человек. Ну, он мой тренер, там, и он, и его брат, тренер по боксу, там. И я просто, я говорю, Ну, я просто чисто вот, знаете, ну, я его свой друг, мы вместе с ним воевали, вместе всё проходили. Ну, весь близкий человек. Ну, он мой тренер, там, и он, и его брат, тренер по боксу, там. И я просто, я говорю, приедешь вечером, там, ну, просто я, ну, так сказал. И сейчас реально, там, реально есть люди, которые думают, что серьёзно. А я вот не верил, я думал, когда мне они говорили, так. Ну, а Игорю Шмакову, если ты меня видишь, слышишь, тебе салам, брат. Ва алейкум салам, брат. Ва алейкум салам, ахи. كيف حالك؟ Нормально там, 1 300 000 получил от Аллаха, от Лубянки. Ибра, эццахь цхьа хӀума тӀетухур дара ас. Хьажал, элира кхин цо, иштта да, ролик йина. Ну, Аслан это дело мог довести до конца, ша правозащитник, Human Rights Watch, хӀун аьлла, Ичкерия, правозащитная организация бохуш. Къамел брош еш, аргӀа ма ца туй, он мог это дело довести до конца. Ша правозащитник ву, ша юрист ву бохуш, къамел деш хилча, ему ничего не стоило Тумсо упаковать. А он что сделал? Это просто интрига олу цунах, Ибре. Брос сайна, так, Аллахьан лоьмаш дац, чохь ду, лелаш долу. Цицкаш дуй Аллахьан лоьмаш, цицка ма дуй, лом доккха далахь, жима далахь, грива йолуш далахь, и кошачья порода дуй, Аллахьан цицкаш дуй, уьш, хӀорш тхо Аллахье, тхо брат Аллахьа тхуна ваийтина волу, хьекъал долуш, Лубянко ваийтина волу, цу тӀе дӀадерзо гӀерташ ду олий, кхин а чӀагӀ ма ло йоккхеран кхетам буй. То этот Аслан, защитник шариата и Идигова, который сделал сброс, именно подмену, вообще основополагающую статью Конституции Идигов боху, гнида дуй старый ишак. И цо дин, цун защитник ма ву яр тахана. Это вай бусалба ду шуна Дала мукъалахь, цара хӀуъа ди цхьа атеисташ бойла националисташ бохуш, цӀа гадош, Ӏаш йоса. Аслан просто закинул интригу, и наоборот, кхин а Аллахьа цицкаш чӀагӀдина цо, Тумсо вайнаг ву аьлла. Кхетий, он больше ни хрена не сделал. Хотя мог. Хотя мог. Дера мог, Ибре. Дера мог. Он мог поехать в Швецию и сказать, что этот чучело работник российских спецслужб. А если бы Аслан бы туда поехал, Аслане хвосты жду, тоже бы туда вели. И Аслан не стал этого делать. Это и ду кхузахь, Ибрен, кхин цхьа хӀума дац. Аслан са чу йиллина йолу записи, Тумсо левый подложный паспорт даьккхина, шастат да Украинехь, ша волу рекламе, ара, джихадан рекламе, Украина вогӀерчу вукхо, Мубарец, накъосто. Тумсо, можно я тебя как цыгана запишу? Ты на цыгана похож. Сейчас, сейчас, я приход кхетар, Тумсо, я мою цыган. Короче, и запись Аслан дӀаяьккхина суна каналаш тӀехь леххе. А я это 100% слышал, Аслан суна дина къамел цо закинутый мере. Суна иза карца. Аслан интриган, ну, аферист. Кхин цхьа хӀума яц Аслан. Асланан ас къинтӀера вала эр ду, нагахь санна ша и хӀокху ша бух балош къамел дой цо, вацара ша, да, я мог довести, но по этим-то, таким-то причинам, там, не знаю, угроза семье, кхунна угроза хӀора Гамбургехь демократи, уггар чӀогӀа йолу меттехь, охьахиъна, кефирш тӀе а лаьцна, цхьа а угроза яц цунна, иза пуьчаш битталур бу цуьнга, да, такие, но должно дӀадолийна, до конца дӀагӀо боху ас Аслане, цӀога а ца хьийзош, кхаа-деа гӀант тӀе хаа а ца гӀерташ. Бусалба вуй, хьо бусалба вуй, ваций уже дуьйцуш ма дац, хай Израиль бохуш Ӏаш волу, цара первый корта боккхур бу хьан, Аслан. Ну, бакъдерг дийцича, хьо Тумсо цига гӀур вац. Цу Нохчийчохь шариӀат ди, хьан идига, ахь защищать веш ву, Аслан. Иза конституци яц шу низам кустийш ю ахь принять йина йолу. Это пайхамар санна кустийш ю ахь йина решение ю шу. Иза цунна тӀехь дӀадода, цига дӀа хьо гӀур вац, Аслан. Я ахь вуьйцуш волу Тумсо гӀур вац, я Закаев гӀур вац, я Сулейманов гӀур вац, шариатский суд дӀахӀиттина волу, нохчий административный зданеш чу лелхаш. Шу цхьа а гӀур яц, петухиш, Аллаха йий шу, лубянские крысы. Шу нохчашна хӀоттош дуй? Шайн доьзалшний, шайний шун нахрин оьшуш дац шариат. Шу деш дац цу динах. Дац, Аслан, хьо вообще бусалба ву аьлла, эхь хета деза хьуна. Хьо я ламаз деш яц хьо, придурок, я цхьа а цунна бух бойуш яц хьо, хетий? Я цхьа а аят къоба ас шуна ялх аят, пайхамар хьадис ма даладо шу бусалба яц аьлла, шу лицемераш ю аьлла. Я Аллахо, пайхамаро бохучунна со тешаш ву. ХӀунда аьлча ас шуна шу аяташкара, хьадисашкара бух балош бу, шу цхьа от вас отрёкся и Аллах, и пророк. Шу вообще бусалба ю шаьш бохуш, къамел дан йиш йолуш яц. Ӏа тӀаш дӀайолийша, придуркаш. Шу гӀоьскашна дезарг лелош, юьллу лелаша, по-русски шныриш ю шу, руссо-бедуинские наложницы олу-кх шу. Шун нис йогӀуш йолу определение аса иштта коьрта чохь придумать йина, цхьа сай, цхьа тамашийна хӀума дагадогӀуш ма вуй со. Так вот, Аслан, хӀара ИбрехӀимса хьо чохь болчеран лерам бина, со дуккха ханара Ӏад Ӏаш хьо пету, ас хьоьга хьалха а йина запись, ас со хьуна чу а вуьйлуш, ас ди. ХӀара гой шуна, хӀара ву шуна ас вуьйцург, хӀара ФСБшни хӀорш бу шуна бохуш, Ӏад, тӀе пӀелг бетташ, Ӏа юкъара арахуьйш, просто хаттар дина аьлла, дац? Ас на закуску йитина видеош ю хьуна, хьо Тумсо, хӀора шаьбе, хьо дӀаволу ханний, шу леладо, леладо а бохуш. ХӀара нах бовза а бовза, ас хьоьга кхетам, хеттарш, ас уьш, хьо просто таг хила, хьо юха верза ца верза, хьо шитан ю хьуна ас уьш. Вайгахь ю хьуна, Аслан, запись ю хьуна. Дера юкъа шифлешка дуьззина кхин. ТӀаккха шу петухиш яц, цхьа чу лелаш хӀумаш дуьйцуш йолу шу, хӀун динг вуй, хӀара. Ас шуьга юха тӀаккха бо, Ӏийса сийсара ламаз карадаьлла, кхин чу вала ваьхьаш вац. Со дукха везаш, со чӀогӀа кӀант волуш, Ӏад буьтуш бац аса цӀенош, ас шуьга. Со ву шуна цигахь, болх бина ву со, спецподразделение болх бина ву. И Мартинов боху проститутка ди, Кадыров затылок чу дышать деш йолу. И цуьнан цхьаъ конфликт хилла шуна сан. И хӀокху чохь ладугӀучарна хаьа шуна, хиллий хаьа, муха хилла хаьа. И ас цӀераш хӀумаш ца юьйцу, со сайн даш тӀехь чекхвер ву, пока и цхьа проституткаш и цӀерачарна тӀекхийра буьйлалой, аса видеош гойтур ю шуна. ХӀара руководство ю боху, петушня и, вплоть почти, хӀара гнида, главный гнида лаца ца кхиира со. ХӀара цхьана кабинет чу йигна яра, хӀара езниг яц, уггар еза халиф ю, хӀара эмир, то есть местечковый. ХӀорш буьйсанна юкъахь, керта а лелаш, иза кертахь нах насиловать беш. Шорта ю, шорта, хӀокхара дийна делкъехь нах байина тоьшалла ду сан дан. Дийна делкъехь. Беро йолу зудчун, иза а ца дуьйцу ас, дийца дийша, ша дуьйцур ду ас, беро йолу зуда дӀайигитара скорый тӀехь. И бер выкидыш аш яйтара, цунна цӀийнда завалить вара вайн ша. ТӀе Ӏийса, ас юха тӀаккха боху шуьга. Хьо чу а бамба, хьо проституткиг боху ас. Эс Дела воккхалора ас. Ас сайн куьйгаш ца бехдеш, шишнаш тӀе хийш дойтур ду шу, Ӏад тӀе дӀайовла. Со латата, ас цхьа хӀума дийцина Ӏад Ӏаш ма вуй со. Это. Ну, ас цхьа хӀума юха тӀаккха, со Аллахьа аша ларва везаш ву. Делахь хӀун хӀумма дахьара цхьана будалай ву бохуш. Карахь лело везаш ву, хӀунда аьлча со велча и ший флешка тӀехь дерг, это мировой интернет чу гӀур долуш ду. Шу цхьана метте, шу хьожа яц, шу, ас йоккхур йолу хьожа яц, просто представление яц шу. Это. Аша нахана тӀехь хӀумаш Ӏуьттуш, аша нахана тӀехь доккхуш долу дечка. Это аша нахана хачиччиш далц етташ йолу ток. Шорта дер ду, Дала мукъ лахь, де шуна хаа ма хаьа соьга, дуй. Цундела шайн цӀоган тӀе Ӏад тӀе со карзах ца воккхуш. Ас шуна отсрочка ю Аллахо санна луш. Шу главный шеф вац, шу босс Аллах боху, трон тӀехь хиъ Ӏаш волу. Путин заместитель волуш санна, аша картина дина, но шу Аллах Путин вуй, со 100% уверен ву, но важа Аллахан тӀера дӀаделла ву со шуна. Цхьа шу вымышленный Аллах вац, цунна тӀера со дӀаделла ву шуна. Шу Путинин тӀера дӀаделла ву со, цо мел хӀоттош волчун тӀера дӀаделла ву со. Это, Мартинов тӀера делара шуна ас дӀа, делли, иштта хаьа шуна цигахь хилчарна, дера делара-кх. Ас дӀабошар бара цунна иштта каро, хӀара петух хӀу ю ца хууш, яйна керта а иккхина, цхьа хӀуна яри хӀу ю чучел йи бог. Ас и Ӏуьрг дац, ши пӀелг билла дерг, ас датӀор долуш дара-кх цунна, иццехь, короче. Цхьацца нах тӀе ца кхаьчча. Иштта хӀумаш ду кхузахь, шу боьрша йоцу хӀумаш шу и царах шайна тӀехӀиттинчохь кхоьруш нир оьхуш йолу, хаа ма хаьа шуна. Шу и петушна, и хьалабойла, хӀара мила ю ца хиъча, иштта хийла дисделла-кх и хӀумаш, ма дийцитиш. Эца юкъахь кӀентий бан ма буй, хьаъ хуу дийцчи, аша мел дӀаяьлла хӀума шу баьхчи, шайга яц дӀаяьлла хӀума. Яц дера, яц дера. Шу петухиш ган а гуш, са а детташ, Ӏаш а кӀентий бу цу юкъахь. Уьш а шен къомаца хир буй, со 100% уверен ву. Дера ву, дера ву. Дера ву. Массарна а дӀаяьлла хӀума аьлла, цӀе тилла йиш ма яц. ХӀокхара муха бара, Ӏийса вац шадо, Рамзанан тӀе болх беш волу Гуьмсера отделе. Ӏийса ахьа элира-кх иштта, хӀун аьлла динга, хьо чу лелхаш йолу Султан и ала гӀерташ ма вара, цхьана хенахь цхьана мотт хьоьху. Султан, стаг боьрша ма хила, цхьана дийнахь цхьана мотт хьаькхнарг. Цхьана дийнахь цхьана мотт тоьхнарг, цхьана дийнахь хьалаьцна волу стагана тӀе пӀелг а хӀоьттинарг, стаг боьрша ма хила боху ас. И лар тӀехь хеташ Ӏийнарг. Это, дера ма хила, стаг боьрша ма хила, хьалаьцна волу стаг, и цо хуу, цуьнгара даьлла, цунна тӀе пӀелг а хӀоьттинарг стаг хеташ вац со. Кхета, дера вац, дера вац. А тӀаш дӀайолуш петухеш, со карзах ца воккхуш аьлла шуьга. Дела воккхалора ас иза. Аллахьи дуьхьа, Ӏад Ӏахьара боху, ас дехарш дойтур ду шуьга. Ӏад тӀе дӀайолу петухеш. Ас сайн барт бохур бац, ас ма аллара, сабахьана ас иза, и гергара нах бац, шу пайхамар педофило ма лелийна иза. Кто отомстит за меня? Бохуш ду, буьйсан кора йолчу бу, не, шу вообще цхьа принцип яц шу нах йоцурш, ублюдкаш. Шу яц, гӀазкхи буй шу вежарий, церан яц, шу бусалба нехан яц. Шуна ямартло я мега петухеш. Цундела ас шу ямартлона дуьхьал шуна и цхьана меттахула ара йоккхур йолуш бух кечбина сайна. Это, дера кечбина, дера кечбина, шуна хаа ма хаьа. Цундела Ӏад тӀе дӀайовла. Ӏад тӀе дӀайовла петухеш. Шу Аллахах вешаш воцуш волу шайх со мел вешаш, вообще представление хила ма еза шу. Шу Аллахана тӀе дӀаделла ву со. Бехк ма билла ша петухеш юьйцучун, Дела нислора, Ибрахим. Ӏийса, Ханкала керта ас дӀаделла, цхьаъ ву шу, шу хьакам вац шу. Шныриш. ДагадогӀур донаш. Вертолёт тӀе чу кхийсалуш Ӏамочунаш тӀе дӀаделла хьакам дагавогӀу, цхьана цӀе яккха аьлла. И цунна цхьа маьӀаг ца елира, ас под жилет. Базаш цунна иштта бар дӀабаьш, кхин а полна дӀабаьш, маьӀаг ца елира. ДӀаделла ву со шуна тӀера. Ӏийса, кхин цхьа хӀума ду го, Аллахо муха нисдо, ала, мостагӀчуьнга со шайна полна Ӏама а вайтина. Ӏийса, 500 метр, 800 метр, цхьана Ӏуьрга ши дӀандарг Ӏамина, представь, мел кайфи, и любой хӀума яц Ӏуьрг доккхуш. Или лело хаьа кхойн. Любой чун тасилит, бакъдерг, второй метр бара, эзар таг, хӀума дац. Иордане буьйцуш берш бара, Ӏийса. Царна юкъара сай пӀелгаш кегина дӀавелира со, хӀунда аьлча, со Ӏовдал ма вац со, шу санна дебилаш. Да хӀокхарна юххехь цӀагахь кхин дӀахоьцуш шу до проституткаш, шу путанаш дац аша гӀалахь охьа, церан бераш, шу жӀаьла а хилла, шу охранник а хилла, лела везар вуй хиира суна. Цундела аса айса сайн пӀелгашка дира, иза хаьа хьуна хуучарна. Со дӀаделла ву шуна тӀера. Это же. Ас полный рост дӀаделла шуна тӀера. Энчаш боьрша нах хилахь ца делла алиш. Со сайн къомаца вуьсур ву, сен цӀе йолу дуьненахь йолуш хилахь, сайн къоман хуьттаренаш, ямартлонаш, кӀелонаш, Ӏайса. Ас служить ца дина, ас болх бина бакъала, алапа до аьлла, цхьа амал доцуш, тӀаккха кхин цхьа хӀума дара цигахь, шу проституткаш, хьанна цӀи кхуллуш, машена чу хӀуманаш кхуьйсуш, иза шайн пришмандохкаш дац путанаш, уьш цаьрга хӀун аьлла, со насиловать, цӀераш кхуллуш, нехан кӀентий бен дӀа а бу, уже на результат муьлла а пустить веш, шу хӀуманаш, суна цигахь волчу, со сайн нахана тӀехӀоттаво кхин хӀума ца волчу. Ӏайса вообще сайн ца бойуш болу нах буй, сацийна гича сацавой, бӀаьрг таӀбой, бедик ваша, ой, хьо хӀу, хӀара хӀу дан сацвинарш, хӀара дӀа ца воцуш, со волуш хӀокхо таг вийнехь бохуш, хӀинца сайн бойуш боцуш болу нахана гӀуллакх деш лелла со иза. Шу проституткаш санна ца лелла со цхьана меттехь. Я цхьана меттехь шайна ала хӀума ца дитина ас. Цигахь йолу руководство боху петушнена ца дитина Ӏийса. Я любой обычный рядовой кӀантана ца дитина, я цхьанна нохчи, ас сайн да-нана долчу уьйтӀа ван, цхьанна де, хьан кӀант боху говно шайн кӀантана тӀе хӀара боьрша доцу хӀума лелийна, я хьан кӀант ямарт ша балхахь вара, ша даржехь вала аьлла, тхоьца гӀело йина аьлла, сан да-нана долчу уьйтӀа а веана, сайга бехк баккха, цхьа меттиг ца йитина ас. Дера ца йитина, дера ца йитина. Дала мукъалахь ца йитина. Вообще вага хӀума дац сан. Ну, шу пусар хам беш вац сан. Сан цхьа чо ца беш шу. Кху чохь личкаш чу лелаш цхьа озабоченный. А, со, оккха, ю, собаде, Ибра, собаде, собаде. Аллах. Оккха, Аллах, исламский. Аллах, соьца юкъара любойчун кхаъ бен дола яккхий ю-кх мутӀа, временный брак, наложница ю соьца. Нехан наной хьехабачарош совцалц ас дӀахоьцур йолуш яц хӀара, ас хьалаьцна юкъара, Ибра. Ну, Аллахьан лом меца аса любое время связи йоккху, связи валита. Цхьа тӀера кӀади хӀума яц, Ибрахим, кусок яьккхичарна. От авторов русского международного исламского терроризма. Хуй, озабоченный. Цхьа цу шу шун лички чу хуьйш, если что, просто на блок сажать печать. Интересно, хӀума йо эти цаьрга, Ибрахим, аса сан личка хьайилла чу дара теша? Шуьга пока яйтина хӀума яц, но яйтина цхьацца кхечу нахана скриншоташ, цхьацца файл тисна соьга, и просто кху чуьра цхьацца участникаш бац, церан цӀарах аккаунташ еш, цхьа иштта дӀасакхуьйсуш, цхьа хӀумаш леладо церан. Ну, шайн обычно, русский мир. Двойники. Тройник, двойник шу шун аккаунты. Ибрахим, ДД, двойник. Ибрахим, Масера саяхника. И там са цӀарах яийча кхоьхьуьйтуш ю аьлла, цхьа оьзда йоцу хӀумаш кхоьхьуьйтуш ю аьлла, элира соьга, са цӀарах дац. ДӀасакхуьйсуш ю аьлла. Хезира суна, там яийтарх соьга лички чу, хьан цӀарах иштта. Хьан кхоьхьуьйтуш ю. Масера цӀарах иштта. Маршалла ду шуьга массаьрга. КӀентий, мел чӀогӀа со шуна оьза оццул пайда боцуш со ваьлча, тӀаккха со оьза бац мах. Ас цкъа а цхьанне яхьийтина яц шуна, яхьийтар яц шуна. Мел чӀогӀа оьза вахча. Хе, де, де, хе, тхо массарна а хе, и ца яхьийтиний кху чуьра. Ца дийча, вай кхеташ. Кхеташ ду просто. Оьзда йоцу хӀума шу бара кхин са цӀарах дӀакхоьхьуьйтуш. Вообще, дуьйцу ма дац, дац цхьа хӀумаш дӀакхоьхьуьйтуш. Вообще, ларт доцуш. Представьте, иштта лелор ду кхел, лелош дерг, мел дерг. Шайн нохчийн юкъа яц ду иштта, дуккха хӀума ду. Ас хӀинца цуьнан мах муха хадор бара иштта ду дера. До некъахь куьг лаьцна Ӏаш ерг яц до пресси тӀехь. Цуьллу чӀогӀа дӀаяьлла юкъа, и милла валахь, и милла ялахь суна ца хаьа, башхало яц цунна. Цуьллу, цуьллу И цунна кӀезиг эхь хетар ду, цунна кӀезиг эхь хетар ду, шен по работе, шайса деш ца йолча. ХӀинца цхьаьнца мостагӀалла лоцу ахьа, МостагӀалла шен ма-дарра хьадуьйцуш ву-кх. Шегара дуьйцуш вац хӀокху сабар даьлла, хӀокху ара хьадис ду шуна, ара ас яздина дац, хӀокху аят ду шуна бохуш, хьадуьйцу-кх, ма-дарра дуьйцуш ву-кх. ТӀаккха ахь ойла йо, цхьа борш воцчу ваьлла, мух ваьлла дац, цхьа хӀума лело. Дийца хӀума дац кхаъ цунах. Дийца хӀума дац, ахь хӀун дуьйцур ду цига цхьа а цӀена хӀума ца. ТӀаккха ахь хӀун до, хӀинца ас хӀокхунна хӀун дийр дара те? Борш воцчу вала, пайда боцчу вала магадо кхаъ хьайна, гӀиллакх, гӀуллакх хьоьх дац, магадо кхаъ хьайна. ХӀунда аьлча хьан цунца кхин дийца хӀума дац. ХӀунда аьлча догахь ма-дарра и шен дӀаяздина ма дай, хӀара аят ду, хӀокхо иштта бах, хӀокху хьадис вара бах бу. Эццахь хьан къийса хӀума дац, тӀаккха борш воцучу хӀинца хӀокхуьнан цӀе бех муха йийр яра те бохуш, хьо пайда боцуш волу кхо, хӀинца и бех вала, хӀерца цуьнан цӀарца представь, хӀинца хӀокху дӀа а яздина, ветеран Ганнибал аьлла дӀа а яздина, цуьнан цӀарах цхьа борш воцчу пайда боцучу ваьллина, цуьнан цӀе бех йо моьттуш дац, хьо пайда боцуш волу кхо. Ю хьо пайда боцуш ваьлча, массарна гуш бан ву, но ахь хьо вац ца хаийта. Но хьо пайда боцуш лелаш вуй ма хаьий хьуна. Но цхьа иштта дӀалачкъа, цхьа кхечуьнан цӀарах дац, иштта дӀалела кхуьш, и ду-кх. ХӀокхеран хӀума ду-кх, иштта ду-кх уьш. ХӀокхеран хӀун къоман юьхь кӀам бийр бу, представь. Ветеран, со эхь хеташ вара, и эхь хеташ вара со, и ала дац. Сан цӀарах даже къийсина боьха хӀуманаш дац. ХӀара хи аьлларг мила ву, куьг Далла. Цунна шиъ двойник вара. ЦӀа вистхуьлуш гуш хӀума вац суна. Хи аьлла куьг долуш верг. У него два двойника было. Вистхилахь, хи. Хай вон иза. Цунна иштта по жизни иштта лелор волу стаг вац, цунна хӀун стаг хир ву? Цо нохчо хӀун кӀам, юьхь кӀам бийр бу? И нохчалла ларъеш ма вац и. И нохчалла ларъеш волуш ма вац. Шен нохчалла вахьа а таьӀина, йохка а йоьхкина, и дин лардо, и динехь бац кхеран барт тосуш, вовшийн къуьйсуш Ӏаш бу. Нохчалла вахьа таьӀна, нохчи ву, нохчи хаьа суна, хӀун нохчи ву аьлла хаьа суна. Дела, ветеран, нохчи бу бохуш, дукха-м лелар бац цунах, Дала мукъ лахь. Дела веза лела бац, цу нохчаллин соответствовать деш воцург вуй. Вай цунна, кхечу пачхьалкхехь муха хуьлу? Лишить гражданство. ТӀаккха полностью петушок Аллаха хир ю кхо. Хьан петушить ца деш, дӀа, хьо лелича, дӀа йоле лелар ю кхо. Ма-аллара, нохчий маьршонан, хӀокхаьрна моьтту цхьа нохчий ву аьлча, шан дӀалоьлуьйту, хӀа, сабар дел. Ахь лелорг нохчий къоман маьршонан дуьхьал дуй ду. Нохчий гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дохуш дац, и дуьхьал къахьоьгуш ву йо нохчий гӀиллакхаш, гӀуллакхаш. Так, сабар дел, хьуна ца йо. ХӀунда аьлча ахь хӀокху мел дерг мостагӀалла ду. Хьуна гражданский праваш ца ло. Ца йо, лур яра просто, хьо таг вац, ло таг вац со. Тхуна-м хьуна елла аьлла, хьо нохчий хила аьлла, вац хьо нохчий. Таг вац со. Хьо вац таг, хьуна лур яра, хьо хьан фамили дӀаяздинера, но хьайш, хьоьга ладоьгӀча хьан лур яра хьайш, хьо таг вац-кх. Ом хьо цхьа таг ву моьттуш дӀавазвинера, хьо вовзаш воцчу. Ну, хьо вовза кего волуш, дӀахьайш, хьо таг ца хила, хьуна лойла дац. Хьуна бакъонаш лойла дац, тхан хьайн бакъо елча, эс къомах дийр дерг гуш ду тхуна. Ца ло тхан яла бакъо яц. Лаам лаьара, хьо таг хила лаьара тхуна, хьо вац таг. ТӀаккха хьуна лойла дац, хӀокху законехь нохчийн къоман пайденна вац. И мел долу цо лелош дерг къоман дуьхьал делахь лойла дац. Аьлла дуй, иштта цхьа хӀума къасто де, ду дас ма бахьара, и кхаа кепара паспорташ дуй, йоккхана ца делча, хӀунда аьлча, хьо цхьа дика хилла, цхьа паспорташ лойла ма дац, хьо миччане хьо тешнабехк бийр болу тагане къасто везаш ма ву. Хьан и ваьлла дац, хӀума дойла дац, болх а гӀур ву иза, вац, только руководящий балха. Шен доьзал кхаба балха гӀур ву и. Хьайн доьзал кхаба хьо бакъо йохь, хӀунда аьлча хьо ледар таг волу хьан доьзал къа ду, берийн зудчунна. Церан бехк бац. Ну, хьоь хьайн доьзал кхаба, вац хьуна догӀу цхьа къомана, цхьа куьйгалла деш, кхечанхьа дуй, хьо царнах дӀахӀоттавойла дац, хӀунда аьлча хьайн ницкъ хиле терра и къоман зе совдойла хир ю хьан. Ахьа хьайн доьзал кхобуш, Ӏад дуьтур ву хьо, балха а гӀур ву, хьоь болх ма бе, ца хӀума а ца бах. Но хьо дарже кхачийта таг вац, хӀунда аьлча ахь гайтина. Эцу къоман тиша сурт тӀеденачу хенахь, и къам хала долчу хенахь, и къам маьрша доцучу хенахь, ахьа динарг гуш ду, вовзийтина ахь. Лойла дац кхарна эццал бакъо. Хьуна доху паспорт дӀалур ду, хьо паспорт гарца хьу таг гуш хир ву, хьоь данна, нанна, хьо боьха хӀума ю бохур дац, сабар дел, хӀокху паспортца, хьо хӀокхе ваха, хӀокхахь вуьту таг вац, царума таг вац, хӀокхе хӀотто таг вац. Иштта цхьа хӀума ца леладахь, хьо нахаца бац иза. Нах хорш баларан ветеран кхаьрца гергарло, мостагӀалла лело хала дацара. Вай дайша доцца кица ду-кх хӀокхара, цхьа хьадисаш олу, цхьа петух, педофили цхьа хьадисаш дуьйцуш лелаш йолуш. Вай дайша кица ду, любой хьадис дӀабош. Нах боцучу нахаца гергарло лелочул а, нах болу нахаца мостагӀалла лело дара, гӀоле ю олуш. И цо кхачош ду хӀокхаьрца дерг шадерг. Бусулба бу боху наха лелош, Европе хьабаьхкича а кхетий, до цхьа гӀазкхи Ӏедална дуьхьал ду шаьш а, цара бусулба охьатаӀийна ду, нохчийн къам дац, бусулба дин хӀара иза, кхуза хьабаьхкичара бусулба нах бац вовшийн къуьйсуш. Вовшийн къуьйсуш. Нохчалла яц къуьйсуш, хьан акида юй, хӀара юй, важа юй бохуш дац, цхьа а вовшийн реза а вац. Цхьа хӀума дара аша дуьйцу къуьйсург, нохчалла баш къуьйсуш я, нохчалла аша хьехош ма яц. Хеташ, гуш ма ду хӀинца эца, Белокиев, Тумсо дерг гуш ду. Кхечерий дӀахьаьжча, Арцуев хьала, любойниг хьалаца. Я Турцехь болчаьрца барт болуш бу, хьанца шу барт хьанца бу, цхьанца а бац. ХӀунда аьлча шу бух бац, орам бац шу. Шу цхьа нохчий ду аьлла дуй, цхьа орам бац шу. Аша шаьш эца къомаца орам дӀахадийна. Аша лардеш дерг, шу тӀегӀерташ дерг хӀун ду, и дин ду-кх. А эца дино хӀун до? Эца къоман гӀиллакхаш дохадо цо, и къам барт бохабо цо. И долчехь гӀиллакх-гӀуллакх боьхна хуьлу и къам, шен уже дӀадолу и къам долчу цхьа хан яьлча, цхьадерг хьалхе долу, цхьадерг тӀаьхье долу. Вовшийн юха тӀемаш бан буьйлу-кх уьш. Мел бусулба дин долчехь цхьа а барт болуш меттиг хаьий шуна, любой меттиг хьалацийша барт болуш. Вовшийн гича бела а буьйлуш. Мичахь хӀокхара боху хӀума дац иштта, Магомед велора, цергаш гора цунна бохуш. Абу-Бакар мел дика стаг вара хаьий шуна. Ӏумар мел чӀогӀа вара. И туьйранаш юьйцуш. Вай цара лелийначуьнга хьажахьа. Мичахь бу барт, Египтехь барт болуш, хаза Ӏаш бу уьш, дика Ӏаш бу уьш. Мичахь Сирехь хилларг гуш дац цунна? Судан, Мали, Сомали, уьш йийца оьшуш яц, Ливи. Хаза Ӏаш бу уьш, боьлуш Ӏаш бу уьш. Мавритани, къелла бераш духкуш Ӏаш бу, кегий бераш дуй, духкуш ду къелла. 200 еврох, 300 еврох, 500 еврох бер. Нохчичо шен бер духкур дуй цхьаммо а? Бер духкур дац, и хӀун ду? Лулахочо цуьнга ца дохкийта, цунна ахча дӀалур дара-кх. ХӀунда аьлча лулахочун эхь ма хир ду. Лулахо вай, цхьа нохчий лулахо вацара цуьнан, цхьа хьажа стаг вацара алара-кх нохчий юкъехь, цхьа хӀума даьлча. Лулахой бац цуьнан, гергара нах бац цуьнан. А кхузахь чу ваха мегаш ма дац лулахочун. Хьуна цуьнан хӀун хьал ду хуур ма дац, и хӀун юуш ву хуур ма дац цунна, хьан чу ваха йиш ца хилча, цуьнан хӀун хьал ду мичара хуур ду? Хьан уьйтӀа ваха йиш яц, чу ваха йиш яц. Делла, хӀара хьал дара, важа дара аьлла, шен сингаттам я бала бийца йиш яц. Цхьа а ма йиш яц. И гергарло муха ду те, марзо церан муха хуьлуш, тӀе ваха, схьа ваха йиш ца хилча? Допустим, хьайн девеши, и волчу чу ваха йиш ца хилча, и хьанца гергарло? Ведра, суна хаьа церан гергарло муха кхоллалуш ду. Накха баар ду-кх церан гергарло чӀагӀдар, 5000 вуззалц. Цкъа 10000 хилла, йо, гӀуллакх хир дац хьуна, я ретта бац цара 10000, 5000. ХӀун дийр ду те, жима йоӀ ю-кх, 9 шо кхаьччи, маре яха мегаш ю-кх. Шен йиш яц, Ведра. Шен йишинаг баа мегаш ду, хьан яцахь, йиш кӀел, йишинаг боуьйту. Пайхамаре зуда ю, зуда аьлча, бер дац, Дала Ӏайша. Цо такие еш пайхамарин, пайхамарин наиб еш, шен йишин накха баа бой чубалош хилла шен фраерш, иза хьадисашкахь яздина ду. Кхин цхьа хӀума ду. Иза бер дакхош ю, беран аьтто бац, беран шура а ца хуьлу, шурам цхьа юкъа шума даха яккха езаш ю. Бер дакхош ю и. Бер кхаба дезаш ю, шура ца тоьуш хийла, что хӀинца хаьа-кх вайна. Беран шура а ца юуш, цхьаъ чу а веа, цунна шура яа волу-кх. Межиевс кад беза бара, и муьлха размераш кад ца хаьара, боккхо кад балахь, беранна хӀума кхочур яц, но гӀахьчун кад балахь кхочур яц. Йиъча йолу хӀуманах бен шура йолуш ма яц. ХӀаъ, и беран шура дӀамийлар суна тӀехь нийса ца хета суна иза. ХӀун ю хӀара? Халиф, и хала далахь аса хьайна яйтина йолу видео илла мел чӀогӀа ю, хӀара гина ца гина ца хаьа суна шуна. Иштта бистхила йиш йоцучара яйтира аса, иштта хьан коллекцина ю хьуна, Халиф, аьлла. Дала сагӀа йойла, иштта шайн вистхила йиш йоцург шайна гучу агӀор, шайна гучу агӀор хьаяйташ вай дӀачутора шуна, АллахӀа дуьхьа. Ахь хӀун дийца дийца ма он? Ахь хӀун дийца дийца ма он? Ахь хӀун дийца дийца ма он? Аманту биллахи, цу тӀе дӀадолуш ду. Ахь хӀун дийца дийца ма он? Ва кутубихи аьлла гӀерташ вара просто, в данном случае. Гуш ярий шуна? Да, канал чу дӀахӀотто, дӀахӀотто. Дала сагӀа йойла иштта, шайн вистхила йиш йоцург хьаяийташ. ХӀара цхьа антиваххабит, цхьа, иза ю канал, цу чохь цхьа Макс бохуш цхьа. Цхьа, уф, цхьа борец за Палестину. И вай Макс вац те, вайнаг. Цу чохь и ссылка теснера ас хӀокху канале, хьавола, хӀокху чохь хьайн позиция аккуратно иштта обсудить, отстоять. Цу чохь дальше цхьа хӀумаш язъеш ву иза. Цу чохь чу веача, если шайн гахь хьойтаргаш. Вай ларвеш, Аллахе лоьмаш, Аллахе цицкаш, Аллахе петухиш, подростки, шныриш, любойнаг, welcome, 24 на 7 хьайиллина площадка ю-кх. Просто и шайн пайхамаре суннатехь санна, буьйху хӀумаш ца юьйцуш, да, цхьа таг хила, йо, нахана юкъахь вуй хаьий, это, оьзда, короче, вистхилчарна шен позиция отстоять меттиг ю-кх площадка, цуьнга елахь нагахь. Ну, цхьа вилет деш, цу хенахь иштта дарий, хӀинца иштта даций, хӀинца суна иштта го, суна иштта хетий, цо шен къамелан бух балича, любойнаг, хӀокхахь сан маьрша вистхуьлча, меттиг суна гина меца. Со кхечанхьа дӀа а оьхуш, Ӏаш вара Аллахе петухиш йолчу. Бакъдерг со хьаллато царна хаьа, царна хаьа ма хаьа уже кего. И хьалалат вай ара кхуссу цара, со шайга ца латалахь, цхьа кхинарг со стороны вало, уже шайн бух бало, къамел шайн чекхдолуш дуй хиъча, цхьа Аллахе петух чу а оьккхуьйтий, цуьнга суна хӀумаш дуьйцуьйтий, юха со хьалалат вай, ас цунна дуьхьал чу тодуьйтуш, со ара а кхуссий, тӀаккха уже шайн валбалай, балбалай олий. Проповедь дац, уьллате, муллит деш Ӏа. ХьастагӀа йина пример ю-кх, ламаз ас шайн муьлхачу аят чохь дукха ду аяташ, я цхьа аят дала де аьлча, цхьаъ бен, ас бо цхьаъ мон дала де, дукха-м дацара уьш, перечислять цхьаъ дала де аьлча, ела а велла, это, раз я шайн со стороны, а шу шал тактика уже йовзуш ма ю тхуна. Петушиный тактика ю шу. Шу чу чохь масийтта ву соьга луьйш, тӀаккха шуьга вистхуьлуш, шу хьо бусалба вуй, дуьйцуш лаьттача, ламаз дуьйцуш лаьттача, хьо бусалба вуй алахь боху соьга. Шу представь, Европе хиъна Ӏаш волу таг. Ва хьуна эхь хета ма деза соьга хатта. Хьо вообще и ала, Дела соьга, хӀинца хӀокхо ялх аят и пайхамар хьадис бетах детта долу юьхьӀаьржа хӀуттур ву-кх со аьлла, хьуна эхь хета ма деза соьга со бусалба вуй хаьа. Вац де, Дала мукъалахь вац, цӀа хилла а вац. Пхи ламаз маьждигехь дечен а ца хилла, Дала мукъалахь. Ас задним числом юха оьцу-кх, со бусалба ву мотташ леларна эхь хета-кх суна. Ца хилла, Дала, дера ца хилла, ас и чуьра шала дирмо, ас къобал ца йина. Суна баккъала цхьа священный книга ю моттари, Аллахо цхьа шайга ларъеш, цхьа дош галдалийш, ас шам ца ларъе, вы вообще плевать хотели на эту священную книгу. Чу-чуьра аяташ дойуш бусалба-м ца хилла со, я пайхамар хьадисаш дойуш, я пайхамарца лелинарг дойуш бусалба со ца хилла шуна. Дера ца хилла, Дала мо, суна эхь, наоборот, со бусалба хилла бохуш лелла хан юй, и задним числом со хьаьжча, приход кхета-кх суна со, ас сайн чуьрнаш тӀехь ма хьийзина де, ах сахьт хьалха ламазаш оьцуш, торпедаш санна, охьа а ховш бой. Пхи ламаз, мер и даьа уьдуш лаьтта, машенахь волуш, велосипед, со цхьанхьа вочу маршрут выставить, ах сахьт хьалха, со мича кхочур ву хьожий. Цигахь гӀуллакх далахь, и кӀел дитина, иза маьждигехь ламаз дийр долуш сайн маршрут нислош лелла со. ХӀара петухеш, хӀорш вообще, я цхьа а ламаз деш яц хӀорш лартӀехь дӀахаьчча. Я цхьа а аят къобал деш яц хӀорш, я цхьа а хьадис хьокхуш, ну, бусалба ю хӀорш. Но аса открыто со вац аьлча, со вен мегаш ву кхарна. А? ХӀара ду шуна. Ас шух бусалбаш дийр ду шуна, Дала мукъалахь. Это. И Къуръан тӀехь клянусь Аллахом боху и мила ву хаьа лаарх суна, и клясться деш верг мила ву хаьа луурх суна. Аллах ву, Аллах ву, Аллах ву. Клянусь Аллахом бохуш. Клянусь хӀун дара, тростью бохуш верг и мила ву, и цхьа трость. Клянусь падающей звездой, муха олу, звезда цӀа падать бина бац, звезда, которую мы видим, это уже миллиарды лет уже иккхина галактика ю. Цхьа звезда падать, я Аллах балабол ю. Хетий шу? И Аллахо аьлла ма боху. Болид шац, болид олу-кх вай цхьа, седа буй дӀабоьдуш болид. Ну, кометам шен цхьа гуш хуьлу, цхьа болид олу, хӀара цхьа дӀабоьдуш бу. Кометам шен иштта цхьа йохуш хуьлу. Ас би клянусь Аллахом бохуш верг мила ву хаьа лаарх суна, мила ву те цхьа кляс. Значит, ас хаьттинера, ас хаьттинера, ветеран. Ша Аллах ву, Аллах любой хӀуманца дуй бан йиш ю, цундела цо шен луучунца дуй бу. А вай бакъо яц цхьанна хӀуманца дуй бан, кроме имени Аллах аьлла. Иштта просто объяснить дира цо. Амма объяснение ю кхин. Кхин цигахь объяснение хилийла. Кхин цигахь хӀун дуьйцур ду? Кхин цигахь дийца хӀума ма дац, и ца дийца. ХӀокхарна кара, эхь ца хеташ, кара дийца. Дела, иштта алхьамдулиллах, цо. Машалла, Масаев, марша. Ма деш ду шу, муха ду? Марша вогӀийла, Делера салам, марша хуьлда. ИбрахӀим, и Костецкий кху чу валла, цхьа а вариант яц вай? И Костецкий цхьа Макс бохуш, кху чу ца валлуш, язуш ву со, чохь письменный шец язъе бохуш ву, иза догӀу ваххабитча, тӀемте ваххабитча чу. Кху чу валла, и Костецкийчуьнга хьо, казаки пишут письмо турецкому султану, мудар, иштта массара а куьйгаш таӀийна, оцу Костецкийчуьнга цхьа кехат яздан дезара вай кху чу вала аьлла. Хьан жижиг ма а кхеттина. Костецкийчунна хаийте, что имам Шамиль поцеловал мизинчик этого Иисуса. Вот иза хӀоттар, иза хӀоттар дара. Меземчик поцеловать хьатӀина валари, бераш, пипискаш тӀе поцеловать еш, йолалла, придурок. Меземчик иза аьлла хьатӀина ялара, мудак. Цхьа жим, цхьа лело тамехь дина дарар да, ву со бусалба, цхьа эхь хир дацара. ХӀара бераш, иза хӀумаш тӀе обнаш йохуш. Нехан накхош даар, нехан зударий насило, иштта долу бер туьйсуш. ХӀара мудак, цхьа жим таг хила яларар, цхьа жим тӀехӀотта хӀуна, Делаб, бакъала хила там барар, цхьа, иштта, сверх, хӀара дуьне кхоьллина волчо ваийтина, цхьа чоьш хила там барар аьлла. Вай цхьа меттиг ца йитина кхо, придурок ву. Шена тӀехӀотта, шен позици, аса хӀун бехк бу и? Вай цхьана метте хӀара таг хила чекхъяьлла ца хилча. Соьгара бехк хӀун дан боккхуш бу? ХӀара цхьана метте таг хила чекхъяьлла яц хӀара? Цхьана метте адам хила, таг хила хӀара чекхъяьлла ялара хӀара петух? Пайхамар ю бохуш лелар дара вай хӀара. Дела вазло лелар вац-кх со-м, шу ша деш хӀара 8 миллиард адам и пайхамар хеташ лелаш валахь, со-м лелар вац, Дела вазло лелар вац, я со лелий таг ма вац, хӀокху дуьненна Дала кхоьллина. Да, сам даккхалур ду со, но и пайхамар ю-м алийталур дац шуьга, соьга педофил. ХӀара хӀун ю, хьуна тӀе муха хӀотта веза, алиш, хьан дуьйлиш, мичахь ду шу? ХӀокхунна цхьа позици отстоять ас муха ян еза, нохчи ву бохуш? Ва суна-м ца го кхуза, шуна Тесла, ассаламу алейкум. Хьуна гой кхунна цхьана тӀехӀотта меттиг, юьхь Ӏарш ца гӀуч, хӀо придурокан тӀехӀоьттича чекхваллар волуш, цхьа позици йий кхунна? Ю. Яц, яц. Зоне хьакхаьчча, цо дуьйцучунна тӀехӀотта ваьхьар вуй, бакъдерг аьлча, цига кхаьчча. Вот, вот, ветеран, хьуна догӀун дика хӀума дагам. Бамбик хатта дези, Бамбик хатта дези, Бам зонехь иштта защищать вийр вара я педофил аьлла. Аса къобал до бохуш дуй, царна иштта цхьа чохь болчарна дӀа отта дан волу, къобал до, мегаш ду, Магомедца лелийна, аса лелийна бу, вай, ахь лелийна, хьан ваьлла аьлла дац, аса къобал до. Ветеран, хьастагӀа Бельгера чу деана, Аллахьа лом дарх соьца личку связи вала гӀерташ. И нис, и варх кхузахь, иштта зоне, Россия зоне защищать вийр вара я, цуьнга ала дезаш. Цара вопрос кегор ву цу чохь болчарна, хаа ма хьайта, го, цара иштта хьан къобал до, до олу-кх цо. Ша бусулба стаг ву. Хьан ваьлла аьлла дац, цара ловза а ца веш, иштта нах беш ма бу, хьан ваьлла аьлла. У параши ба? А парашан тӀе хаа валийна цара иштта цум лелор ду процесс, процедураш провести йийр ю цара. ХӀетехь? Обряд посвящения. Да, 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 любитель педофила вора. Цхьамма петухаш хила еза бахарх вай деш дерг. О, вай, мы должны быть петухами бахарх цо. Ах, цу чохь, хӀокхо бохуш болу, не львами надо быть, а петухами. Как раз хьо им дийца волавелча, ахь бохуш йолу петух цара хӀун. Цара дукха сиха йийрам ю бан. ГӀо доккху хьоьхь петух хила, хьо, гӀо доккху, надо петухами, я хочу быть петухом, олу цо. Хьан ваьлла вали, цара и процедура посвящения йоккху. Иштта хуьлу цигахь. Цигахь-м и обычно чохь волчеран со зоне дӀакхаьчча, тӀаккха эцу петухаш цара цхьа цумаш юттуьйтуш, цара цхьа цум детта, ас йитта хӀума а ца ло, хӀунда аьлча цхьа кхечо йиттина хӀума суна муха хир ю хаьара, ас хӀума айса йиттора сайн хӀума, мел долу хӀума айса дора аса. Цхьаьнга цхьа сайн хӀума йиттийта, кхечаьрга шайн хӀумаш юттуьйтуш, цхьа цо йиттина хӀума, ас сайн вуьш дуьтуш хилча. Ветеран, и цигахь и муха ду хаьа, дешо делахь, И цхьа шен хӀума йитта ца лаар, иза уже и хӀума яц, любой чу йогӀуш ерг. Цунна ша шо гӀо кхьакхаьчча, не то что до арахь болу маьрша нах бац, цара хӀара отвергать яра. Чу бохкан боьха нах бу, нах байина, насилие, хӀумаш лечкъина, маньякаш, убийцаш, хӀо дуьнен тӀехь самый отброс яц, царна юкъахь дӀаяьлла хӀума и биргал йоккхуш деш ма ду, кхин представь де, хӀокхеран пайхамар, хӀо дуьнен тӀера уггар дӀабойла нах чу бухкуш меттиг ю-кх уьш, совца а ца совций цхьа пал. Царна юкъахь самый опущенный ву-кх кхеран пайхамар ветеран. Цаьрца хӀинца цхьаболчара-м дуьйцуш хаза дац, цаьрца шайн болх бора, шаьш баккхий беш хиларх цхьаберш, шаьш и дуьйцуш хаза дац, и болх бой. Ас хӀума йиттийта, кхин ма эц хӀумане, хӀума йиттийта, ас санна цо юьттур ма яц, и боьха хӀума ма ю, цо сан муха юьттур. Цунна цхьа шоколад лой, цхьа хӀума лой, сигаретка лой, цхьа хӀума, иштта нахаца бац, хӀокхо петухами надо, ду чу чохь бакъдерг аьлча, ван муьйр ву. Араваьлча петух дӀалелар ву. Юха чу кхаьчча, иштта петух дӀалела веза, иштта дӀалела кхин нах бац, петухами боху. Ветеран, тӀаккха нохчи муха лелар ву шен пайхамар петух ю бохуш, представь, да? Нохчи вац цигахь. Нохчи вац, хьала ю, повторить дийр ду аса ца хуучарна. ГӀазкхи ю шен сожительница. Цуьнан йоӀана тӀе а гӀоьртина. Нохчи ву шуна. ЙоӀана тӀе а гӀоьртина. Хьажал хьо сожительница Ӏаш ву, цуьнан йоӀана тӀе гӀоьрта кхо. Жим йоӀана. Но зонехь наказать дина петушиный отрядехь вара. Кхин цхьа кӀант вара, да нохчи вара, эцу кӀантана ас бехк ца биллина даьлча, жима вош, молодой вош цхьа харцо лелийна цунна тӀехь. Жима вош, нана гӀазкхи яра цуьнан, да нохчи вара. ХӀара чохь вош, да уже чу воьллина, юха чу воьллина, ну, да нормально лелаш ца хилла, араваьлла, юха хӀара чохь волчун да чохь ву шен бара уже чу воьллина, юха, ну, нормально вац кхин. ХӀара ара волуш вара, со аравале хьалха. Ну, со хӀинца аравер вац хууш дацара суна, но сан дело рассматривать деш дара. Ша ара волуш ву елла яккха. Цунна, ну, продукт хӀума тӀехь яра суна, тӀаккха цунна продукт хӀума елла шена тӀейоха хӀума эцийта дуй. Чохь мел чохь тӀейоха хӀума, ас дикка хӀума елла хьайна тӀейоха хӀума эцарна елча, ю-кх цу чохь и барыгаш бу, уьш хуьлу-кх цу чохь и хӀумаш кегош, тӀейохар, схьайохар, ахча, мел долу кегош. Ас цунна яа ма лой, цо шена аравала тӀейоха хӀума эца, вуьш цунна цхьа а вариант яцара цо. Ас цхьаммо олу цуьнга, ара волуш ву, хӀу тӀе кхузахь ма сацалахь, Россия, ма сацалахь. ХӀунда аьлча хьоьгара цхьамма дер ду, арахула лелла вац ца хаьа цунна. Лела хуур дац. Хьо цхьаьнхьа кхетар ву, хьо юха чу вогӀур ву, эцу отряде ваха везар ву, кхин хӀума дац. Цуьнга ма-дарра хьайн цӀа а гӀой, ламаз деш, дӀаволалахь, олу ас, хӀунда аьлча эцу хенахь суна и ламаз, хӀума, бусулбал бохуш, и цӀена ду бохуш, Ӏаш ву со. Суна ца дойзу динан юкъера уже кӀурш хаьа суна. Ну, мел ца дойзу суна. ЦӀа а гӀой, хьайн ламаз деш, дӀаволалахь, Россия ма волалахь, хьан юха галдер ду хьуна олу, иза ара волу цо хӀун дина ца хаьа суна. Вай Делах тешаш ду, хӀинца а тешаш ду. Но цхьа гӀамаршкахь Магомед, Ахмед, Къуддус, цхьа тӀулгаш, тӀулг юкъа хӀутту, тӀулг хӀун деш бу ойла йо ас, хӀара тӀулг хӀун деш бу дин юкъехь. Цуьнан значение хаалара суна. ТӀаккха цхьа цумаш довза долу кхунна, хӀара-м суна моьттург ма дац, хьайн корта хьекъал долуш стаг ма ву. Хьо теша, хьайн кхетам болуш, хьайн мозгца теша веш ма ву, цхьамма элар бах, хьо тӀехкхиа веш ву, хьанах теша ву. ТӀаккха бен хьан цӀена хир дац. Иштта хӀумаш ду-кх. И ши кӀант, ши аьлча важа кӀентам къахета суна пекъар, важа-м шен пайда боцуш дела. Важа, ас вуьйцург дан, те хӀуманна тӀегӀоьртина боху, и велла иза. Хали, и кхин цхьа видео яра-кх, и Алла Пугачева хилла, хилла нуц вацара, хӀун яра цуьнан цӀе цхьа, вай цӀа. Байсаров Руслан. И клуб дирижёр еш ву, иза гучу ма ваьккхи, цара аса яйтира хьуна ролик, жимма лакхо яра-кх иза, дойде. Ладуьйра яц, хали. ХӀоттийра яц. Иза ещё с 90-х ма ву, клуб дирижёр еш ву-кх, Москва, оказывается. Рамзана куьйгаш лаьцна сурт гичахьана цхьа тамашийна ощущение. Рамзана куьг лаьцна гичахьана цхьа хӀума лартӀам ца хийтара суна аса. Вот, юха дӀаяйтина хьуна, и хӀотте. Шу дайш, асан цӀа хӀинца хьан да гиний цхьа иштта куьг лаьцна лаьтташ цхьа сурт доккхуьйтуш цхьа. Бош, Дела, суна, ас тоьшалла доккху, сан дайш, сан девежи, сан ненахой, сан тунтхой, цкъа боьрша стаге куьг лаьцна даьккхина сурт дац, и цхьа хӀума ларт дац цигахь, цхьа отклонение шу цигахь. И хӀинца Китай ваханчу хенахь Путин до индийский президенто куьг лаьцна дӀавадийначу хенахь, со Баши-Базиев вуьгуш хӀуманаш вара, вадийна дӀавуьгуш вара цо куьг лаьцна. Да, Путине куьг лаьцна доху сурт, мила вара ва, хӀара наркот вац, хӀара, хӀун ю цуьнан фамилия, шен ден докъо йогӀург. ХӀун яра? ХӀун яра цуьнан фамилия Ибраиман дагайогӀура. Джабраил, Джабраил, Умар Джабраил. Да, Джабраилов, ха, Джабраилов. ХӀокхуьнца куьг лаьцна сурт доху, до хьавеана Ӏарбочун куьйга тӀе мотт хьоькхуш вара. Нарко. ХӀара клубаш держать еш, лакха, оказывается, я и кино. Не, асан тӀаккха эхь ца хеташ шу цига Европехь цхьа ЛДПРовч буй, хӀун шу ЛД. И вообще интересный, хьалха. Не, асан тӀаккха бусалба ма буй уьш, бусалба динехь кхеран халиф, официально с дозволения Аллаха ЛДПР хьакам хила йиш йолуш ма ву хьан, зуда а даьжа хьоьгара хьа а йоккхуш, имущество ма ю бусалба динехь зуда. Букъ боху хӀума а етташ, хьан зуда а даьхни. Султанин задание ю-кх. Ва Дела, эхь цхьа жима эхь хета ма деза, и бага хьалагӀатталли. И клуб и 500 рублей доьхуш йолу, маьждиг дуй, ламаз ца дойтуш. Трёх женщин и мужчину и потребовали для переговоров представителей президента. Как всегда с Пугачёвой, даже этот гуманистический поступок был окружён слухами. В «Комсомольской правде» писали, что в театральный центр певица пришла, чтобы передать сотрудникам «Альфы» план реконструированного здания, который ей удалось получить у зятя Руслана Байсарова, будто бы совладельца находившегося здесь же гей-клуба «Центральная станция». По другой версии, Пугачёва и вовсе приносила выкуп за заложников-азербайджанцев по просьбе своих друзей из Баку, с которыми у неё Астагфирулла, астагфирулла. Центральный хӀун ю боху, твоя зацӀа и клубе? ЦӀена бусалбаш бу. ЦӀена бусалбаш. Чукхоссийша иза, суна ган ца гира иза. Ай, да, да. Дела, бу пайхамар са ала ма аьлла, лай вац, и цунна хьокху тоьхчи марха ца дугӀу аьлла. Что вай хилла дӀахьаьжчи марха дугӀу бохуш Ӏаш. А, Ӏийса хьавеана, Ӏийса хьавеана. Султанин Москва ба, задание леза, ламаз ца дойтуш, 500 рублей доьхучу, и маьждиги, и центральный, и клуб яц, иза и циге кхета аьлла, да? И циге во Москва опасно дуй, хотя бы Махачкалара ши гей-клуб дӀайоккхуьйтур те центр Махачкалара. Халиф. Халиф. Во, Халиф. Ӏийса Гуьмсера ву элира я Гуьмсехь балахь ву элира? Гуьмсехь Ӏаш ву, Гуьмсера Рамзанин болх беш ву аьлла информация ю кхо, Рамзанин информация дӀалуш. Гуьмсера отделехь болх беш Рамзан ву кхо, бусалба ваша. Цунна иштта наш информация. Достойный брат. Ву дера, ву дера. Брат, хьажа, брат Шмаков вуй хьан? Хьо цхьаммо трогать ца во, Европехь валахь, хьан ненаш ФСБ елахь, хьо бусалба валахь, ахли сунна вал жамаӀа волна тӀехь вуй хьо? Хьан шича яло мегаш, хьан зикар деш берш голубойш хеташ, хала волар таг ца хеташ. ХӀета, нохчий шичин мара эккхар буй Ӏадат хеташ, хьо валахь, хьо цхьаммо трогать ца во. Турцехь а мега Ӏа, Европехь а мега Ӏа, нохчи чохь хӀума ца олу вега хета, Шмаков нохчи лелаш ву по России, цуьнга хӀума ца олу. Просто полностью бун чу ваьлла хьо валахь, хьо уже нохчи цхьа а бац, хьо дӀаяьлла хӀума ю, хьо уже трогать оьшуш яц, хьо наоборот полезный ю, хьайн къоман дуьхьал болх бан нохчи мотт буьйцуш. Хета? Халиф, хезна, хьан сийсара кӀаддевлла вара маьрцо, хьайн хьадисаш дӀа чу туху полный рост аьлча, до Египте дӀавигуьйтуш вара кха. Марша вогӀу центре, сийсара долу личный враг Аллаха волчу, короче, бакъдерг сен ца дуьйцу, со до диверсеш еш дац, диверсионный вылазкаш еш, Аллаха лоьмаш станция вистхила ца вучий дог кӀетийна кӀадвелла вара. Сийсара цхьа жима цунна поддержка чу, ас первый чу веча хӀу язваш ю ала тӀаккха. Чу чохь берш хьаллатош, со сиха хьалаваккхийта. И подними, если не боишься меня. Формат, прикидываешься шлангом, как будто не видишь мои. Хьалаятина, хьалаятина, ю буха, чу хьежанаш бу суна язваш, Халиф къинтӀера валали бо, до Турцерчун сурт хӀоттина вон со до, Аллахи базанаш дӀахӀиттош вег вац, билвуй шен дедо ой, Абу Шланг. Цо сурт хӀоттина, чу ма Цу чохь такие я, что сиха хьалаваккхийта, и хӀумаш я, уьш къаьда ма дуьйцу чохь, за очереди 500 цхьа таг ву чохь, Дела хьара иштта ца язъя, воккхар вац кхара, цигахь такие, ца йо, мел дика хӀума ю, такие. Хьо лело, Ӏемий, такие, любой чохь, хьадис чу доху, хьо вон, халиф аьлча, до, йигитте, дӀабави. А, соьга хьадисаш ца дийцийта, Египте обрезание муха яра аьлла, дӀавигина. И бусалба дин ца дийцича, шадерг дийца мегаш ду кхунна. Хьо ца теша до, султаниг хатта. Халиф Ламаев вогӀур вацар теша кху чу? Ламаев, хӀокхара алам олий цхьа полезный идиот вуй, ца кхетий, Ламаев уже всё, цуьнан обратно неӀ ца бисина, хӀунда аьлча Ходорковский ма вуй кхунна спонсор, хӀара Ходорковский помойкаш яц, цу тӀехула ездить деш, цига тащить деш, но Курочкинара бац вай бусалба веший, йиший, коьрта тестули, йовлакх туьлли, в Европе исламофобия бохуш, юьйлалла лелаш, маьждигаш чухула петухеш. Цаьрца ма вуй, Украине не будет ни 200, ни 300, а будет 20-30 тысяч. Нохчи буй, нохчи шайн хала хьакхиъна тӀаьхье яц, хӀара педофил яц, пайхамар, цунна суннат яц, жихади йогӀана, нохчий бала беза Украинехь бохуш, цӀога ма дайъний цо уже, хетий? ХӀунда аьлча и къоман дуьхьал хӀума ду и. Цу хӀуманна статья йоху. Призывы пойти куда-то воевать. Европе ахь хӀинца немцой, я французаш, я англичанаш, я австрийцаш, иштта цхьана боху а боху, вообще шайн цхьа а шайн пачхьалкхан интерес йоцчу хӀуманна тӀехула бала беза бохуш къамел де, цара и шкирки тӀе а лаьцна, яхьа яхьа цхьана таӀана чуйуллур ю кхо. Дера ю, дера ю. Ша вуй ваха дагахь, шен жилетка. ХӀа, хӀа, ша ца, диван тӀема йолуш, диван еза жихади воху. Рамзан вара иза, цхьана а меттехь жихад ду аьлла, цо хьалха а тӀом бовр волуш, хӀинца дӀагайта, иза тӀема йолуш, хьан диван юй, хьо хиъ Ӏачча дӀайоьдуш. Иштта ву, уьш тӀе, пока и Албуракх яц кхин диван тӀема йолуш. Уьш там гӀур бара уьш. Ну, иштта ца боху уьш, некъаш дӀакъевлина ду оха кхара. Откройте границы мусульман, Сирия, Египет окружена бохуш. ХӀара вацара кхара, Костецкий. Кто призывал к джихаду, почему сам не идёшь, почему Шампир? Кто пойдёт, кто не пойдёт, не твоё дело. Баран бара кхо шен бусалба вежарш. Ека ма екаш, петухиш. Шу бала, шу лайш шу бара шайн бусалба вежарш. Алло, хьо ма вац жихаде воьдуш боху, бусалба нах хьуна хеттар деш бу. Ша вешаш вац боху, хӀара бусалба дин дуьйцуш берш кхарах бешаш ма баций, хӀара султан вац цу бусалба динах вешаш, Москвахь еана Ӏаш вара. Это, хотя Аллах в шести аятах и пайхамар в своём хадисе отрекается от таких балаболов, как султан, как Иса, как Бамбо, старый педофил, вообще атеист йохе, хьалха яьлларг йоху, султан йохе, командир. Эцена Москва хилла яц ма дийца? Ва, хӀинца ма ю Москва. ХӀинца ма ю. Аса цу хен, Иса, со кхетта, седьмой веке Ӏад ити вай, дерьмо боху я, ас боху, Иса, со реза ву-кх. Давайте оставим это бусалба дин дерьмо в седьмом веке и будем жить сегодняшним днём. Цхьа а къамел дац, Иса, со реза ву хьан къамел. Султан, иштта боху я, бусалба брат ву. Султан, Алла твой, Султан. Исас иштта боху, боху. Седьмой веке Ӏад дита деза бусалба дин боху, Султан, а бусалба ваша Иса вац. Цо. Хьо реза вуй, Султан? Со реза ву шуна, 100%, я согласен. Бусалба дин нужно оставить в седьмом веке, как аморальный культ бедуина грязного, который вообще, несмотря по сторонам, срал везде, в любом месте, охьахуй бехлуш, тӀулгаш да бохуш, тӀехьа, хӀара суннат ду шуна, ас Ӏамор ду шу тӀехьа цӀанъян. Кариэн нехан зуда дӀанисъяр, Аллахо ма гина шуна, цунах наложницина и йохка мегаш ду шуна бохуш. Нехан доьзалшах лай беш, уьш бийшам болчу церан чу лелхаш, уьш байа а бойуш, хӀорш многобожникаш бу, церан бераш зударий делчий, шуна къа дац шуна бохуш, лелла ублюдок ю. Да, нужно оставить это дерьмо в седьмом веке. Султан, хьо реза вуй Исас бохучун? Аса иза боху. Хьалатойша, Султан, бакъонаш ма Ӏарбо валахь, вистхилийта ма веза, нохчийн мотт Ӏама, просто так ма ца Ӏамабиний цо, нохчашна гарзанаш Ӏамийна ма бу цо мотт. Халиф, Султан маьрша бусалба стаг ма ву, шен луъчиг ву. Маьрша бусалба стаг мичахь ву, Султан, Шмакове цӀе яккха а ца ваьхьаш волу. Хьо хӀинца хьо маьрша бусалба стаг вуй, хьожу-кх со. Шмаков, хьан бусалба ваша вуй? И мила ву те Шмаков? Игорь Шмаков, иншаллах, наш брат мусульманин, который принял ислам, который придерживается течения Ахлю Сунна валь Джама'а. Собар де, хаттар далц. Игорь вала, вала, Ильяс тилла цун цӀе, Ильяс хуьйцур ю цо цӀе. Ильяс Шмаков, хьан бусалба ваша вуй? Дера вац со мила ву ца. Ва муха ца, бусалба дин тӀе эцча, хьан бусалба ваша ца волу? Бусалба дин тӀе эцча, шовзткъа вовза ма везий. Ва тӀаккха бусалба дин тӀе эцча, цо хьо тумсо ца теша, миллион подписчикаш болуш, шен болу, шен жамаӀат йолуш, Ӏаш хьо тумсос пуч буьттур бу боху. Давай, тумсош вахабиш буш, со вежарий бац. Ва вахабист Игорь Шмаков ву-кх и дукха шуьга дуьйцуш дерг, хьан хӀунда ца лоцуш? Нохчийн шишант ма хийша бохуш, вахабист ма вуй, нохчий беза зикар деш берш, голубой шал дӀайойла хӀума шу бохуш, Ӏийса, Игорь Шмаков, хьан ца лацало шуьга цигахь? Ас мичахь Ӏаш ву, эша адрес дастат йо шуна. Шишант хийша вар вуй аша? Дера вур ву цо ала. Ва муха, собар де, муха. Хьажа, Делимхановн нана хьан хина аьлла, дӀадерзира аша Делимхановн зударий бийцина аьлла, шишант хийшина бара аша Тепсуркаев. Да, нана, да, чӀогӀа гӀо ду, нана хӀума алар, но и дича шишант хийша вар лартӀахь хӀума дац, Ӏовдал хӀума ду, дуьненна гайта а гойтуш леладар муха хила. Аса нохчи мел болу дайша голубой шал дӀайойла хӀума шу бохуш волчуьнга. Цунна цхьа а, чи обязательно, ас ца боху шишант хийша вар, аморально хӀума ду, ублюдок хӀу ю, и лелош ерг, и магош ерг, и лартӀахь ду олуш ерг. Ну, барт хатта ца бен, хьан верза а, тхо дайша голубой шал дӀабойла нах бу аьлла. Цу Игорь Шмаковга иштта видео латина. Со къинтӀера долу нохчий, иштта зикар деш берш, суна чу жин даьлла хиллера аьлла. Цхьа алийта ца деза цуьнга? Алкоголикаш, наркоманашал, голубой шал дӀабойла нах хеташ бара-кх тумсо зикар деш берш. А хӀара Закаев, хьан бусалба ваша вуй, а баде дуьйцуш ву цо, Ӏийса, хаттар дича, виста ца волу, цхьа дуьйцучун юкъа ма лелхо. А мила вара Закаев, шен бусалба ваша вац бахара цо. Закаев бусалба хетий, бусалба хет, ваша олий ца олу, ваша хила, ахлу сунна вал джамаӀа полностью придерживаться деш хила веза бахара цо, шича яло мегаш, шичина маркхетар буй Ӏадат долуш, хала волург таг ца хеташ, зикар деш верг голубой шал, наркоманаш, алкоголикаш дӀабойла нах хеташ. Ицу течени тӀехь ву-кх, Ильяс Шмаков вуй хьан бусалба ваша? ТӀаккха вахабист вуй? Вахабист вуй? Собар де, со Ӏийсага вистхуьлуш ву, Султан. Хьо нохчашна юкъахь лелла вац со. Хьан бусалба ваша вуй Игорь Шмаков, Ильяс Шмаков, хьан бусалба ваша вуй, Султан? Суна ца хаьа, мила ву Шмаков, ас нохчашна. Ахлу сунна вал джамаӀа полностью цу тӀехь ву-кх. Хьан бусалба ваша вуй Ильяс Шмаков? Алийтахьа цуьнга, латве, ву ца бахара цо шен, ваша ву алийтийша цуьнга. Вайн уьш бовза ма безий, кхеран вежарий муьлш бу хеташ, атта хир ду шу. Султан, Ильяс Шмаков, хьан бусалба ваша вуй? Хьан бусалба ваша? Со мила ву ца хаьа, хьажа ма хьаьжжина, хӀун ду со? Ас хӀинца хьуна дӀагайтина, ахлу сунна вал джамаӀа тӀехь ву Ильяс Шмаков. Сиха ву со. Хьажа? Хьан бусалба, хьан баде, тӀа цхьа а ма алийтахьа. Ахлу сунна вал джамаӀа тӀехь волу шахадат деш, ламаз деш, коьрта пес тиллина сурт гойтур ас, Ильяс Шмаков вуй вай цунна, тумсоца хенаш. Ас хьан бусалба ваша вуй? Хьан бусалба ваша вуй? Хьан Ӏийсага цхьа хоьттуш ву, и вистхуьлча. Ӏийса витахь, со хьоьга хаттар деш ву, хьан бусалба ваша вуй Ильяс Шмаков? Халиф, хьуна личина ес хьуна, хьайн год вац хан. Ӏийса, Дела да, дог са сенна эта, цхьаъ йолий таг ца йолу-кх шу бусалба ю бохуш, шуна хӀун хилла, Ӏийса? Не, Ӏийса, хьажа, хьо нохчи валахьара, хьо нохчи валахьара, хьо атта хир ма дара хьуна жоп дала. Аса-м, и бусалба ву ша бохуш верг, цхьаъ ваьлла таг ма ца волуш верг, до конца, да, нет, ала. Шуна хӀун хилла? Шуьга Аллахо борша те а йоцчу лела аьлла шуьга. Иштта мега аьлла шуьга Аллахо. Мила ву со уьш, ву таг хьан ваша вуй бохуш. Ас хӀинца хьуна видео дӀахӀоттийна, мила ву хаьа, ахлу сунна вал джамаӀа кхетам тӀехь чӀагӀвелла, коьрта пес тиллина вай бусалба ваша ву Ильяс Шмаков. Сан кӀезиг бала бу Шмаков иза. Хьан кӀезиг бала муха бу, хьо Палестинин сагатдеш ма ду шу? Хьан кӀезиг бан муха бу бусалба вешин цӀахь, хӀун ю цкъа, Ӏийса? Палестине ахчанаш кхоьхьуьйтуш ма ду шу, Палестинчун хьабалина нохчичун жильё луш йоцуш, нохчий долу съёмный жильё чохь Ӏаш болу шу целый городокаш еш Ӏаш ма ду шу, хьан муха бу кӀезиг бан, Ӏийса, ахь хӀун ю, Ӏийса? Собар де, тӀом бу цигахь, цунна Ва собар де, тӀом, собар де, Нохчийчохь тӀом болчу палестинчу нохчий дӀабигар. А? Хьан бигар нохчий дӀа, 2000, 3200, хӀокху хьан дуьйла оцу цӀенош гайтахь суна цхьа меттиг, Ӏийса, 100 нохчий дӀа а вигина, цӀенош дина, Ӏарбаш охьахаийна. Цхьа меттиг гайтахь? Ӏарбошал бусулба Цхьа меттиг, собар де, болтать ца еш. Цхьа меттиг гайтахь, боху. Цхьа меттиг гайтахь, 100 нохчий семья дӀа а йигина, цӀенош дина, чу мебелш яьккхина, охьахаийна. Цхьа семья гайтий ахь, вай ца гойту? Церан цигахь ийман долуш кӀезиг нах бу нохчий, ийман. ДӀавала, Дела, дӀа, Ӏийса, хьайн цӀога ца дуьйш, Дела, дӀа, маста яц ца, болтать ма. Вай хьо вообще ладугӀа ма ца хьуна хьайца. Хьо хьайн деш долу къамелан жоп дала таг ца волчу хьоьга хӀун дуьйцур ду ас? Даже иза шега мила ву фамилия яьккхина дӀааьлча, мила ву хьажа баьхьаш боцуш боху, хӀун де боху а цаьрга? Жоп дала. Ас цаьрга хӀума а ца боху, ас цундела шайн боьрша доцу цӀога ца дойу, шайн цӀоган тӀе Ӏад Ӏе боху ас. Лехаг, ай хьаьжча, цунах проблема хӀун хуьлуш ю? Иштта сел чӀогӀа неприкасаемый хӀун ду? Признать дан дезар ма ду. Ваша ву ала, ваша вац ала, обоюдно острый ма ю, собар де, хьо ву царех аьлла, кхана неӀаре вуьттур бу. Вац ала, тӀаккха а собар де, кхоьллина белш кхана метте хьан вогӀур ма ву цунна. Шмаков буьйсанна вогӀу, неӀ тоьхна, я цхьаъ воуьйтур ву, хьаваллера, яра. Пайхамаран суннатехь бан, Лехаг? Пайхамаран суннатехь буьйсанна чу. Обоюдно острый меч иза получается. Шинна агӀор аьлча а, аьлла, мичара баьхьар бу уьш, цхьа хӀума ала, вуй вац аьлла иза. Султан, хьо сиха ву бохуш, ма вара хьо, куьг а йина, Ӏаш ма ву. Даудовс вагӀан до мила ву иза? Брат Шмаков ву, вай брат вац, вуш ю баьхнарг вац, цунна покушение яхийта, саг вахийтар, лаца лаьцна до. А цӀа волуш Шмаков шишан тӀе ца хийшало бара? Да, да, цуьнга даже цӀе яккха ца бала. 20 тысяч да арми йолуш, типа, шай вооружение, в Чечне свой мир, своя, у меня своя полиция, свои войска бохуш, къамел ду дестан деш. 20 тысяч тагах юкъара цхьаъ вагӀа вон Шмаков хьан ца вала локхай, представь де цӀахь. А Европехь, до цхьа бидӀа жо хӀу ю ца уш, цхьа муцӀар бӀаьргаш йолуш, цхьа петух яйтана, хӀокхуза кехат даккхийта. Де гӀо-гӀо иштта коьртах жов йо, цо хьалагӀаьттина, хьуна коьртах жов тухур ю хьуна, ю хьайн тӀехьа йоьллина аьлла цо, ю хьо полици дӀавелла аьлла. Это, хӀокхунна кехат да, тумсо вуй, цунна позитив яккха вайтана ву важа лордас. Дера ву-кх лордас, представить дайша, Польшера араваккха, депортный кечам беш волу тумсо вац, закрытый лагерь чохь волу стагица связи волий, личный. Ай, бля. Кровное место бийт я, шух спикер парламента Государственной Думы. ЧӀир чӀогӀа кхайкхо, кхайкхо по-русски. Да, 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 да. Русское место, кровное, непонятно за что. Ибра, араваккха ши-кхо де дисанчийн кхайкхош ю, ара ца ваккха. Ара Грузи йо, хьажехь, йо цхьана Турция Ӏайта езар ма ю, тӀаккха вай Турцера Абушлангах муха деш, иштта кхин дешар ма дац вай цо дуьйцуш долчунах. Это, тӀаккха кхуза логово хьавайта веза нохчашна юкъе. ХӀара нохчи бац, бойда-хьойда, ши бӀаьрг къаьрзан до, 2 евро тахана совнах даьккхичи, кхана догахь план оьцур ю, хӀокхаьнна гайчу кхосса хӀумий, цхьана планний квартира эцча, хӀокхаьнна Аллахьан ракам хитча, кхана мегаш ма дуй, миччанахь елахь, под ойла а косить деш, дӀалелча нохчи хӀуманна кхеран бала бац, кхеран хьалакхуьуш болу доьзал бац, кхана гарза олу воуьйтуш ма вуй важа. ХӀорш пока шина Ӏа, кхаана Ӏа балха йо, хьакхарчий санна, ечу дуьнен тӀехь мел дерг дицделла, шаьш муьлш бу дицделла. Это кефирши рицкъ дууш, хӀорш юьйлалла лелашехь, кхеран доьзал санна чу диларш хӀитта хьаяйтина ю важа. А хӀокхаьнна бала бац шайн доьзалш хьаьнга ладоьгӀуш ю, хӀун дуьйцу ю? Бусалба хилчахьана, Ибре. Ахлу сунна вал джамаӀа ду вай, вай пайхамар педофил ю бохуш, хӀорш дӀалелчахьана кхана мегаш ду. Хетий, кхин цхьанне хӀуманна бала ма бац. Кхара кхин хӀун олу, хьо связи ваьлча, хьал муха ду, муха вац. Аллахо хӀокху шен мостагӀаш дика кхобуьйту со, кефираш кхобуьйтуш ву со бохуш. ЦӀога ду дойуш ду битти. Хетий, нах йолчу дӀа ма йо. Къамел деш, цхьа русский, подрусский чунца переписка ю сан, цӀентий вахабитто. Ну, хьан вогӀур волуш вац хӀу аьлча. Йо, цхьа цитат ю оцу. По интернету лелаш цхьа цитат ю. Короче, Тургенев ю бала иза, но хрен его поймёшь. Тургенев ю иза гӀаьста бича. Короче, самый наибольший лгун, короче, иштта гӀаьста ву аьлла, да? Тургенев, хӀумма, чё ты всех, по-братски. Чё ты всех обобщаешь туда-сюда, ба, русский чё? Сейчас, ба, если это не так, то надо доказать, ба, короче. Юха катик паш, сейчас ещё дежурный вопрос. Давай, ба, короче. Чей Крым, сразу на первом же, короче, скачке поплыл. Крым не бутербродом, забыл, халиф Навальный. Крымчан, крымчан, ба. Всё, чекхдаьлла, бусалба нехан ю боху санна хӀума ду. Да, да. Иза муьлха разряд йор ду, хаьий? Аллахе, аьлча, пайхамар хьадис ца даладо шу кхузахь кефирш ю, Ӏайш яц аьлча. ХӀара бусалба ю боху петухи Аллахас муха олу? Пайхамар вуна динчи ма ву фи, и фи о, пи ва ван маӀини олу. Иза отмазки ю, кхета такие крымчан, и хӀун къамел ду крымчан? Крым украинский, цхьа крымчан яц, мимчан яц, татарши яц. Это татарша шайн пачхьалкх ян езаш хиллера, хьан еана империя кӀел яц а Ӏохкуш. Это ян езаш хиллера шайн пачхьалкх. Ас обвинение татарам ца боху, но и татарши, крымчанши, русскиши бохуш, цӀа дайъаш ма ца тоьй. Крым украинским по всем канонам, международное право, массо право, это украинский ю. И цхьа крымчан ни бутерброд, Навальныйс бахара шега хаттар дича, хӀокху Тумсос байӀат динарг вац, веана ваьлла моттуш. Уже же всё, короче, если санкции снимут, Путин уезжает на свою геленджикскую дачу, мана, ибре, шен море тӀе латта бухула туннель чул дӀадоьдуш лодка а долуш, шен, как обычно, по сунне педофила, шен гарем йолуш, Путин отставке уйдёт, но Путина никто трогать права не имеет, аьлла, Навальный халиф хӀоттийна, Путин юха Рамзане, Путин боза, Навальный юха Путин меттахӀоттуш сразу Закаеви, Тумсош, Мумсош хьайогӀий, вместо Кадырова дуьйгӀан, Кадыров шен до дубайский, иза дац, пальма тӀе дӀавоьду, шен миллиардаш веца. Кадырова тоже никто не трогает. Вай гӀовше къинтӀера довла, ибре, кхидӀа дӀа Ӏа под русским миром. Вай халипаташ юьйцуш, вай Аллах юьйцуш, педофил юьйцуш, байӀаташ деш. Пригожин вогӀу моттачен, Пригожин байӀат деш, хӀара вогӀу моттачен, уже Лубянка определилась, всё, наш новый лизальщик, которому нужно лизать теперь, Навальный, вай брат, это халиф новый. Цо бахара эца халиф ву. Иштта по поводу Крыма вопрос делча, чей Крым ахьа ма боху аьлча, Крым не бутерброд бах. Вы представь, да, я? Крым не бутерброд бах Навальныйс. Типа, кхетий? Иза юьхьар, цхьаъ таг ма яц, я бусалба дин дуьйцург, я русский мир юьйцург, цхьаъ таг ца хуьлуш до конца, цу хаттар, шен делла хаттар тӀехь таг хила чекхъяла, бакъдерг ала. ХӀинца хӀара Султан цхьана сиха ю ша бохуш яра, хӀара Хачаевара Ӏарбо. ХӀинца и куьг а яра, шу представь де. Вай Султан, хьан ламаз тӀехь дуьсу, Аллах оьгӀазваханар ву хьуна, уже трон бегош, вало хьайн позу хӀотта, дебил. Кефиршна юкъахь хиъна Ӏаш вегахь, жа Ибре. Представь де, уггар опасный кефирш бац, Аллах ма вара, пайхамар ма вара вуьйцуш, царна юкъахь хиъна куьг а яна Ӏаш ву-кх. Ха, со ламаз тӀехь дуьсуш ду, сан лам. ДӀайовлийша, Делан деш дӀайовлийша, шаьш деш ламазах шаьш еш яц шу. Это шу. Кефирский сахьте тӀехьавеш ламаз деш йолу цхьаъ таг яц шу. Это шу кефирши сахьте хӀун до хьоьжуш шу ламаз дечийн? ХӀун пайхамар сахьтан тӀехьавеш дина 18 векехь англичанаш дина долу сахьте тӀехьавеш ламазаш дина кефирш? Цхьаъ таг ма яц, шайн динехь чекхйовла. Шу ламаз аят муьлха аятехь ду, хьагайта хьаюьйли. Аша вообще салат, ламаз дан шуна хьан бакъо яра Аллахе дош хийца, петухиш? 250, 300 лет магометанство ю шу дин. Цхьа бусалба дин, мусульмане, вообще обозначение яц и дашан. ХӀинца хӀара дерьмо дуьйцу со 24-й годехь, иза Каирехь состряпать йина, полудохлый труп яцара, Султан, шу Ӏарбош вообще цӀогне хьокхуш йоцуш йолу, шу да дин ю бо, дерьмо. ХӀокхунах бизнес йина, вместе с русским миром и бедуинским, аморальным, арабским, вообще, шу культура цхьаьна йохуш ю, Султан. Единственное, цхьа хӀума ду цигахь, иза Аллахо аят даийтина шуна, нана хотя бы дӀа ма нисъехьара аша аьлла. А гӀазкхашна тӀе бахьийча, нана дӀанисъе мега. Шу шайша цхьаъ ю шу, Султан, шу гӀазкхий, шу Ӏарбой. ХӀинца шу вежарий ю, действительно, шу вежарий ю. Бусалбанаший, гӀазкхий вежарий бу. ХӀунда аьлча Будановс тхо йоӀ насиловать йира, Султан. ХӀинца бакъдерг тхуна юкъахь къонах велара, шу Аллахе ломе дӀабаша, прямо в сердце логова врага, в центре империи, Москва, жӀаьла санна завалить вира. Кхетий хьо? Ну, должное отдать нужно русским. Русские хотя бы сделали вид перед цивилизованным миром, что это ненормально насиловать чужие женщины. Цхьа чуьйла кеп хӀоттийна, цхьа гине чохь доху, жижигаш даош, хьакхарчий яош, шен отдельно дуьйна кабинет йина, тюрьма чохь волла болуш цӀог дайара. Но мы это поняли, кхин вайх ца беший уьш. Нохчийн къоман, нохчийн къоман зудчунна тӀехь динчу, это мы поняли, что наиб делают такие, наиб цивилизованному миру, как и вы делаете, Султан. Хьо муха ю тахана гӀазкхашна юкъахь дӀалелаш? Сан нохчий ю, бусалба ю бохуш, цӀа гадойш, дӀа кего яхча, Ӏарбо ю хьо, я нохчий яц хьо, я бусалба яц хьо, котам, кхетий хьо? Иштта лелаш ю шу русский мир, международный русский исламский терроризм. Султан, кху чохь ву, собар де цхьа. Ва куьйга Ӏаш вайн дӀаваха веза бохуш, цӀа гадайн куьйга ах сахьт ду. Собар де цхьа, тхо вист. Вала, со дӀавойлана, Дела. Мича ваха, Султан? Эр ихна те кху чуьра? Халиф араваьлча ша дан хӀума дац, мой брат вышел, араваьлча. Араваьлла иза, эр ихна. Хьажа вац, Шмаков ца жири, цундела. ХӀинца Шмаков мила ву ца хаьа, шена хьожур ву ша бохуш, морин чу вийча. Хьожур ву цунна цӀога, хӀун дан волла Ӏаьржачи, гӀо йийр ю цо. Цхьа хӀума йийр яц цо, и цунна цӀе яккха яхьар яц кхин цхьана меттехь. Ша таг бу. Ӏийса, хьо вуй чохь? И цу Ӏийса, просто фамилия цӀе яккха Шмакове. Хьо чохь аса юха дӀатухур яра, тхо ешар, иштта луьйш ву шуна шу агентана аьлла. Шу Лубянкин луьйш ву аьлла, хабар дӀадохуьйтур дара. Хьо вац, хьайга далуш дерг деш. Абарган дуьхьал личка хӀумаш язош, хьо мила ву хиъний бохуш, абарга связь а вац, Дела вазлур иза, абарган ахь ямартло яйтина хила, ас хьайна хӀун дойту хьожур ву, Ӏийса. Ас ваъ волчу шишан тхийш войтур ву, хьо хьайччаьрга. Иза абарган аша ахь именно цхьа зулам дуьнен сайн хьан хаьий, 100% хьо участ. Ас хьо ваъ волчу шишан хьайччаьрга хийш войтур ву. Ас цхьа видео чу ца кхуссург, цара суна хьо шишан тӀе хийшош видео йойтур ю, Ӏийса. И цунна цхьа шеко яц цунна. Ас шу ца элира аьлла дац цунна. Халиф, чохь вац Ӏийса, дуккха а. Вара иза-м итте аккаунт вирзина чохь, бамба йоцу. Педофил старый йистхила бамба. ХӀун аьлла яздина хьуна тхуна? Чохь ца хилла церан йиш, я балахь ма бу уьш, мила чохь ца, чохь ваций. ХӀун де, буьйш ам бац, шаьш бахь бийшал. Халиф, цуьнан йиш яц, до дискотеки чу йо хьаваьлла ву хьо. 6 шо дегги? А. Я, как ты считаешь, это нормально, когда шестилетняя девочка шоркается в подъездах и дискотеку ходит? О, придурок. Вы знаете, хӀун ала гӀерта шу, хьажар. Хьо таг елахь, бамба, иза гӀазкхашка ала, яло ала, иштта шу 6 шо долу бер половозрелый дуй ала, иза ветеранца бохург цара хьуна ца дахь, хьо дикка кӀант ву хьуна, цхьанне, хьайн лулахь цуьнга Россия Ӏаш ма е, цхьа Москвас, мразь ма йойла. И шестилетний бер дац хьайн подъезде. У, это ваша девочка половозрелая, гӀо ма яц цара соьга йоуьйтур яра ала. Цара просто хӀоцуна отшлифовать вийр ву, швабра къага ялц дуй, швабра и, хьуна хаьа хьуна ас бамбас хӀун боху. И швабарца гергарло леладойтур ду вега цара таг йоцу хӀума. Представляешь, ИбрахӀим на полном серьёзе нохчи бер ду хӀокхуьнга дуьйцуш. Это дер ду, нохчи, 6 шо долу бер, шу муха ду, бо, тхо нохчи ду, тхуна нормально дац, шу хьуна Муха го, короче. Она половозрелая, боху, представь, де, 6 шо долу, нохчийн бер дуьйцуш дийшина хууш я. Нохчийн бер ма ду вай цигахь дуьйцуш дерг. Кхин цхьа, не, хӀокхара муха олу? ХӀа, иштта кафирш, хӀун аьлла, зударий барий, хӀун. Вай вайна чухула душ ду вай, вай дайша тӀе ма диллара. Нохчийн йоӀ ю цигахь 6 шо долу, бер ду вай дуй. Половозрелая она, Ибрем, боху, представь, де, иццал дӀаяьлла мразь. До того аморальный ублюдок муха хир ю. Хетий хьо? Иццал гнида муха хир ду, ала сука ду. Педофил яц 7 векехь яьхна йолу Ӏарбо беда хьожа йолу хӀума. И защитить яхъярча, хӀара нохчийн йоӀана и буьйха хӀумаш дийциг. Вай любой 6 шо долу берана и буьйха хӀумаш дийциг. Реза ю-кх и, представь, дайша, и педофил грёбаный оправдать яхъярча. Хотя ша Ибремин дайн грёбаный атеист ю. Цхьа а Делах цӀа теша я теша яц шуна. Я цунна да ца хилла шуна, цхьа а Делах теша, цхьанна хӀуманах теша. Иштта ю кхуьш, дӀакегийнарг. Любой дӀапӀелг Ӏоьттинарг иштта ю кхуьш. Аморальный ублюдкаш. Халиф, цхьа ойхьаза валара, иштта цхьа хӀумаш хуьлу, ойхьаза. Нохчийн юкъехь цхьа дуьйцуш долу хӀумаш хьаьнга дуьйцу хьожуш, дин цхьа муха, 53 шо долуш волу стаг, 6-7 шо кхаьчча беранца ойхьаза велара. Цхьа шен ларт долу хӀума дац. Цхьа муха, шен хенца волчунца, я цхьа жима волчунца, дашинца, боьрша нахана юкъехь, иштта цхьа возраст хуьлу къастийна, шераш хуьлу цхьа, дийца мегар доцу хӀумаш. Зударшца Ветеран, резко цхьа хӀума ала та, ветеран. ХӀинца со Ӏаш волу урам дац, ас цу урамехь Ӏойтар волуш стаг вац. Дела, и къамел де, и суна мила ву хууш. И сан ураме охьа а хиъна, сан урамехь шен хьа а веана, цхьа адам долу, адамийн сибате хьара яьсса хӀума яц. И сан доьзалш юкъахула, шен доьзал лелийча, сан доьзалшкахула юкъа вист хуьлуш, дан дика, Ӏа дика еш, ас сайн урамехь вехийтар волуш стаг вац кхин. ТӀаккха суна иштта любой нохчий хета. 53 шо долуш волу стаг варий, 6 шо, аьлчи 9 шо кхаьчча бер дуй, цо церан дийца хӀун хир ду цо? ХӀун дийца валий цуьнца? Цуьнан коьрта чохь хӀун ду? Хууш ма дай вай. Цхьа бусулба дин даржо гӀерташ варий, хӀара бусулба дин и ца ялош, жима йоккхуйниг ялийна даржо микаш ма ду. Именно и ялийна даржо гӀерташ бай, иза хац, цунна берий далийна, цхьа иштта лоьху кхаьра хӀумаш. Жима беранца хӀун дуьйцур ду бай? Жима бер, цунна цхьа хӀума кхетам бац, цунна хӀума дац. Ну, цхьа хӀума ду-кх ялира. Педофил хилар. Кхин цига цхьа а бахьана дац. ХӀокхарна цхьа дин даржо гӀерташ, цуьнгахула, вай цуьнгахула дин даржо гӀертар хаьа цунна. Именно цхьа берегахула. Цхьа мел долу осал лертӀах доцу, цхьа стаг вешар воцу хӀумаш дуьйцу кхаьра. Беранца хӀун дуьйцур ду? Ойла йоккха, цхьа хӀун дуьйцу беранца? Хьо хӀун дийца вал цуьнца? Цхьа бере хӀумаш ца дийцахь, цунна ахь дуьйцург кхетар а яц хьо, эца тӀе а гӀоьртина юха цхьа караван грабить дан воьдуш ву. Хац, беранца хӀун дуьйцу кхеташ вац. Цхьа нохчийн юкъехь даже боьрша стаг валахь, 20 шо жима волчунца а, цхьа 50 шо долуш ву, цхьа 30 шо долчунца а ойхьаза вуьйлур вац кхо, хӀунда аьлча хьан кӀентан хеннара ву. ТӀаккха те хӀуманца ма ю шен цхьацца мухталх, цхьа хӀумаш ма ду цуьнца. Даже зудчуьнга а ца дуьйцур дац, цхьа дата ойхьаза волийла дац, зудчуьнца шен цхьа меттигаш ю-кх. Но дац цунна цхьа муха эр ду, цхьа нехан боьрша дерг хӀумаш ахь зудчуьнга дуьйцур ма дац, товш ма дац, хьайн зудчуьнга цхьа нехан цхьа долу хӀумаш дац, иштта вон, важа вон, и хӀумаш ма ца дуьйцу ахь, цхьа юкъах къастийна меттигаш ма ю зудчуьнга дийца мегаш, ца мегаш хӀумаш ма ду. Ну, кхеран ограничение яц, 9 шо кхаьчча берий далийна, бай, 53 шо. ХӀун дийца, цигара хьаэца хӀун готов вайн? Вайн цхьа гуш цхьа хӀума ду-кх вайн, 53 шо долуш стаг 9 шо кхаьчча берийн, цига кхидӀа хьежа оьшуш хӀума ма дац. Хьуна ца го. Юха шен кӀентан зуда ялийча, кхин эцу стегегара хьо хӀун лоьхуш, цуьнгара хӀун хаза де, цуьнга гуш ду хьуна дойла хӀумаш, хьо цуьнгара кхин хаза хӀун лоьхуш ву? Цуьнгара леха, цхьа лехча карам дийриг хир ду хьуна цуьнгара, но хӀун дерг ву, гуш ву-кх и. Вайн хьагуш дерг ду, мел деш цхьа туьйранаш дац, наслаиваться а дина, малара. Но эцо цхьана кинчка еша аьлла, вай, пакистанцы, эс книга еш, пакистанец хир ма ву, нохчи хир ма вац. Сайн гӀиллакх хӀумаш нохчичуьнга ладугӀур ма ду. Пакистанцо, цо, шех пакистанец вийр ву-кх цо, ша санна. Цунна хӀун хаьа, цхьа нохчий-м дойзий? Вайна хӀун лелаш ду дац хаьий, вай гӀиллакхаш дойзий эс пакистанца? Ца дойзу. Цо цхьа а ма ца хаьа, цо шен хӀумаш навязывать дийр ду-кх, шуьга акх нохчи хир вац. Юха ас Фуледжига ладугӀур ду, юха Костекскига ладугӀур ду, кхечуьнга ладугӀур ду, цара шай-шай хӀумаш дуьйцу, дин дуьйцу бохуш, цхьа яздина цхьа. Цхьа волкх со нохчи. ХӀунда аьлча эцу хӀумаш со тӀаьхьа ваьлча, соьх нохчи ца хуьлуш. ХӀунда аьлча со кхин хӀумаш Ӏамош ву, сайн къомаца догӀу ца догӀу. Всё, цхьа ши къом гиний суна, сабар дел олий, стага къаст ду, хӀара базар суна оьшуш яц. КхидӀа хьежа оьшу цхьана стага, ледара къамел дан волу, олу цо, сабар кхидӀа ма дийцалахь, дийца ца оьшу. Уже цхьана дийца волу, вай, и стаг хьуна сразу гуш хуьлу. КхидӀа ма дийцалахь, хӀунда аьлча хан яц ца лаьа, хӀунда аьлча ледара стаг вуй боху. Вот и хӀумаш елийна стаг къонах вара, хӀара нет, тхоь ма дийца, къонах варий, цӀена варий, Дала ваийтина варий, ага. И стаг уже гуш ву. Ши къом гучудолий, кхидӀа хьежа оьшуш дац, леха оьшуш дац хазумаш. КхидӀа и хаза, диканиг, вониг, и мел дерг шайна дитийша ца деза суна, диканиг ца деза суна. ХӀунда аьлча и хӀун стаг ву, гуш ву. Сан йолчу видеошка хьоьжуш со, церан герзах, церан армих лаьцна, кхин а. 7 миллион ву, 8 миллион бац уьш. Оцу кӀега мийра а баьчча, Ӏункар бертал баьчча, Ӏарбой лелош ю цара. ТӀаккха хӀора оцу видео бухахь обязательно цхьа нохчи хила везаш ву, цигахь цхьаъ вац, масийтта хила сте а, боьрша а. ХӀун яа динарг Палестина, хӀун яа динарг Палестина, муьн яа динарг Палестина, геноцид, ми чеченцы бохуш. Полностью церан представительш хила, адвокаташ хила дӀабойла кхара нах, ма чӀогӀа дог эцадо цара. Наша Ичкерия аьлла ца яздо, суна гуш дац и яздина. Тхан мохк а бу хьабаьккхина. Хьабаьккхина, муха баьккхина, вот иза язъеш, и ца го суна, цу тӀе кхаьчча вац со пока. ГӀуллакх шорделла ду-кх, хан ю. Наоборот, жимма хьо бита дезара. Со хеш ву моьттуш, мел дукха хабар дийца ас. Хеш вац, вац. Вац, вац, юкъа ала да. Аса ма, хӀун боху хаьий хьуна, со иштта хьоьжуш вара, хьалха адамаш муха Ӏаш дара. Ас уггар гӀийла ехаш пачхьалкхаш тахана цхьа а да, бакъдерг аьлча, вешан вац Афганистанех. Афганистане хьоьжуш вара со. 1960 года дуьйна дӀа, по 90-й год. Шайн, вайн цӀа гина йоцуш йолу 60-й годехь, Toyota, Ford, Volkswagen машен. Бехк ма билла, да. Хьош вар бо я Ӏаш вар бо а хьо? Хьош вар, йоьш. Окей, окей, всё, ладно, это. Церан дахар муха хилла? ТӀаккха дешар чӀогӀа тӀебирзина бу, бегге цхьа университете баха гӀерташ, иштта цхьа стремление йолуш бу, кхетий хьо? Цхьа белабелла, бекхабелла, хаза дика Ӏаш бу къам, иштта описать беш бу уьш, сурташ ду гойтуш, церан дехна долу иштта. А, Дела, иштта дика Ӏийна ха. А через 30 лет, уже 90-й годехь, раз, олий, как снег на голову, да, тховтийра. До талибанаш иштта чу богӀий, и ваххабизм яц, и Сауди Арабера царна оцаргахула чу тухий, и нах конкретно шайн религи тӀеберзабо цара, шайн пропаганди тӀе дац, шайн идеологи тӀе. ТӀаккха хӀокхарна гӀо боху хуьлуш хуьлу, иштта дӀахӀуттуш ду и по сегодняшний день, гуш ду-кх и. А доцучарна ахча хуьлу. И нах до хьажий цӀа а яха а буьйллой, царна ахча хуьлу, хӀокхарна гӀо боху хуьлу, цхьаллиг цхьа а дуьнен тӀехь къам даш а ца дезаш, оцу хьал тӀе дӀахӀиттабо-кх цара уьш каким-то образом. Через 30 лет, с 60-го года до 90-й год, до того хийцало-кх церан и хӀума дац, и пропаганда. Но в то время гӀазкхий боьду оцу чу, гӀазкхий Ӏедал ду, шаьш чу бахале, и бух кечбеш. Цара массарна а дина, вайна а дина цара и хӀума дац. И хуучарна хаьа шуна, Польша лечкъабойчий, Лабазанов, Мабазанов, и движение йоккха цара, короче. Иштта Украинехь до цара тӀаккха, шаьш бух кечбина баьлла, за 3 дня возьмём олий. Иштта Афганистанехь и хӀума дой, гӀазкхий чу буьду, гӀазкхиш, Ӏаьрбалош, до того догӀун, и къам дохадо-кх. Оццул чӀогӀа дохадо цара, единственный царна шайн второй АллахӀ воцу важа цӀе хаьа, Деле яккха царна. А важа долу хӀума, массо хӀума дохадо-кх церан, церан гӀиллакхаш дохадо, гӀуллакхаш дохадо, церан дешар дӀадоккху цара дац, шайн мел долу хӀума дӀадоккхуш ду-кх цара цаьргара дуй. Цхьа перспективехь хила дезаш долу в будущем дац, хӀума массо хӀуманах боху бохуш бу-кх уьш. Но гӀазкхий чу бахча американцаш дӀабовлу цигара. Царна деш долу гӀо. ХӀа, японский машинаш хуьлу цаьрга чу йоуьйтуш дац иштта. Ну, 60-х годах вайгахь яц иштта движение, гӀазкхий машинаш бай. ТӀаккха юха Дела, хьан ма чӀогӀа ямартлийна царна аьлла, пакистанчин тӀе вирзина со. Уьш муха Ӏаш бара те, цара хӀума шен лелайора те эцу хенахь бохуш. Вай чохь Волга, шестёркаш, Жигули машин иштта яра. Ткъа уьш а хуьлу иштта Ӏаш, тӀедухург кхечу кепара хуьлу церан. Хаза ирсе Ӏаш, иштта цхьа бахар дӀабоьдуш нах хуьлу-кх уьш дуй. Ну, юха царна дац дӀа а гӀо, я и религи дӀа чу тухий, аса иштта хӀунда дуьйцуш ду, массарна Google хаьа, массарна цул дика язо хаьа, английскех хаьа, гӀазкхех хаьа. ТӀаккха дона и нах рас олу, и нах хуьйцуш бу цара, дац. И нахана шайн АллахӀ воцург кхин мила ву ала, почти дукхахболчарна хаа а ца хаьа. Вай Дела, вай АллахӀ Дела ца олу, а царна АллахӀ ала бен ца хууш, хьал тӀе боху цара. И тӀаккха адам ПӀедала долало церан, дац, прогресс яц, дӀайуьйш цхьаьллиг цхьана агӀор дуй. До того эцу религи чу буьхкина и нах, а религи чу буьхкинчу и нах шаьш баха беза моьттуш, церан цел хӀун хуьлу, хьаьжин цӀа ван ахчанаш гулош, последний копейкаш гула а еш, дочарна дӀакхоьхьуш бу уьш, дац, дочарна дӀакхоьхьуш. Ӏарбошна дуй. Ткъа Ӏарбошна экономика хьалайолуш ю. И идеологи цара, со шин габай хьош, ас бакъдерг ала деза, ас английскех, иштта халла юха-юха йоьшу ешай английскех, гӀазкхаша дукха нийса олу дера. ТӀаккха шина эцу къамийн гӀуллакхаш догӀу доккху цара дуй, церан гӀиллакхаш ша дӀадогӀу цара шайна юкъахь хилла долу. Церан гӀиллакхаш дӀадогӀу цара потихоньку. Ну, цхьана дийнахь ца хуьлу. За 30 шарахь хийцалуш ду-кх церан. Иштта 30 шо хьалаьцна хьаьжжира со вайн тӀехь хилла дерий, царна муха хилла те аьлла. Иштта и къаьмнаш догӀина карийна суна, тӀе юха цхьа сиха велча до, иза а яздинера Ирак. Ирак ю вайна ца хуучу хенахь дуьйна да, иномаркаш мел елахь, цигахь ю. ХӀинца вай Жигулиш муха хир яра лелош? Цара иштта иномаркаш ю царна. Форд ю цигахь, Тойота ю цигахь, Фольксваген ю цигахь, Шевролет ю, Шевролет до цигахь ю, Сауди Арабия, цигахь джипаш ю, цигахь хьаьжжира со. Иштта муха Ӏаш бу, да, аса муха хӀорда церан экономика, шаьш машен йора, ца йора бохуш интересоваться деш. Короче, хӀара Сауди уггар богатый дӀахӀутту, хӀунда аьлча царна шайн нефтьций вукхерий ду, цхьаболчеран нефть. Но Саудина чудохьуш ду, ахчанаш ду наха дац, даьхни чукхоьхьуш ду-кх царна, рицкъ дац и, чудохьуш ду царна, извне догӀу адамаш дац, дуккха миллионами чубоьдуш. Иштта дӀахӀуттий, но цара дӀаяхьа йолу религия болу нах бац, уьш опуститься деш бу-кх мила охьабоьдуш, охьабоьдуш. ТӀаккха къойло аса, хьалеле ма ямарта нах бу уьш бан олий дац. ХӀинца тахана эцу ситуаци шаьш дӀа а хӀиттийна, афганаш гӀо деш дац царна. Вайна санна, вайл дика ма хаьа царна, бераш духкуш буй уьш. Хьада буьтуш бу-кх цара уьш. Ткъа ойла шу сан нохчий аьлла. Шу 60-е года шу иномаркаш хӀотташ лелла нах дац шуна аьлла. Со цхьана, со ма вац, аса вообще бахьа. Так что шайна чудогӀур дац царна, тхуна хӀума хир дац боху. ДӀавала шок ца лоькхуш, хьо я, хьайн тӀаьхье ма эгӀае дона. Хьол даккхий къаьмнаш хӀаллакдина хьуна цара. Дера дина, мош церан ца бойлхар бу, иштта нах дуьхьал, эса, арам, бардак хила шуна, вайн чу йохьуш. Вай гӀиллакх дохуш, вай адамалла йохуш ю шуна вара аьлла, цхьана дешна аьлча, адамалла дӀайоккхуш ю хьоьгара. Акха хӀума еш ю хьоьгара дуй. Иза цӀа кхойкхийна-кх цара эца нахех. А тахана пакистанчу муьлча хьал тӀе бойла, шайн белла болу нах бац. Вай цӀа а ца, вай а ма ца дийцина хьалха, шича яле, несийн бехк ма беллуш олуш хаза дац, несийн накха баа, шичийн накха баа бохуш вай имаш лелли дийцина ма дац. Цара решёткаш ечу шуна шайн белла болу юкъарий буй царна железный, эца хьал тӀе баьхна-кх цара уьш. Датта во церан коьрташ галдаьхна хьерабевлла. Оцу до Саудехь болчара. А шаьш эца дахарехьа, шайна эзаршка, иттанашка дац, ца хаьа суна, 15, 20, 30, 40 зударий балош, на каждый день, через месяц тӀе кхочуш лелаш бу уьш. ТӀаккха тахана цхьамма иштта ца олу, да, хир дац хьуна аьлча, лаьийна, оцу коьртана дика вац хьуна догӀун. Ле, и хилча хӀума хеташ вац хьуна, шен тӀаьхьенна дац и хӀума хир долуш хилар. Ас баха ма боху хьоьга, хьо ши сорка хоьхкучу хенахь, иномаркаш хьоьхкуш лелла нах бу хьуна уьш. Ну, тахана хьажа цара хилларг. До того до нах ца беш къам ду-кх, Пакистан цхьа гӀийла хета, Афганистан цхьа гӀийла хета, Ирак цхьа гӀийла хета. Ну, когда-то они были людьми, но щас цхьа животный хӀумаш царна, иштта инстинкт ду, и чу йоьллина царна, дӀабахийтина-кх уьш. Вай тахана багахь дуьйцуш бай дац и? Хьалха дийцина а доцу хӀума ду хьуна дуьйцург, массо а ма начало ма хуьлу, сразу ма ца хуьлу. ТӀаккха хӀун хир ду? ТӀаккха в общем вайн, хьо берийн дуьхьа, сан берийн дуьхьа болх беш ма ву бохуш волу стаг вуй хьо, хьайн бераша цхьа боьха хӀуманна тӀедогӀу кечдеш ма хуьлу. И вай сацо дезаш хӀума ма ду и ду. Шу хьовса и чу, нахана хилла хӀумаш ду шуна уьш. Цхьа олуш хӀума ду гӀазкхий, шайн кица ма ду. Дурак учится на своих ошибках олий, а умный на чужих олий. ТӀаккха тахана вай, тхо ду исламисташ аьлча, кхин цхьа кица ду гӀазкхий шайн: «Скажи, кто твой друг, я скажу, кто ты». ТӀаккха цара царна вай наравне дӀа ма хӀитто наха, вайл хьалха уьш бовза а бойза нах ма бу хӀокху. Цаьрца представь ду-кх хӀара исламисташ вош бу уьш олий. Оцу тӀера вайна хӀара йолу исламский пачхьалкхаш догӀун, кхин муха лур ю царна свобода? Какой там догӀун ещё Чечня исламская? И плюс Путин комментировал, что мы хотим строить халифат, бохуш. Кхетий шу? Ситуация ю шаьш вайна чу дош ду и? Ну, наха ган комментарий кхечу кепара еш ю. Так что, нохчий, вай Ӏехош ду шуна, вай Ӏеха а дина, кхидӀа Ӏехо лаьаш бу. ХӀинца гӀазкхий бу, дукха того, дукха баьржа болабелла проповедникаш, эцу интернет чохь хьехарш деш и, муха хила деза. Костецкого аьлларг элира тахана эцу цхьамма, надо религии полностью заходить. Полностью чу яхана Афганистан хилларг хьовсуш. БархӀ шо кхаьчча, маре яха мега, церан уггар лахарниг церан ду, официально с 8 лет замуж можно выйти. А вукхеран с 9 лет пока. Иштта ситуация ю шуна догӀун. Нам есть о чём задуматься, эй, нохчийн нах. Вай ойла ца яхь вай тӀаьхьенна, кхечара йийр яц шуна. Саудиш бац цара, вай халкдийр ду шуна. Цара кхин къаьмнаш санна, хӀинца вайна тӀедирзина уьш дуй. За 30 шарахь хӀокху хьал тӀедаьхкина вай, кхин дӀадодахь хӀун хир ду хаьий шуна? Тахана вай дуьйцуш дерг, уже ма бала бе туьйр ду бохур ду вай. До, Бангладешехь боху догӀуна, шаьш 41 годехь бераш далар дӀадохур ду. 41 годехь дӀадоккхур ду олуш ду-кх. Яц, просто чу яздина цара для отмазки, дуьненна хьалха шаьш реза дац, дика дац, шаьш болх беш бу, шаьш эцу хенахь дӀадоккхур ду аьлла, иштта чу диллина ду цара. Нохчий, шайн тӀаьхьенна дуьхьа ойла е. Шай, хьай тӀаьхьенна дуьхьа ойла е, нохчий. Да-да, хӀун дан деза? Маьждиг чу воьдуш вуй, 500 рублей. Ша 500 рублей хӀунда луш ду олу, сабар дел олу. Ӏедало маьждиг финансировать дан дезаш дац. Ӏедало, хӀунда дац хаьий шуна? Ӏедало ахча на образование, медицина, цхьа цумаш дӀахьажо дезаш ду. Циге хьажо дезаш ду. Детский сад, некъаш дан, маьждиг дадича и содержать дан, цу чохь белла лой латтош, гӀалах духовный управление латтош, ахча туьйр дац, 1500 маьждиг Ӏедало содержать деш, представьте, мел дукха ахча ду Ӏедало шен бюджет тӀера на содержание этих мечетей, на строительство, эцо ми пачхьалкх йохор ма ю. Допустим, жима пачхьалкхаш муха хир, 1500 маьждиг дан мел дукха ахча. И содержать, и нах цхьа а пайда наб боцуш. Тем более цара нах я болх бан буьтуш бац, эцу чохь болу нах. ХӀума дан оьшуш дац, Далла луш ду мел долу дехчарна. Деша оьшуш дац, оран тӀехь мел долу хӀума хьадисаш дуьйцуш. Вот представьте, чу ваьхна ву стаг, цунна цхьа а ман бала бац, цунна цхьа бесплатно ду моьтту цунна, и маьждиг цхьа дац цхьа иштта. АллахӀ дадина, дӀахӀоттийна, газ, свет АллахӀ латтош ю. Но хьо ойла йоьлча цхьа эцу пачхьалкх ахча ду, эцу тӀера доьдуш ма ду мел дерг. ТӀаккха эцу стаг дуьхьал коьртах кувалда хецна цец волу 500 рублей даьхча. Вай хӀара боьха хӀума хета цунна, бертехь волчо бах сабар де, накъост. ХӀара-м цхьамма содержать деш ма ду хӀара маьждиг, хӀокху ахча а дай. ХӀокху чохь цхьа белло а ву, хиниг ву, отопление ю, хи ду, хьо когаш била беш ву бай, хьайн цхьа когаш била. Хьан когаш до, цхьа хи хьа а далийна, и хих любой квартирехь стаг налог ло-кх дахь, хих ахча дала деза. Довха хих ахча дала деза, чохь свет ахча дала деза. ХӀокхунна 500 рублей дала а ца лаьа. Ва ша хӀунда луш ду, бусулба вац, вай бусулба бу, ну, хӀара цхьа нокх цхьа расход ма ю кхуза яйеш. А кхунна гӀазкхи Ӏедало Москвахьа, гӀазкхи Ӏедал дац, цо содержать деш хилча мега цунна. Ну, гӀазкхи Ӏедало до шена пайденна цхьа хӀума долу дела. Но цо хьоьга взамен лояльность йоьху гӀазкхи Ӏедало. Шен Ӏедал ду шен, гӀазкхи Ӏедална лояльный хила бахка цо, къобалдан дезаш ду ахь шен Ӏедал. Цундела Нохчийчохь маьждигаш ду, Ну, эца халкъе бах, шен Ӏедал лояльный хир ду-кх, шен Ӏедал къобал дан дезаш ду-кх аша. ТӀаккха эца Ӏедал цара къобал до. ХӀунда аьлча хьуна бесплатно чохь, маьждиг чохь отопление ю, хи ду, мел долу молла а ву, молла бесплатно Ӏаш вац эца молла. Просто веана вац молла, молла тӀехь кормиться деш. Ахь 500 рублей хӀума а ца ло, хьуна цхьа хӀума хаа деза. Хьан образование ледара хӀунда ю? Хаа деза кхунна, хӀунда аьлча и ахча маьждиге дӀадоьдуш ду. Медицина ледара хӀунда ю? Маьждиге дӀадоьдуш ду-кх ахча. Некъаш иштта хӀунда ду, важа хӀунда ду? Ойла йича, нохчийн хьекъал ма даций. Ну, хӀара эца маьждигаш лояльный хиларна, эца миккхунна лояльный керста Ӏедал, хьуна хьайн халкъ дай, дийна долу Ӏедал, цунна лояльный хиларг, хьуна маьждиг мел йо мохк, ахьа маьждиг деза бахьа, хьуна маьждиг дина, хьуна завод, фабрика ца еза. Хьуна маьждиг деза бахьара, цундела гӀазкхи Ӏедало сабар де ахь, хьо бусулба бу боху дела, хьуна маьждиг дина шаьш бахка. Ахь вай чохь хӀинца молланаш дуьйцу-кх, вай бусулба динца ма дацара кхеран тӀом. Гой шуна, вай маьждигаш ду, хӀара ду, мел дерг, хӀа, бусулба динца дацара тӀом, гӀазкхаш наоборот. ТӀаккха цундела вай бусулба дин деза дела, вайн цхьа фабрика, завод оьшуш яц, вай деша гӀерташ дац, болх бан гӀерташ дац, АллахӀ хьалуш ду. Деша оьшуш дац боху дела, цхьа наукаш Ӏамо оьшуш дац боху дела, хьуна хьуьжар дӀайоьлху бусулба дин Ӏамош. Болх бан оьшуш дац, уду-говс малар, зачем фабрики строить, заводы, иза олу дела, хьуна маьждиг дӀадоьлху. Но и маьждигана, эцу хӀуманна хьуьжарна мел ю меттехь, хьуьжар яйина, чохь цхьа стаг дӀахӀоьттий, бесплатно Ӏамош ма вац хьуьжар яхь вик, ахча доккхуш ма ву ши. Цигахь свет, хи, хӀума ю. Дуккха масийтта белло ву-кх цигахь, иттех белло минимум хир ву-кх всё равно, нормально хьуьжар. Царна ахча дала ма деза. Хьуна 500 рублей дала а ца лаьа. ХӀа, ахь иштта дин ца деза кхунна. Хьуна муьлха дин деза? Хьуна цхьа бесплатно мел дерг долуш хуьлийла а дац. 500, 3000, 2000, 3000 даккха деза-кх, ма-дарра хьадаккха деза-кх. ТӀаккха хьовсур ду-кх вайн маьждиге. Хьуна бан болх бац. Бан болх бац. Хьан бере доьшуш дац, хьуьжарехь ду хьан бераш. Хьуьжарехь хьан берегара ахча доккху, хьуьжарехь волчо бах сабар дел. Суна Ӏедало луш зарплата дац, аша ахча ца лахь. Баккха. Родители хьаволахь, родительский собрание ву-кх бан иштта. Хьала Ӏедало ахча лора хӀара керста Ӏедал. Ӏедало ахча луш. Ма-дарра хьадуьйцу, керста Ӏедало ахча луш, я хӀара боьха Ӏедал хилла, хӀинца ца ло баккха шайн бюджете ахча дац бан, Украине дӀадоьдуш ду мел долу ахча, мел де, хӀинца аша 500 туьманаш ца лахь. Шен дан хӀума дац хӀара, шу бераш Ӏамадойла яц. Ша иштта яа мала езаш ву, шен ду иштта, ялх-ворхӀ бер ду шен. Так, нах уже реза бац. Маьждиге воьдучехь чу волчехь бертехь волчо бан хӀара маьждиг мел доккху. ХӀара вай, хӀара къегаш маьждиг. ХӀара муьлххачу меттера кхечу юьртахь хьаьжча, буьйсанна тхан юьртара маьждиг къегаш. Сказкехь санна ду. Мел доккха маьждиг, хаза, цо бан хӀара мел хаза маьждиг ду, мел доккха дин ду хьажахь. Ойла юкъехь нехан цӀенош дӀа а хьоькхуш дин маьждиг. ХӀара хӀинца, хӀара маьждиг хӀинца, хӀара шийли ю чохь цхьа, вай когаш бина ламаз эца хи хир ма дац цуьнга. Вай хӀара хьадийца волу лохтаг. 500 туьма дала деза ду ахьа чу воккху. ХӀара Делан цӀа ду хӀинца, вай дан хӀума дац вайца. Вайгара ца лахь. Ой, сразу хӀокху пхиъ дала деза, вукху пхиъ дала деза. Юха кхечанхьа цхьаьна до, хӀора остановкехь, мел меттехь дин маьждигаш ду-кх, цигахь волчо бах, я дӀакъевлина ду, чохь хи дац, ламаз эца меттиг яц, тӀаккха эццахь йина хьаштогӀа ю, хьаштогӀа цхьамма яссо езаш ю, цхьа хан яьлча. Юха хьаштогӀанаш ю кхин, хьаштогӀа цхьамма яссош бай. Эца хьаштогӀа яссочунна дала ахча дац, хьаштогӀа забитый ю, тӀаьхьа оьхуш чу, хьайнца хӀокху волу хьаштогӀа цӀена еш вац хӀара боьхам, хьажа хьаштогӀа яссай, тӀе ваха чу ван меттиг яц, сабар дел, и хьанах тасало? Бытовой хӀумаш тасало-кх. АллахӀ мичахь ву? АллахӀе телефон той, хӀара хьаштогӀа дӀахьуш яц алахь? Я муфтига, я духовный управление телефон, духовный управление телефон туху, телефон хьаоьцуш яц-кх. Духовный управление хӀунда ца оьцу? Луш зарплата дац, Ӏедало хӀума дац, АллахӀо луш вахьдоуьйтуш сом дац, цӀа бахана-кх. Цхьа яа мала ма иза, луш зарплата дац, со до юьртара гӀала, я гӀала Ӏаш волу, эцце чу вон хи Ӏийр ма вац. Луш зарплата хӀума дац. Ас баккха, хӀара хӀума дуй, хӀара тишделла, Россияхь тишдой, хӀара дин дуй. Ас баккха ша кхоччуш дӀакхочур долуш ду-кх шуна. Дукха хан ца йисина. ХӀокхарна моьттиг, за 3 дня Украина не получит, 3,5 года не получилось. Цхьа жимма продвинуться дина, баккхий беш бу, юьрт даьккхичи, баккхий беш бу, представьте, юьрт даьккхичи. Нохчийчохь юьрт даьккхича баккхий бу-кх уьш. Юьрт даьккхича, представьте. Иштта хӀара хир, хӀара бусулба нахана хӀара хир долуш. Эцу нахана цхьаберш хьалхабевллачарна шаьш хӀун леладо хаьа, они кормятся, хӀунда аьлча хӀара быдло ю, кхеран пастух, бараны это. С баранов стригут шерсть. Баран хӀунда кхобуш бу, беша кхобуш бац, цуьнгара шерсть хуьлу, даа жижига хуьлу, хӀума хуьлу. Уьш просто дажо кхобуш дац, и дажо дуй, цхьа просто дажо дац. Хьайна цунах пайда эца. ХӀара баранаш пайда эца. Но ма хилахь баран, ма хилахь. Хица гур ду шуна хӀара. ХӀинца кхеран боцуш болу барт буй, и хӀума галдалахь кхаьнна хӀун дийр ду, хӀокхара хӀун дан дезар ду? Йина, Удугосмалара фабрика, заводаш йина яц, зачем фабрики? Грабить дан дезар ду-кх. Воьдург, вогӀург, хьо тхан некъа тӀехь вацарий, хӀара дацарий, важа дацарий, ахь тхан пахана къобал хӀунда ца вай? ТӀаккха до хьадисаш хьадохур ду, иштта пайхамар хӀара аьлла, вен мегар ду аьлла, керстанахигара хьаяккхар ю аьлла. Юха цхьа удуго хьан воху, юха вайца второй раз в 21 веке нападём, олу-кх, на христиан. Второй раз, первый раз не получилось, второй раз теперь нападём. Хьан воху удуго, Турцехь беш хьан боху. Хьалхалера хӀума дан дац. Хи а, ай, хьал тиша ма деллана, нохчийн хьал тиша ма, вай Россия дӀайоьду, зарплата дац, пенсия дац. Хьан боху уьш мел беш? Юхане хьалхалера кӀур дӀаболо дац. Цига хи а Ӏийна, я ай, мала молуш 20 шарах, 30 шарах. Хи а кхаьна Турцехь, Стамбулехь, Анкарахь, Измирехь, мел меттехь хойша дӀакхойш. Диярбакир дуккха юкъ цига градаш. Я ай, уьш мала молуш, цхьа а деш хӀума хьан боху? Юхане Нохчийчохь цӀий а ну хьан боху? Вайца юхане второй раз нападём, первый раз не получилось, хӀунда аьлча юха цхьа 2,5 единиц хьалуш цхьа таг вала ма волу. ХӀорш юха и 2,5, юха цу тӀера цхьаъ а хьа ца ло, цхьаъ хьало. Иштта хӀара быдломас ю, иштта управлять деш. 5000 дала дезар ду маьждиг чу. Бусулба вуй хьо ву? Молла тахана юуш болуш, Ӏаш ма ву, цунна моллана хьалха санна дӀаваха луур ду. Газ, свет хи дӀадала дезар ду шу. Нохчийн бюджет ю, цу чуьра шу маьждигаш содержать дийр дац шу. Аша хӀун дан дезар ду? 5000 хьуьжаре дала дезар ду. Ахьа кхечанхьа шуьга шу хьуьжарш, маьждигаш цхьаммо содержать дийр яц шу. Шу до аша мел уггар йина йолу маьждигаш дуй ду, хӀора остановкехь, поворотехь йина йолу, уьш шаьш шу шайн содержать дан дезар ду шуна. За аренду земли дала дезар ду шуна шу ахча. Центре маьждиг дина долу за аренду земли. ХӀунда аьлча мел жима ларёк хӀоттийчуьнгара ахча доккху аша, доккху. Жима ларёк чохь волуш волу цхьа пекъар вари, хуш духкучуьнгара аша ахча доккхий, доккху. Маьждиг дуй за аренду земли, сельсовет чу ахча охьадилла дезар ду хӀора шарахь. Сельсовет. Къастийна юьртана. Хетий шу? Маьждиг чу вохуш ву, свет, газ, хи, хӀума содержать. ХӀунда аьлча шуна свет, газ, хи Ӏедало латтор яц шуна. Шу хӀунда аьлча шу нохчийн къомаца цхьаьнций шу ма бала бош ма дац. Шу секта нохчийн кхабалур ма яц, нохчий шайн цхьа паччахь кхолла гӀерташ бохкуш. А шу до цхьа халифат, хари вари, шу халифат нохчийн кхабалур яц. Ваш ши всемирный халифат ю, нохчий шуьга шу кхабалур яц. Шу и маца кхолла гӀерташ ду ца хаьа, ну, тахана кхаба, шу кхаба дезар, тхан шу свет латто, хи латто, тхан ницкъаш хир бац, тхо нохчий паччахь кхолла гӀерташ, нохчий маьрша. Аш шу уьш вахтий а вогӀу гӀерташ бу, тхо и къам маьрша дахийта гӀерташ. Так что 500 рублей дехар суна, эцу стага дукха ца дех, эцу накъостийгара. И реза вац шегара дехча. Вай центре Москвы маьждиг хьалаттош ду аьлла хета хьуна. Им цхьа содержать деш дай, Ӏедало дала хьам деш. ХӀокхунна мел цхьа бесплатно чу а вехаш шена цхьа ял хуьлуш, юха Аллах волчу дуьхьал кхетта. Нет, отдай 500 рублей буду, дукха ца дехна цуьнга. Бат 500 рублей, дукха дац-кх. Член хила бахка шу, маьждиг чу йохуш, шара цхьамма содержать долу деш вал, хьо чу а вен, долчу вечу схьавечу волавелла гӀерташ ву. Не, не получится. ХӀинца хӀокхахьа бераш школе догӀуьйтий, бераш школехьа дуьйсуьйтуш хьадалош ду. Генна дуьйна дӀа хьадогӀуш догӀера. И хӀума юкъадаьккхинарг нах лалеш, царна тӀехь богӀуш лалеш, иштта хьабогӀуш бу-кх уьш. Нагахь санна ваша церкав чохь Ӏаш балахьара, афганаш машинаш хоьхкур яцара, пакистанцаш хоьхкур яцара, ле саудичаш хоьхкур яцара. Церан медикаменташ хир дацара цара лелош. Цара шайнаш лело дезар дара, ле шаьш юкъадаха дезар дара. Массо а инфраструктура ю цара мел еш йолу, и шаьш юкъаяккха езар яра цара, цара шайна еза. Ле говраш хоьхкуш амкалш цара дӀалела безар бара. Ас суна хезарг хӀун ду, со участник хилла иза юкъахь, но тӀаьхьа да воцуш, да дӀа а ваьлла, дика доьшуш волуш кӀант вай цӀахь деша вахана, но дӀа ца оьцу. ХӀунда ца оьцу, дика доьшуш ма вара, дика школа чекх ма яьккхина дас, хууш ма вара, ахча деза боху. ТӀаккха со сайниг дуьйцуш, царна ца хаьа, иштта да воций, нана кхин балха яц, дон кхин бераш ду. ХӀуъа далахь, муха бара шега? Хьо дакъа, барам тӀехь дакъа хьош воьдуш валахь, бах, Ва Дела, хуьлийла дац ду хӀокхахь, иштта ва Дела, цецваьлла со, шен нах хӀаллакбар ду и. И доьшуш волу кӀанта, и ахча а ца хилла, деша ца водахьа, иштта хьано бух буч, маьждиг чу воьдуш, Ӏан везар волуш ву-кх и. Со цуьнан потихоньку затухнет, цуьнан коьртачохь долу хӀума дац. ТӀаккха гӀаддайна, ахь мел деза цигахь боху ас дойла. 200 тысяч деза боху. 200 тысяч деза, иштта поступить дан деза. ТӀаккха Делан дуьхьа сагӀина аьлла, Деле кхана, иштта дуьтийла а ма дац, оццул Ӏама а дина, 10 шарахь догӀун. ДӀа муха кхуссур ду цуьнан? Къа дац аьлла, цунах цхьа аьтто хила бегӀу бисинчарна хир бу-кх аьлла, кхин тӀаьхьа догӀуш бераш ду цуьнан, воккханиг вара. Юха деша дӀавахийтина, деша дӀавахийтинчу наха юха через год ахча доьхуш ду. Ва дера хир дац ду. Вот ас сайнаг дуьйцу, ас хӀокхахь иштта бан ду, наоборот, тӀевеаний, ца веаний, шайнаг воцчунна деша а бохуьйтуш, эгги прогресс иштта хьайогӀуш ма йоккху боху ас, экономика хьала ма йолу церан, иштта бан ду, массо а агӀор дац, объяснить дан гӀерта, а хӀуъа дийцча йоккху, дӀадоьдучун дац и боху. Ткъа ца делча хӀун хир ду боху догӀун ас? Ца делча дӀавала везар ву-кх и цигара дӀа а ца олу. ТӀаккха хӀинца юха шарахь дала дезар дац, и хӀинца делча дала дезар ду боху. Ва тӀаккха цхьа Россия агӀо некъ лаха боху ас, иштта хуьлийла ма дац, хӀинца ца хилча хӀун дийр ду вай тӀаккха боху ас, хӀинца хьоьга а дац, или соьга а дац. Ван веза. ТӀаккха гӀаддайна, Россия дӀавахийта веза-кх и дуй, деша. Ткъа ойла йо ас, Ӏалела вай нах, наоборот, вай охьатаьӀош дац. Представь де, Сибрера цӀа даьхкинчу хенахь, ай тӀом балле, цхьа миллион дуьззера-кх вай хала за 50 чем-то шарахь. А хӀокхахь тӀом дӀа а балле, почти нахегара цхьа а экономика дӀахӀоьттина а йоцуш, цхьа а хӀума а доцуш, ахчанаш доьхуш ду, даккхий ахчанаш берашех. Да-нана, да вац, да велла, нана ю, пенси дохуш даже яц, болх беш яц, болх хуьлуш, ца хуьлуш, цхьана ларокке доьду, кхаллар духкуш, туькан чохь царна ца духкуш, иштта лелаш, цаьргара ахча доьхуш. Вай ваьш охьатаьӀош ду вай вовшах, вай ваьш охьатаьӀош. Вай олуш кица дара-кх, ахь хьайначун хьалха, нахана хьалха ахь, и чеха ваккхидахь, хьо и атта хетар ву хьуна аьлла. ТӀаккха хьо тахана сетта а сетташ Ӏаш волу хӀокху дуьненна ма хаьа ахь яхча, муха доккхуш ду. Хьо хьайнах хьийза а беш, къизалла, цуьнга кхечуьнга сагӀа а доьхуьйтуш, цо лалош, юха шарахь деза аьлча нах, оцуьнгахь цхьа гӀуллакхаш деш ву важа шен, цуьнгахь дац и, тӀаккха и накъост ахь хӀаллаквеш ву, кхидӀа деша дан ца делла, ахча а ца хилла. Вай ма хьо, иштта да ма хьо, вай хьажа, ахь деш дерг гу ду, хьайн тӀаьхьенах гӀо болх беш ма бу ахь догӀун. Цу бобашин кхетта а ца волу со, эцу системех, эцу политикех. ХӀокхара шайн берашка доьшуьйтуш, цундела молха дерг, за границей молха ма дика ду дӀаса, за границей машен ма дика ю дӀаса, за границей тӀеюху ма дика ю дӀаса, бохуш дац. Молла долу хӀума эцу тӀехь цара хьегаш бу, шаьш вовшах шайн хьалавала гӀертачуьнга хьала а ца волуьйтуш, охьатаьӀош ву. Иштта цхьа тамашийна хӀума ду вай дӀадоьдуш. ТӀаккха хӀара бераш юха а олу ас конец, церкав чу лоьлхуш хилча, ле маьждиг чу лоьлхуш хилча, цара хӀума Ӏамор ма дац, шун дуьне оьшуш дац, эхарт хир ду шун, къаьхьа де хир ду шун бохуш, оьмаш дуьйцуш, уьш Ӏамийча, ахь церан мозг галйоккхуш ма ю, ойланаш йийр ма ю цу делахь. Дуьне да дац, эхарт. Эхарт хьуна хьайна а ца гина, ле суна а ца гина, хьо пича бучу ву. Хьайна ца гинарг дуьйцуш ву. А гуш дерг хӀокху бӀаьргаш хьалха гуш ду хьуна, шайн мел долу хӀума. Иштта нийса дӀа хьош яц вай цӀа дац. Суна-м лаара цара ойла а йина, кхета а кхета. Шайн тӀаьхьенна дуьхьа, шайн цхьа пачхьалкх кхета. Хьо ицца лийр ма ву. Хьо и даа а диъ лийр ву. Хьан тӀаьхьа юьсур ю, хьуна иштта царна иштта хир ду моьтту хьуна тӀаккха. Хьуна моьттуш лахь хир дац хьуна. Уьш уже хьийзаш ма ду, а дуьне горга ду, уьш дӀабохур бу, дика шу дац, диир бохуш дуй. ТӀаккха ахь хьайн тӀаьхьенна гӀо болх бина карор бу хьуна дуй. Хьан берийн дуьхьа лелаш валахь, кхин бераш хьаладовлийта хӀокхахь леладо хьуна наха и хӀума. Наха доьшуьйту хьуна, хьоьга а доьшуьйту хьуна, вукхуьнга а доьшуьйту хьуна, шайн берашка санна. Вайн, например, миллион бай дац, вайн юкъара 100 стаг деш ваьлча, это ни о чём. Миллион юкъахь цхьаъ лор ву, цхьаъ важа ву, цхьаъ кӀезиг ма ву, шен профессия юкъахь. Уьш дуккха хила безаш ма бу, минимум каждый третий хила везаш ма ву дона, миллион юкъахь. ХӀунда аьлча цхьана стагана шиъ кхочур волу дела. Итт вай хьалха схьа тӀом болчу нах, Гришин догӀун и меженаш лечить де йиш йоцуш, свечкаш луьйчу когаш дӀахедош лелаш, нехан церан цхьа а аьтто бацара, ну, уьш кӀезиг бара-кх догӀун. И цхьа стаг хьалаьцна лечить ван мел дукха хан еза хаьий шуна догӀун, цунна бан ма бацара, без очереди тӀекхоьхьуш бу нахана дуй. Вай ваьш вай хьал ца довлуьйту, хӀунда аьлча вай гӀазкхий программа вайна тӀехь дӀахьуш ю. Цара шайна яц, наоборот, шайчаьрга доьшуьйту, а вай вайнаш охьатаьӀош бу. Ле, шу специально шайн къам гӀалгӀатдеш ду шу? Ле, хьо хьайн цхьа хьекъал долуш ву моьттуш, цхьа олуш хӀума дара баккхийчара. ТӀе хӀуманех ца во таг олий. Эцу хӀума шу къахь хьоьга хила веш ву ша таг олий, дуй? Салам дара аса. Светский демократический пачхьалкх, цигахь хьайн дин лело йиш йолуш ву. Хьайн чохь хьайн ламаз де. Шайн лаахь шайн цхьа маьждиг де, только сами будете содержать шайн маьждиг. Шайн царах доккха бакъо яккхий, маьждиг дан. Согласовать вайний аша бакъо яккхий. Цара хӀокхахь нахе хатта дезаш ду, хӀокхахь уьш маьждиг дан лууш бу хӀума дан. Реза дуй адам? ТӀаккха эцу горсовет елха, сельсовет елха, цара къастадо-кх, хӀокху нахана маьждиг дан хӀокхахь меттиг лой вай, я ца ло кхаьрга. Нахана ца лаахь, хӀокхарна ламаз дан меттиг езара аьлла, хӀокхаьрга ца ло наха. О меттехь, о больнице там бу. О меттехь тхо школе гӀерташ хила там бу. Цхьа юьртана пайденна долуш, шуна хӀара меттиг ца ло, но оха шуна хӀо меттехь меттиг ло. Тхайга далуш долу ма тӀо дийр ду, шайн дан гӀерташ балахь. Религия отделена, церковь отделена от государства. И ваши мечети тоже отделены. Шу мечеть, шу бусулба нах хьалха а даьхна, хинаш вахьа а таӀийна, хӀо нохчийн юкъехь. Может, христианин вала там бу, буддист вала там бу, цуьнан бакъонаш, цуьнга а хьовсур ду, хьоьга а хьовсур ду. Но ахь хӀокху нохчийн къомана, нохчийн маршонна дуьхьала, оцу хӀуманаш даржо хӀуьттий, АллахӀа, хӀара тӀедиллина дуй, важа диллина дуй бохуш, нохчийн гӀиллакхаш, нохчийн къоман ца до хӀуманаш даржо гӀертий, тӀаккха сабар дел аьлла, дӀакъовлур ю. Но хьо цхьа эццал лууш валахь, хӀун дан деза эр ду хьоьга? Ахь де хьо эццал чӀогӀа и хӀуманаш дезаш валахь. Саудовский Аравия дӀагӀо, Египте, Афганистане дӀавоуьйту хьуна. Хьуна эшна гӀо ду, оха билет оьцур ду хьуна. Хьоьга хӀокху чохь хӀара зулам ца даьржа. ДӀаваха везар ву. ТӀаккха тхан бюджетехь хӀоккхул ахча ду. Эцу ахчанах тхан больницехь пациенташ бу, молханаш ду эца дезаш. Школаш ю, цхьа цумаш ду, юьртахь некъаш ду тхан тадан дезаш. Но тхан шун моллан дала ахча а дац шуна тхан. Шуна светан дала ахча а дац шуна, шуна хи латто а. ХӀунда аьлча бюджетехь ахча дац. ХӀунда аьлча хӀара бюджет эцу халкъан хьашт дуй, и адам даха дезаш ду. Мацаллий, шелонний, АллахӀ хьалур дуй, тхан верблюжий моча мийло йиш яц шун нахана, аша дуьйцуш долу. Тхан йиш яц, тхан нах лечить бан безар ду. ХӀокху нах, тхо хаьржина ду, шайн дола дийр ду аьлла хаьржина ву, я со депутат волуш, ас дола дийр ду аьлла кхарна пича ца боьттина со до, АллахӀ хьало суна, хьало шуна, АллахӀ сардийр ду шуна, ялсаманехь хьардийр ду шуна бохуш, цунна хаьржина вац, цхьа обещание ду, обещание рая цигара гур еш буьйцуш хилча нах со хоржур вац. Со шайн гӀуллакхе хьожур ву аьлла хаьржина ву со. Сан хьуна хӀара ахча моллина шу до, эцунна дала йиш яц шуна, аша хӀун дей? Шу бусулба нах далахь. Шайн бала а балахь. Хьо балха хила везаш ву стаг, ахьа хӀун дей? Шайн юкъехь шайн ахча ховш ду-кх, шайн маьждиг дийр ду-кх аша. Оха халкъе хоттур ду, мичахь дан деза, ца деза, хӀунда аьлча шуна луучехь маьждиг оха дойтур дац. Халкъе юьрте хатта а хаьттина. ХӀунда аьлча шу маршонна тӀе кхечехь динехь болу маршонна тхо цхьанне гӀерташ дац. Дин стаг ша хоржуш ду. Шен нийса хетарг. Бусулба дин нийса ца хетий, цӀена ца хетий, цул цӀена хетарг харжа йиш йолуш ву. Аша шайн дин цӀена дуй гайта деза тхуна, дийца деза. А хьадисаш туьйранаш ду цхьа элар-бахар. Хьадисашкахь хӀара вай къам дахийта йиш яц, и хьадисаш вай къоман цхьа хӀума дохуш дац. Аша вуьйцучул муслимийн нохчий бу бац, нохчий гӀиллакх дойуш ца хилла. Шаьш шайн маьждиг содержать дийр дара ахь. Ахь кхин цхьа хӀума ду шуна, тхан Аймани фонд яц шуна. Аймани фондо хӀоккхул цхьа 1000 стаг хьаьжцӀа вохуьйтура, хӀан-хӀа. Аша до цхьанех зарплата сеца а деш, Аймани фонд йо бохуш, оха тхайн зарплата сеца а деш, шу хьаьжцӀа яйта тхан ницкъ бац шуна. Шу 3000 стаг йоьду, йоьду. Тхан бюджетехь 15 миллион, допустим, ахча дац. Шу эций дӀа а яйта. Шу цхьаъ деш иттоза бан ю, иттоза, пхийттоза банаш бу, цӀахь а мегар ду, тоьар ду. Тхан атта бац шу дӀа а яйта. Тхан и фонд яц шуна, тхан фондера шу хьаьжцӀа ваха оьгӀуьйтур дац шуна. Юха шу и бехчалгаш хӀиттина, тхуна шу туьйранаш а дечу, Шу тхуна юкъехь уважаемый нах ду бохуш, оха тхуца шиге дагӀа а дагӀа, Танюх, аша тхуна шу ваха. Оха цхьа таг Каире деша а воуьйтур вац шуна. Деша гӀор шайн ахчанах, но хьадаьхкича цигара хӀумаш дуй, нохчийн юкъехь оха даржа дойтур дац шуна. Олу ахь таг, ахь тӀе оьцучо ойла йо. Со цига деша воьду сайн ахчанах, хьан веача, соьга ас цига Ӏамийна хӀумаш дуьйцуьйтур долуш дац цхьаммо. ХӀунда аьлча хьан гӀиллакхашца, нохчийн гӀиллакхашца, гӀуллакхашца догӀуш дац. Маршонна тӀегӀерташ ду, Сире ваха веза, кхин сабар дел, цхьа а Сире нохчий ваха везаш вац олу, хьо мила ву? За поджигательство, разжигание, мел йолу хӀума, за пропаганду войны, иза важа, оцхьа дӀахьажа, хьо тӀе оза ву-кх. Но хьуна цхьа а хаьа, хьо Каире а вахана, церан и туьйранаш а Ӏамийна, хьан веача, хьайга цхьаммо нохчийчу дуьйцур, Ӏедало хьайга дуьйцуьйтур доций хаьа, хьо ца оьту-кх, хӀунда аьлча хьан туьйранаш дуй хьоьга цхьаммо дуьйцуьйтур долуш дац. Хьо ца оьту, тӀаккха хьан хӀума чекхдер ду, хьо ца оьту-кх. Маьждиг чу, маьждиг дийр ду ахь, и содержать дийр ду ахь, налогаш яла ма езара, как цхьа объект йолуш санна, туькано санна, кхечо санна, дӀало-кх маьждиго ахча за себя. ДӀалур ду-кх. Дала дезар ду-кх. Налогаш дӀалур ю-кх аша, бусалба нах дац шу, дӀало шайх. ТӀаккха шел а Деле доьхур аша, АллахӀе доьхур аша, цо лур ма ду шуна, АллахӀ дехаш лур, эцу маьждиг чохь шайн деха оьхуш ма дай шу, Даллаца къамел дан оьхуш ма дай шу. Вай дехийша ара, свет, газ дӀадала жима сом-ком яийта аларх, цунна хӀун ду шуна яийтарх? Тхуна а ца яйта, шуна яийта боху, шу маьждиг чу вахьа йоссийта дуй цхьанах? Дехийша цунна, хӀунда ца луш ду цо, ло ма бай шу, АллахӀца къамел дан доьлхуш ма дай цу чу, шу кхин хӀун дийца доьлхуш? Ва шуна вахьа теӀаш, хьал теӀаш, цунга дехарш деш, ва цо шен дер, шена дехарш деш везаш хилча, шуна ялар мегар, тхуна цо ма яла оьшуш яц. Шуна елча, просто и свет, газ, и цунах аренда хӀума дӀаелча, нормально, и дехарш. Шу болх бан гӀерташ дац, но шу содержать далур дац. Шу болх бан гӀерташ дац, шу пенсий шуна даиман гӀазкхаша лур долуш дац. Шу бераш аша доьшуьйтуш дац, цаьрх специалист хир вац, ца де, хьуьжарехь специалист гечдеш ца во, хьуьжарехь дешнарг медик ца хуьлу, я учитель ца хуьлу, цхьа ца хуьлу цунах. А шу бераш иштта хилча, шу кхабалур дац, шу эцу пачхьалкхана пайден дац, цундела шу бераш эцу пачхьалкхана пайден, цхьа наха кхаба дезар ду шу. Иштта хӀумаш возникать ду-кх. Иштта хир ду-кх вай пачхьалкхехь. ХӀара къамелаш дуй, хьо сан бусулба ваша вуй, хӀара вуй бохуш, шега хӀумаш дуй, бусулба да дац, нохчийн пачхьалкх хир ю, нохчийн пачхьалкхана пайден ву, вац, хӀун ду, мила ду. Шела а хьовший бусулба вежарий ца хиларш шайн юкъехь. Нохчийн пачхьалкхехь ши хӀумилгаш дуй, шу леладойтур дац. Суьйличул лелхийтур дац. Суьйлаш лелхийта ца деза шу шайна чу. Уьш нах хилла шайн цхьа бахерчаш балахь, бай, цара шу жоьлгаш, цигара жоьлгаш шоьга хӀумаш леладойтур дац, Дала мукъалахь. Аша цара нохчийн пачхьалкх ца кхоллийтар. ХӀара хӀума шинций бац, Турция вахо, юха цхьа тиша ма делла хӀинца, Россия чохь, Россия хьал тиша делла, цига цхьа Ӏедал де, хӀумма хилла хӀинца чу хьадогӀур ду, тхо юха кегор бу бохуш, Турция Ӏаш бу. Ну, тумсо ма, шариат хоьттуш бен гӀоруш вац цара, хӀутту ца хӀутту, хьажа, цига хӀун ду, хьажа, ТӀийъан ма даьлла, цӀа а веана, иштта цӀа вера со, шариат деза, иштта цӀа ван гӀерташ ву тумсо, пока дууш Ӏийр вара цигахь. Цигахь шариат долуш, иштта, хӀара лицемераш бу, хӀорш лабеш бу-кх вай. Эхь ца хета кхарна, мел йолу кепара дуьйцу кхара, Ӏуьйранна, суьйранна, дийнах, буса болх беш борш, и питаш йоцуш халкъана. Велли суна. Цара дуьйцург бакъдалахьара, уггар хьалха Мухьаммадин лур дара цо луш дерг. А хӀума лачкъар хьарам дуй хаьа вайна. А хӀо ван дуьххьара караван лачкъийна Сирера хьайогӀуш йолу. Цу тӀера нах хьабеца цхьаберш хьалийцина, вуьйш байина, вай, муха хуьлу, муха хуьлу, иштта муха дин даржадо, дин даржош ма вац, нехан караван тӀе леташ ву хьо. Хьо ван, Абу Суфьянин тӀе ван цуьнца къамел деш ма вац хьо. И цхьаъ ма вац, нехан хӀумаш ма до хьан хьадаьхкинарг. Хьуна АллахӀ дала дезаш ма ду цигахь. Ткъа тахана и хабар вай муха дуьйцу, АллахӀ ло вайна бохуш. Ва цуьнан дала дезара кхин уггар хьалха. Аккха цара хӀу латтанаш лелош, до, суна ца хаьа, копост, хьонк, ца хаьа суна, семарсех, уьш кхехьош, литӀа доккхуш хилла уьш, о, дера ца хилла. Нехан тӀе а лечкъий, нехан хӀума хьадоккхуш хилла цара. ХӀунда аьлча шайша хьо придумать дина, хьо униженный хир ву, униженный хир ву бохуш дац. Не, харцо, харцо ма ю тахана и къийнарг, Ӏаьржинарг вай къасто хууш дацахь, вай наци ма ю дона халкъ хуьлуш, вай мотт а дӀаболуш бу вай. Вай адамаш дона, вообще цхьа тамашийна адамаш дина вайх, ас баха ма баха шуьга. Хьовсуш, 1960-е года Афганистан муха яра. А тахана муха ю хьовсуш, за 30 лет до того хийцинарг цара и нах. До того галъяьккхинарг церан коьртеш цара. Тахана шайн бераш духкуш нах бу уьш, 60-й годехь уьш цивилизованный, вайна хӀун ю ца хууш, иномаркаш хоьхкуш нах бу. Вукхара эца хьалтӀебаьхна-кх уьш. Шайна хӀун деш ду цара? ХӀокхуьнгара последний ахча шайна чу хьадоуьйтуш ду-кх дона, хьаьжи цӀа вогӀуш. Ле етт беана, уьстагӀ беана, ахча деана, главное, яа ма еза ахча хилчий, царна бен ма яций, оцунах дохуш долу хӀума хьадоуьйтуш ду-кх цара цаьрга. Иза пакистанцаш тӀаьхьадина цара. Шайн гергарлонаш дицдина, шайн гергарлонаш догӀа а дина. В общем, хӀаллакбина-кх цара и нах. Иштта дона хьайогӀуш ма ю церан система. Царна АллахӀ луш хилча, с самого начала пророкашна дала ца дезара цо. Пророко иштта хьаьжча, АллахӀ луш дона хӀара хӀоккхул цхьа монет деши дона, иштта дона, Дала хуьлуьйтуш дона вай. Давай, хьай иштта Далла тӀе болх беш хила аьлла. Иштта дӀадажо деш ма дара цо, хӀокхо нах бойуш хьадоккхуш. Ма дина цо иза. Цара шаьш хьаяздеш дац и? Цо динера, ткъа и муха ду дика? Ткъа муха олу иштта дин даржаде? Юха нет принуждения боху, юха отменить дина боху, массо а агӀор хьо просто левеш ву. Хьо хӀунда левеш ву? Хьан корта ба бац, хьан мозг я яц. Тхо ду, боху Ӏарблош, тхан бераш ду. Царах принц бан безаш бу, цхьана принцана минимум 30 зуда хила езаш ю. На месяц ориентируем. Дальше больше ду, но минимум 30 хила езаш ю. Тхо кхаба дезаш ду ош. Ю оха го лаьтта дезаш ду, иштта цхьа зударшна тӀе ахчанаш кхуьйсуш, чамнаш чохь роликаш йохуш. А шу иштта, Тумсона дайна, а вы там лошары, нормальные парни отдыхают бохуш, иштта тхо дӀаделар ду бохуш. Иштта ма ду. Дала луш хилча уггар хьалха пайхамаршна дала ца дезара? Хьарам дац нехан хӀума хьа а яьккхина яар. Цундела цхьана ма ца догӀу. Самообеспечение, да, самообеспечение ю, шаьш шайн дин дӀакхоьхьур ду, тхан шуна грабить де караванаш яц шуна, тхан шуна тӀелета ярташ яц шуна. Магомедин карийнера, тхан яц шуна. Шу хьаьжцӀа хьежо тхан бюджетехь аймани фонд дӀаяьлла шуна. Тхан шу хьаьжцӀа хьежо аьтто бац шуна. Шуна хӀора шарахь екъа, молланаш екъа, тхан машенаш яц тхан бюджетехь, и дац шуна. Рамзан, шуна мичара екъар хаац суна? Цунна хац Аллахас дойту. Тхуна Аллахас ца доуьйту шуна. О, иштта дийхира иштта цхьа иттех стаг вахана дийна доьшуш. Хьакхаьчча хӀума яц, цо Аллахас хьадаийтарца оха шуна машенаш лур ю, хӀума лур ю. Сабар де, Аллахас луш ду шуна, тхо тешаш ду, хьакхача езаш машенаш ю Аллахас яйта. Аллахас хьадаийтарца ахча хьаьжцӀа а дохуьйтур ду шуна оха. Аллахас газ яуьйтий, оха шуна газ латор ю шуна маьждиг чохь. Аллахас хьадаийтахь хи хир ду шуна. Аллахас хьалахь шуна зарплата хир ду-кх моллина. Но цо ца делча, тхан шуна дала дац шуна. Но оха хьоьгуш долу къа дуй, цу тӀера оха шуна цхьа а сом лур дац шуна. Шу эзаршкахь ду, 1500 маьждиг Нохчийчоьга содержать далур долуш дац шуна. Вай бюджете ахча дац. Цхьа нах къахьоьгуш бу, Ӏуьйранна хьалийгӀуьттуш. Шу ма деш дац. Шу быдло мостагӀий кхаба лур яц. Шу нахлебникаш дуй, шу эхь яц, шу нохчийн гӀиллакх дезаш дац. Тхуна хӀара боьхалла чу яха гӀерташ ду тхо, хӀокху нохчийн къоман тӀехь даха гӀерташ ду. Шу цхьа а нохчийн къам дезаш дац, шу цхьа а гӀиллакх ца деза. Тхо мел ду хӀума юкъара дӀадаккха гӀерташ, шу тхоьх дешаш дац, тхо кафирш ду бааш. Но Европе хьабаьхкича кафирш бу бохуш сениг ю, хӀа-хӀа. Кафирш ду бохуш, оха шу кхобур дац, шу хьаьжцӀа а йоуьйтур дац, шуна машенаш тхан яла яц, цхьа а ма дац. Шу бераш хьуьжаршка, оха берашка школехь доьшуьйтур ду. ХӀунда аьлча эцу къоман пайденна хилийта. Шу хьуьжарш оха содержать йийр яц шуна. Тхан ахча дац цу къоман, цхьа наха къахьоьгуш долу ахчанах еш ю хӀара бюджет, дӀалуш йолу налогаш схьалуш. Аша налогаш луш цхьа а вуй шу, хьан ваьлла молла, хьо цхьа а налог луш ву вац. Вукхунга олу, хьан волахь турк. Хьо хӀун луш, вукхунга олу, хьуьжехь волчу налог луш ву вац. ТӀаккха оха хьуна мичара лур ду? Хьан бер личить мичара ду, хьан зуда личить муха йийр ю оха? Кхин хьо лелаш волу неӀ хьан таба безаш муьлххачун? Аша Аллахе деха оха а доьхур, но шун луш дерг Аллаха хьан ма-деллина сразу дӀалур ду-кх оха. ХӀетий шу? Магомедина ца делла-кх Аллаха. Шена ца делле тера караван грабить деш лелла иза, но цуьнан аппетит жаккхий хилла тера. Иштта кӀезиг губаш ца лелийна цо, ярташ, къаьмнаш грабить дина. Караванаш, ярташ грабить. Аллаха цунна ма ца елла, ма еллехьара, Ӏад а там бар. Ца елла-кх цунна. Цундела ца елле тера шен аппетит жаккхий, цхьа караван грабить дичи а ца соцуш, бале ваьлла массарна, цхьа юрт яьккхичи а ца соцуш, хӀунда аьлча тӀехӀитта нах жоьлгаш бӀеннашкахь, эзаршкахь. Юха кхоно Макка чу воьдучара масийтта эзар стаг хилла, иттех эзар стаг. 10 эзар стаг кхаба забар ма яц. Цхьана дийнах 10 эзар стагана мел дукха хӀума деза хаьий шуна? Забар ма яц. Мичара? Нехан хьан ца яьккхича. ТӀаккха 10 эзар стаг вовшах тоьхна цо, юха паччахь кхуллу. Цо кхоьллина паччахьах 10 эзар стаг ца кхабало. И арми. ХӀун дан деза, до лулахой, Ӏаш византийский, цернаш хьабохур бу-кх, и нах цӀа баха беза, цхьа къахьега ма дезий церан. 10 эзар салт вуй кхо жуьлка хьагуллина. ХӀунда аьлча церан доьзалш ма бу, уьш хьакхаба безаш бу. ХӀа, до лулахь, Иран ю, византийский импери. Церниг хьабоккхур бу-кх вай бахам. Иштта тӀелетта, уьш къахьега лууш нах ма бац. Вайга хӀара-хӀара нах кхабар болуш ма бац. Удуг-Османлара завод, фабрика а ца йиташ, шу до тӀе а леташ дуй? Второй раз вам не дадим напасть на Россию. Россия вай доттагӀа бац, бац, но шуьга эца ю, и зулам дах, первый раз вай ю, хӀара Турция беш, иштта юха Ӏаш ма бу, юха цхьа кӀуркего. Юха цӀа хьайнца хьал тишлур ду хӀинца. Ӏедал хи юха чу баьхкара, хьаллера кӀуркега, хӀа, нохчийн къоман тӀехь Дала мукъ лахь кӀуркега бойтур бац цо ши. ХӀинца хьадис ду-кх цигахь дона, пайхамар ваханера цхьана юьрта, цара тӀе а ца лецара, тӀулгаш биттара цуьнан дӀаса, тӀаккха Жабраил-малик деана шаьш хӀаллакбо аьлча, ма бен хӀаллак уьш, церан тӀенах цхьа дика нах болу там ма бу аьлла. Тхо лам гой хьуна аьлла, лам хьуна деши бо хьуна ша, хӀа, ца оьшу шена дӀаса аьлла. Ва тӀаккха нехан караван тӀе хӀунда леташ ву хьо? Нехан тӀаьхьаренна шайн багӀана, шайн хӀуманаш хьайохьуш, хӀинца-хӀинца хьакхочуш болуш Ӏаш болу нах, ахь ваха а вахана церан дерриге, хьадуьйцуш дерг, хууш дерг 200 килограмм деши ду, хьайна лам беш хилча 200 килограмм деши, хӀунда лачкъош ду ахь нехан дона? Раз-разный хӀуманаш ма ю иза, нехан бахам хӀунда лачкъош бу ахь, дуккха адамаш ма ду иза юкъахь. Цара хьаюьйцург эзар эмкал ма ю цигахь. ТӀаккха ахь муха грабить йо, хьанал дерг Ӏаддитий ахь, хӀара хьарам дац хьуна нехан хӀума. Иштта ма хӀутту цигахь. Доца Ӏулаш хӀума ду-кх, пиччи исс некъ бу олий, дуй? Бакъдерг цхьа некъ бу олий. Иштта кегий долуш дуьйна вайна иштта хьехарш дора-кх, хьоьга пичча ца боттийта, хӀунда аьлча хьо мичча хенахь самаваьккхичий, дерг дуьйцур ду ахь аьлла. Доцург дийца ахь, хӀун дийцина а ца хууш, кхиниг дуьйцур ду ахь аьлла санна, ма хуьлу цигахь. Хьуна хьанал луш лам бу деши, ахь цунна отказ ди, дочерна ша, ахьа хӀума ма де, Ӏадбитахьа уьш церан тӀаьхьенах дика нах болу там ма бу аьлла бити, а дога хьайогӀуш йолу караван, хьо ваха а вахана тӀе а вахана и нах байий ахь. Вай церан тӀаьхьенах хила там ма бара Мекке йоьдучу караван. Церан тӀаьхьенах хила ма бара цхьа нормальный нах. Плюс церан и лачкъа а де ахь. Ткъа шиъ цхьаьна муха догӀу? В общем, непонятно ма дай. Хьо муха вехаш ву? Хьо доцахь латтанаш лелош, я цхьа стройкаш еш ца хаьа суна, я цхьа шатёрш еш вехаш ву хьо? Бакъдерг ала, вац аса иштта караван йогӀуьйту дона, караеача дона. Иштта юьртана тӀелет со, цигара хьайоккху аса дона. Сан йогӀу церан бежаний, уьстагӀий кхииг, иштта латтанаш хьадогӀу. Ота хьанал ма дац и, нийса ма дац и, иштта муха даждо бусулба дин? Да ма дац цигахь цхьа дин, динан просто шуна пыль в глаза яй юьйцуш гарам. Трофей ма ю хӀара. Ва караван трофей муха хуьлу хьан? Трофей тӀем тӀехь хуьлуш ерг яц, хьуна дуьхьал мостагӀа ву, хьо ву, шу шиъ чу-чу вахана. ХӀокху хьан шайн мирный жителаш эр ду-кх царах, шайн торговле дӀасабахана болу. А муха до и тайпа хӀума болий? До Хасуьрти яа-меа бахана тхан зударий бу, например, цхьана юкъахь нет-нет таксиш бу тегри, а уьш байа муха бой? Трофей муха хуьлу хьуна? Цхьана агӀо да ма ца догӀу иштта ойла йича, да ца догӀу. Хьо хӀара иштта преподносить деш ду, ахь ойла ма е, отключить е хьайн догӀун логика, мел долу хӀума, оха аьлларг дӀааьлча, оха аьлларг, всё, цунна тӀехь дӀавахча волу хьо бохуш. Иштта хьадалош, иштта и къаьмнаш хӀаллакдина цара. И Афганистанена, Афганистан иштта яцара шуна. По сегодняшний день, оцу чохь и имиджи суьрташ гойтуш, церан дахар яздина ду шуна, деша луучун. Цара хӀаллакйина шуна уьш. И последний копейкаш церан хьалаехьош бу шуна уьш. Куралла сетта а соьцуш, шайн зударшна тӀе ахчанаш кхуьйсуш лелаш бу шуна уьш. Иза а доцу эшарла кхуьйсучу зударий буй царна тӀе, чемодано хьадоуьйту. Бехк бац церан. Вай Ӏовдал хилча, церан хӀун бехк бу, цара дӀааьллачунах теша, ойла еш яц а. Цара аьлла, ва, цара аьлла, хьох вешаш вац и алам аьлла цара, но зато хьох американчу кара-м ца доккху цара. ГӀазкхичу кара а ца доккху цара. Наоборот, гӀазкхи бу-кх цаьргара хьаийзош, американчу бу цаьргара хьаийзош. Вай дӀалуш ду. Иштта цхьа ледеш лелош ду-кх вай, дуй? Ойла е, эцу хьадисе ойла е. Шиъ хьадис догӀун и шиъ. И шиъ дуьхь-дуьхьал муха нисдийр ду хьажа? Хьарам мегаш ма яц и бусулба стагана, тем более пайхамар хилча. Ахьа метта хьанал луш йолчун отказ деш ву. Да, да. ТӀовш деш, Ӏадбита бохуш ву. Цуьнан ойла е. ХьаьжцӀа воьдуш ву стаг. декларацию заполнить ян езар ю. Откуда деньги? Сабар дел, хьо цхьа хьан балхахь ма вац. Хьо хӀара ахча мичара даьлла? Налоговую служба заниматься дукха. Болх беш вац стаг хьажа ца ю. Тахана дукха болх беш болчу нах хьажа ца ю. Откуда хьуна ахча мичара даьлла, сабар де. Аллах да, сабар дел. Ахча, хьадийцал ахча. Хьо цхьа а нохчийн къоман пайденна стаг вац хьо. Кхунна юкъе Ӏаш ву, юуш болуш ву, оха хьоьгуш долу. ХӀара ахча мичара даьлла дийцахь? Хьо мича балха хӀун ду? Хьуна мича, шо, дӀадолало хӀума. Аймани фонд мичара ю хаа лаьа нахана? ХӀун фонд ю? Не ахча эцош фонд ю, хӀа, ца оьшу и фонд, оьшуш яц. Цхьана а дина Аймани фонд хӀоккхул стаг хьажа ца во, хӀа, ца оьшу и нах хьажа ца. Шу нах бу гуш ду вай. Аша хьежош берш шайн нах бу, шайн структурашкара нах. Хийла военныйнаш дӀахьежош бу аша, хийла дукха военныйнаш дан боху суна цига Аймани фонд. Не, аша до уборщичий ахча а сецош, лоьрийгара ахча хьа а дохуш, детский садехь болчаьргара, учительшкара ахча а сецош, уборщица юй хала. О, хаьа суна, со балха волчун уборщица, Кхосюртара ДЮСШ-ехь волчун ду шуна. Охьа, дика дойуш ма дай вайн Ӏеда. Уборщица, шина-кхаа таг, кхаа уборщицан меттана дӀаязйо иза. Болх беш ерг цхьаъ ю. ХӀокхе шен гергарнаш дӀабазбина хуьлу, директора ва, шен гергара верг, мел верг, дожа тӀехь верг, астагӀнехь мел верг дӀавазвина. Шен бажа дӀавазво, бакъ цергаш йоцуш, тренер по каратэ. 67 шо долуш волу шен база, тренер по каратэ. Цхьа каратэ ма хууш вац, цунна лакхара зарплата хӀотто. Уборщица шен цхьа уллера дӀавазво, зуда яздина, бер мел дерг дӀадаздина. Кхуьнан кӀантана суна чун 5,5 раз сов зарплата дохуш ду, ма хууш воцуш волу, 26 шо долуш волу. 5,5, ас министр а волуш элира, министр хьагулбелча, куш элира. ХӀокхунна, хӀокху хӀара директор чохь ву шу Кхосюртара. Куш оларниг ву шуна хьагулдинча. ХӀара директор ву аьлла, сразу директор цӀе хьалагӀаьттий, хӀокхунна гӀатта бохуш стаг хӀокхе дукха хьалагӀоттуш. ХӀара шен кӀантана суна чул 5,5 сов раз ахча луш ву. Кхуьнан кӀант аьлчи кхуьнан ваша, къамелаш волавелли, хӀокхунна суна 4,5 раз сов ахча луш ву кхара. Эте, иштта нах дӀахӀоттабо уборщица, кхаа уборщицан меттана яздина цхьа уборщица хуьлу, шен цхьа зарплата бен хьадохуш яц, и шен цхьаьна до, ва ши зарплата уьш хьаоьцуш бу. Но хӀара директора цхьамма хӀоттийна ву. Кхосюртара цхьамма. Криш бу кхуьнан. Цо хӀун хӀотто? Хьо цунна дала дезаш долу ахча дӀалуш ву аьлла, ваша крышевать деш ма вай. Хьо просто хӀокхунга доуьйтуш ма дац. И хӀокхунна крышевать деш ву. ХӀокхунга шена доуьйту цо, но шена хьаоьцуш ву. Но и хӀун ахча ду, вукхо дууш дерг, хӀокхара дууш дерг. И беллой бац, церан ахча ду. Хьуна дохуш долу ахча, ах а ца кхочуьйту. Хьуна дохуш долу ахчанца цо хӀун до? Шечарна тӀе а даздой, ара хьуна дохуш долу ахча. Хьо эгӀа а веш, хьуна пичча-бучча, бухгалтер иза боьху хӀума йогӀу. Йолкх хьарчийна ю бухгалтер, ас хӀун леладо аьлча, ас хӀун леладо аьлча, цо хӀун бах, хӀокху Нохчийчохь мел долу меттехь ду бах цо хӀара. Бусулба ву бохуш, йолкх хьарчийна волу бах иза. Бусулба ву бохуш, хӀоккхул хьарча, хӀара Нохчийчохь массанхьа а ду бах, Хосуьртахь дина къамел догӀу деш. Хийла дукха дина ас цигахь, цхьаммо дуьйцу Ӏад ахьара бохуш. Хьо дӀавигийта волла. Дан делла, вигах дӀавигийта суна а ца лаьа. Вай Нохчийчохь массанхьа а ду бах бусулба долчу. Цуьнан микаш ма ду. Эцу директоро шарах маситта доцу къаркъа а молий, машен а йохайо. Та йо цуьнан машен, маситта машен ю цуьнан уьйтӀахь лаьтташ. Цо иштта сиха та ю, хӀума а доккху цо, хийца а хуьтту. Ахь хӀун ахча нах, директора ДЮСШ-а эццал зарплаташ долуш, и машенаш хехка, та ян йиш йолуш ву и? Мичара? Иштта хӀара Ӏедал дуй, цундела эцу нехан, суна со болх беш волуш сайн цӀарах а, цхьа Аймани сан фонде сан зарплата сацадина, эцу фондера, эцу юха телевизор чохь фондо цхьаьна яздина хьаьжа цӀа, хӀоккхул стаг хьажийна бохуш суна луур дац. Это суна и фонд езар яц, и ма хьаьжа цӀа йоьдуш волчуьнга вай хӀун дийр дай, сан зарплата сеца а ца деш, сабар де, хьо болх беш воцуш волу, хьо муьлхачу ахчанах ву, налоговый полици, цо и заинтересоваться дан дезар ду, кхунна хӀара мичара ахча даьлла. Хеташ? Аккха хьайн лаьа гӀур ву, ответ дала вай, хьайн ахча. И гӀур ма вац иштта. Къахье йоьгуш, и гӀур ма вац хьаьжа цӀа. ХӀара дарбан ечу вай бале йоьлла хӀорш. ХӀара къам дохка а духкуш, къоман цӀий муьйлуш. ХӀара къоман цӀий Ӏенийна бу тахана Ӏедалехь берш. Цара кхидӀа Ӏенийчий царна хӀун ду? Цхьаммо молло ца олу, вайн хӀоккхул, хӀокху шарахь, хӀокху Нохчийчохь хӀоккхул адам дайна. Наной боьлхуш бу, дайша боьлхуш бу шайн бераш доьхуш. Цхьа молла хьахош хезий шуна иштта, дӀабига хьахеца, цара дина хӀума цхьа хӀума аьлла хила там бу, я интернет чохь цхьа хӀума аьллехь, цхьа наказание я хьадахкийтара аша и бераш. ХӀокхара и ца олу, Молланаш, цхьа молланаш и бераш карс дохуш, шуна тӀехь джихад тӀехь дуй, шайга далуш дерг эца Ӏедална де бохуш, и къам деккъа цхьана агӀор, хӀара молланаш, хӀокху агӀор молланаш ю эца, Ӏедалехь болчарна шайна далуг де, эккхал, эккха урс доха царна, хӀара де бохуш, вукху агӀор молланаш, вукхарна дуьхьал болу, и къам деккъа кхара. Хеташ, эца дин бахьана долуш. Эца дино мел йолу меттехь, и къаьмнаш самобытность, культура эца къоман дӀайоккху цара. Кхаьчча-кхаьччехь. Къаьмнаш Африкехь дац, кхечанхьа дац, цхьа шайн гӀиллакх-гӀуллакх дӀадоккху. И дин кхаьчча-кхаьчча, эца къоман гӀиллакхаш тӀе гӀерта и сразу. И гӀиллакх дӀадаккха гӀерта. Хетий шу? ГӀиллакх дӀадоккху цо. ХӀокху чу бохуш болу нохчаш кара го вайна, гӀиллакх хӀума дӀаяьлла хуьлу цаьрга. И сразу динан коча доьду эца, фатхис малар цигахь мегаш дац, гӀиллакх къоман мага ца до цо ша дӀакхаьчча. Цо хьуна и вирус ю эца коьрта чу йиллина, эца вирусо хьо потихоньку хьан мозг хӀаллакъе йолу, хьуна чу заложить йо цхьа вирус, цхьа чип. И оцу эца вирусо хьан мозг хӀаллакъе дӀайоккху, хьо нохчи волчуьра дӀаваккхина, ахь хӀун лело деза ца хууш, хьуна цхьа моллано указывать деш, эца молланашна эцарна тӀе а хӀуттий, дӀалела хьайн кхетам, яхь, юьхь чохь муха хила веза ца хаьа хьуна, лулахочунца муха хила веза ца хаьа хьуна. Иштта и ду эца дино вайна тӀехь деш. ТӀаккха хьо хӀара дийца волавелча, хьо къоман мостагӀа ву, хьо нохчи вац олу. И делахь, и нохчи кхин муха хила везаш ву дийций иштта? И муха хила везаш ву те аша вуьйцуш волу нохчи? Кара сомдарца хьаьжцӀе а оьхуш, эца охьа а теӀаш, и тӀулгаш детташ, иблисан детта, иштта хила везаш ву те? Маршалла ду юха а массаьрга а. Ветеран, тахана тоха, тӀе тоха. Хеза шуна, тӀе тоха. Налоги отчет делла бе. Отчет делла, эца пачхьалкхан ахча дохьа а диллина, дӀаяла езаш йолу налог елла дисий хьайна лаьа хьаьжцӀа гӀур ву. Эца бюджете ахь дӀаяла налог йоцуш, хьо цхьа хьаьжцӀа, цхьа хьан волчуш вац. Ара волчун, заграница ара волчун отчет нийса йоьхуш ю, так налогаш дӀаелла ца елла. Ахь эца пачхьалкхана бина пайда бу. Хьо болх беш ву иза, дац пайденна ву. Налогаш дӀалуш хьо болх беш вац, налогаш дӀалуш вац. Хьо хьаьжцӀа а оьхуш ю, хьо авторитет ву бохуш, хьо хьалаеана, хьо лелор вац. Налогаш дӀалур ю ахь, хьайна дуьсий? ТӀаккха гӀур ву-кх хьо хьаьжцӀа. Но хьо провожать вийр вац, хьо встречать хьо веза стаг ву, цӀена стаг ву, хӀа-хӀа. Нохчаш иштта ца къастабо, цӀеннаш, безнаш, шу бале доьлла тхуна. Вуьшта шу доцурш цхьа миллиард, ах миллиард бу тхуна. Шара Абу Бакрара, Мухьаммадара боху, шара Къуддусара, Абу Суфьянара, Абдул-Азизара боху, шара дукха нах бу тхуна, аша базбина коча боьхкина, тхоьгуш дӀа ца кхиало. Шу дукха тхуна коча оьхуш, ша ца оьшу. О, веза стаг, тхайн къоман бала а болуш, тхуна юкъехь дуккха турпалхой хилла, хӀума хилла дуккха, уьш йойур боху, шу ца оьшу, шу дарма ечу, 1,5 миллиард дукха ду шу деза нах, ца оьшу. Шу дукха эццал вежарий оьшуш бац, 1,5 миллиард, брат, не надо нам. О, лохар бу тхаьш тхайна юкъехь, дика вег, вон вег. Тхайна юкъехь цхьа молла волу-кх, вайн тӀедиллина джихад ду бохуш. Вай Сире даха деза бохуш, молла хьавелла олий, повестка а доуьйтий, суде кхойкху вай. Сабар дел, молла. А, вас. Хьо лаа вуй? АхӀа. Сире хьовсо гӀерташ долу бераш шух Ӏедало кегий долуш дуьйна дӀа хьадохьуш ду. Школехь доьшуьйтуш, медицина, мел йолу обслуживать деш, хьадохьуш ду бераш, долу деш. Ахьа лелорг, ахьа динарг хьадийцахь. Хьо болх беш вац, хӀума деш вац, хӀокху пачхьалкхо хӀара кхиош, хӀара бераш ду, хӀара пачхьалкх ларъе езаш хӀорш бу, дӀакхехьа езаш хӀорш бу. Оха доьшуьйтуш цхьана хӀуманна кечбеш бу кху къам хӀара дӀакхехьийта. ХӀара пачхьалкх цаьрга дӀакхехьийта латтош хьо. Оха хӀара расходаш еш, мел долу ма деш, цхьа наха налогаш дӀа а луш, эца бере доьшуьйтуш, кхоьма деш хьакхоьхьуш ву хьо, цхьа вала а ваьлла. Шу до цхьа тӀем тӀе дала деза бохуш ву, сабар дехьа. Хьо лаа ву хӀара тхан хӀара, хьоьга хӀара нах дӀахьежа бойтийла яц. 10 000 стаг дӀахьажийна ахь? Хьуна хӀокху законца хӀара нах дӀахьежа бар эгӀа беш хьуна хан йоккху, таӀийна чу вулкху. ШолгӀа молла вари, цо цхьа ХӀара, ветеран, цхьа жимма юкъа вехкхитара, сбор ЧДПЛ, сбор ЧДПЛ цӀе тиллинарг, хӀу сбор ЧДПЛ? ХӀара ихкхара иза кхучур. Да, и хатта чорон как раз и зашёл там. Петух, петух, официально яхьа, яхьа, цхьа сбор тӀе иллани, цхьа сбор ЧДП яц. Абсолютно хӀу сбор шеш. Сбор ше, котамаш вуй, царех цхьа нах хуьлуш ца хилча, котамашна цхьа сбор ялуш яц кхуза. Ас Цундела и молла вац таӀийна чу вулкх вай. Сабар дел хьо хӀокху къома, ара и халкъ дац, кегий нах балахь, и кегий нах эцу пачхьалкхан, эцу къоман безаш ма бай. Бераш эцу къомо шайна цхьа кхиош ду-кх. Школе доцуш, расходаш еш, хӀума деш, медицина, мел йолу ма цхьа долу деш, кхиа ду-кх цхьа нах. Хьан кхин бала боцуш цхьа дундук йолу хӀоккхул мажитана, вайн АллахӀа тӀедиллина ду цхьанхьа да а дахана, дан суд дона дала, хӀан, сабар дел вай нохчийн къам далийта йиш яц вай. Ахь бара, таӀийна чу хан юл, шолгӀа молло эцу юкъехь къамел дийр дац шуна. Дер дийр дац, цхьаъ шиъ чу вулли, нохчийн юкъехь кхерам, вай цхьа хьан Сирия, кхин Украина, къамел деш верг чу вул. Хьо мила ву, ва мукъане, хьо мичара ваьлла? Ахь хӀун дуьйцу хаьий хьуна? Хьо хӀара къоман нах дӀахьежош, аша вуьшта зударий бераш цхьаберш вайна тӀедиллина, аша Дагестанчу кхуьйсуш, схьакхуьйсуш ву къомаца мостагӀалла хӀуш, аша лела хӀун ду? Шун завод, фабрик елла царна ца лаьа. ХӀунда аьлча и завод, фабрик елча, и завод, фабрик ца елча, и пачхьалкх ехар йолуш яц. ХӀунда аьлча царна продукци производить йо. И завод, фабрик аьлча къоман оьшуш хӀума ю еш. ТӀаккха импортехь ялахь, цунах цхьа валюта чу йохь, цхьа поступленеш хуьлу, иштта ехаш ю и пачхьалкх. Шу, аша хьадийцарехь, завод, фабрик шу цӀа йоьллур йолуш ма дац, тхан шуна грабить де караванаш, хӀаллакьяьлла ярташ яц шуна. Наха шу тӀе а леташ ду, Ставропольский край, Дагестан, шу цара шу лоьтуьйтур ду. Шу тхуна мостагӀий ду-кх олу вай. Сири хьан хинчехь сразу чу вуллу таг. Ца ван, хӀумаш дӀа ца дохуьйту вай. Маьждиг дой шайна лу, шайна аьлча иштта луучехь кхаьрга маьждиг дойтур дац, иштта юьрто къаста а дой, вай хӀокхаьрга маьждиг мичахь дойту? Только цхьа хӀума ду шуна, хӀокху къоман дуьхьал шоьга цхьа хӀума хаза. ХӀокху гӀиллакхаш хӀумаш тӀегӀерташ, маршонна тӀегӀерташ хӀума далахь, маьждиг сразу дӀа олур долуш ду шуна. Шу ответственность, и дийцинарг маьждигехь привлекать вийр ву шу шуна. Хьо Европехь хӀокхара хӀунда лов кхеташ вац. Шу мел верг болх беш хила веза шуьш, АллахӀа луш ду боху шуьца, мукъа а тхан дуьтийла яц шу. Шу до болх ца беш АллахӀа лур ду бохуш, хойшина а Ӏаш, оха шу кхобур дац шуна. АллахӀ лахь, ша дерраш, цу тӀера налог хьалур ю шу, АллахӀ еллачун тӀера налог. ХӀунда аьлча шу далахь хӀокху къоман бала бош далахь, аша дӀаелла налог, оха медицина царна дӀаерзор, шу лелар болу некъаш тӀе ерзор. Ахьа и даа а ду, ша ю хьуна медицина тхан хьуна дай ахча дац. Иштта дӀалур ю шу налогаш. Ну, аша болх ца беш, АллахӀ ло бохуш, оха шу кхобур дац, шу дарба ецаш. Молла, сабар дел. Оха хьо кхобур вош вац. Хьо дарма етха кха, хӀунда аьлча хӀара биргат, джаз банда ахь гуллина, хӀорш ша болх беш яц, хьо болх беш яц. Хьо маьждигехь свет, газ, хи, ахча хьалур ду. Ахь дела, хӀунда аьлча тхан кхин бу, тхан кхин дин дохуш вац, цара хьалуш ду. Керстанех дин ду, цара налог хӀума хьалу-кх тхуна. Аша аьллур ю, шу особо ду. Ма-дарра, иштта дӀанисло-кх. ТӀаккха хьовсур ду-кх вай, кхеран ка долу ца долу. 1500 маьждиг аша содержать далур ду дац, Нохчийчохь и надаккхи 1500 маьждиг аша содержать дийр ду дац. Суна и 500 рублей деххула стаг цуьнгахьара ву со. ХӀунда аьлча цуьнгахьара ца хилча, хӀара нах хӀара дарма ецаш юй, хӀокхара реза воцчунна гӀо доккхийла яц. Вай бале болуш иштта маьждиг чохь содержать вайга балур ма бац. Дера бац, цундела дика ход го-кх суна. Уьш Москва гуш бу-кх чу бан арахь ламазаш деш. За каждый меттиган ламаз вахтаьӀча метте, вахта хьадиллийта деза ахча дуй, вахта диллал. ХӀора ду кхойла, кхуш эццал вовш бетталур бу. Но цхьа наха уьш содержать беш, зачем? Оьшуш дац. Ибрахим, бехк ма билла, Ганнибал, и объявить де, кхетар волуш, кхета ца кхеттана вац цунна. Я, только он появился, чу вале появиться дина цо, сразу тут как раз ты снизу зашёл. И сбор, хатта гӀерташ вара со, официальный сбор ю, хӀун сбор ю аьлла, дац, шу нахана дӀахаийтира. Мошенник ю, я цӀера мошенник шолчун тера ду верно, но ахча гулдан гӀерташ. На ЧДП бохуш, нахе ахчанаш даийтина, а потом хьалийций, дӀалийций гӀерташ положение я хьуна цигахь, ег яц. Ну и, Ибрахим, вист хуьлу, ца хуьлу цунах лаьцна? Официально яц, гарантируем безопасность бохуш яза, я ша цхьа хӀума шу кхуьйсур ма дуй, царна цхьа ахчанаш тӀекхийса болахь, мис хьалуьйцур ма буй. Йо, тӀам тӀе дӀабахийтий, ярий бохуш, хьийза бу цӀернаш. Хезаш вац моьтту, Ибрахим. Хеза, ца хеза, хеза, шу публикация. Цхьа а сборш яц еш. Абсолютно. Кхузчохь вистхилар доцург кхин цхьа а сборш яц шуна, хезачунна. Кху чу а валий, хатта шайна керла хайнарг, яц шуна, я ЧДП нах, я радио Маршо сбораш яц шуна, Ӏеха ма лелаш. Ну да. Единственный халиф ву, 50 евро, 30 евро ши счёт де даьккхича, доӀа до цо, цхьа специально аяташ кхоьуьйту цо, а так сбор хӀума яц цу чохь. Маршалла хила шуна. Суьйре дика хила. Дала везийла. Палестинчу памперсаш эца ахча вовшах ца туху, и хӀун къамел ду? Царна эцна боху иза. Размеры юй те? Царна тӀулгаш дахьийта деза, тӀулгаш дахьийта деза. ГӀум цигахь, гӀум ю, хӀорда бу, хӀордисте ю, шорта хи ма ду царна. Цхьа кхоъ ца дича. ХӀордисте уьш буьтуш ма бац. Уьш буьтуш бац хӀорда. О, цӀуллаца тушонкаш гулъеш ба ма бара уьш. Царна эшахь ши бёнка тӀулгаш дахьийта ду вай, кхин дан шапаӀат дац царна. КӀентий, хезий со? Хеза, хеза. И шу пачхьалкх мичахь ю, цхьа паспорташ ду шуьгахь дӀасадоькъуш? Ма вай, да. Русский пиздерация ю тхан пачхьалкх. Не, шу пачхьалкх, шу долчу Русский федерация ю тхан пачхьалкх, русская федерация хӀу ю тхан? Шуьгахь шайн цхьа паспорташ ду ма боху, Федерация, федерацический русский паспорт ду. Собар де шу, вадите аша. Ца вадите, дӀа ма вай, нохчи, нохчи волча пачхьалкх. Собар де. Хьоьга мила паспорт ду? Хьоьга мила паспорт ду, Дватта? Хьайга дага дийцаллин. Хьо дика ву-кх тӀаккха, хьайн весехь. Не, суна шу пачхьалкх валара, суна езар-кх и пачхьалкх. Шайн паспорт ду. Афганистанехь, Кабулехь, тӀай уллехь волу. Не, беш пеш ца боху ас, бакъ боху, чё, цхьа государство йолуш, сан къамел до аша. Ац, вистхилийта, хӀун аьлла? ДӀа ма вай, иншалла, и собар дай, шу вистхилийтийша шу саго. Мила вай, дӀавой шу, Ма вай, ма вай, ма вай, со буьйху хӀума дуьйцуш ма вац, не выключайте. Хьажа. Хьажа, просто, шу да, сон дӀавала йиш йолуш ву шуна, чуьра. Хьажа, нормально, нормально, вистхилийта тӀаккха гӀерташ ву иза, вистхилийта. Со сихвелар бехк ма билла, Русский Федерация. Алла, тхан дашук а дала, бехк ма билла. Со иза ладугӀуш ву шу, цхьа сахьт ду ладугӀуш. Цхьа паспорташ ду, цхьанне паспорт лур дац, окхунна паспорт лур дац, чуьра ара воккхур ву, ну, разный хӀумаш ду цигахь дуьйцуш, маьждигашкара ахча дӀадуьллуьйтур ду, керстанаха ахча дӀадуьллур ду. Цхьа пачхьалкх кхолла а кхоьллина уже, сан къамел ду, суна а лаьа цига ван. Цундела хоьттуш ду шуна ас, цхьа хӀума бохуш, хӀуманаш бохуш дац шу. Хаза хӀумаш ду аш дийш дерг боху. Со вело, къинтӀера вала. Ну, вай дуьйцург хӀун ду, суна ца хаьа, ас пропустить дина кху чохь момент, йийцина хила мега, паспорт чохь лаьцна. Вай иштта государство я ма ю вай, юй, понятие юй хьан иштта, вай государство хилар. Понятие, ю, государство ю, пачхьалкх ю, низам ду, шай-шай низам ду, шай-шай хӀума ду, хӀоранна. Ну, вай государство хилар. Шу шай низам долуш, хӀума долуш дела. Советский. Паспорт оьцур дара те. Кхеташ, Советский Союз йогӀа а йина, гӀаьскхаш, украинцаш, белорусаш цхьаьна а кхетта. Ши оцу кхааммо. ЙогӀеш санна иштта кеп хӀоттийна, цигахь полностью вай самоопределиться дина, иштта понятие ма ю хьан, как государство. Вай сом цу хенахь хилла ву, переворот йолуш, и государство вай хьайоккхуш. Вот, из юкъ, вай кху чохь юьйцу государство ю, из юкъ, из просто тахана гӀаскхиш хьаяьккхина ю. Не, просто тахана гӀаскхиш хьаяьккхина ю, то есть именно физически, не цац хьаяьккхина ю. Всё, кхийти, всё, хӀинца кхийти со, государство, Ӏама яьккхина даш къамел ду аша. А со минца прям. Ага, ну, задел на будущее. Хьо нагахь санна, хьо нагахь, свободно иштта юкъ ца кхийса. Хьо нагахь санна, и бандитский хӀумаш признавать деш ю, хьаяьккхина йолу хӀума са ю аьлла. ХӀинца ас хьуна коьрта хӀума тоьхна, хьоьгара хӀума хьайоккху, и, значит, са хуьлучух хьан керта яла, иза хьан таро яла, хьан машен хӀуъу яла дац. Хьо иштта хӀума признавать деш валахь, хьо иштта хӀума признавать хьо деш валахь, и бандитский система, значит, вай пачхьалкх яц хьуна. Нагахь санна ахь и признавать ца дой, юкъе ма кхийсалолахь цкъа вистхуьлуш хенахь, да? Цо дӀалур ю хьуна микрофон, сиха ма ло. Нагахь санна ахь и признавать ца йой, и бандитский система, вай тахана пачхьалкх ю хьуна, вай цу гӀаскхаш вийна 300 тысяч сага а ву хьуна, тысячами тӀепаза бабина бу хьуна, полностью зедина, хӀаллакьхина. ХӀинца тахана полностью шайн кӀела а берзина вай мохк бу цара латтош. Вот и хӀума ду-кх вайгахь дерг. Нагахь санна хьо бандитский хӀума къобалдеш вацахь. Нагахь санна ахь бандитский хӀума къобалдой, любой ницкъ бега иза, короче, главное ву, ницкъ бега иза правда ю аьлла. ТӀаккха да, вай цхьа а пачхьалкх яц, гӀаскхи полностью вайна тӀера дӀаделла бу-кх. Дера, дера, ас иза признавать ма ца до. Къам дац, къам коьрта хӀума а тоьхна, хӀума лачкъор дац къамегара. Нохчийн къам хир долуш ду, Дала мукъалахь. Шайн дерг хьаоьцур долуш ду, Дала мукъалахь. И хӀума признавать деш ву со. Кхин хӀума признавать деш вац, Дала мукъалахь. Дера аса жоп даларна къинтӀера довла юкъа вахта. Всё, сихвалан, суна къинтӀера вал, просто разъяснить деш. Дан дийза-кх. ИбрахӀим, иштта ладугӀучарна а кхана, хьо СССР йоьхча, вай ара а девлла, хьалхаваха нисделла а децара, цара шаьш йоха а йина, дӀа а яьккхина, шайна луучара хьаэца аьлла, хьаэцара. Юха а кхана лам иштта шайга цхьа положение а хилла, шаьш мел дерг а, всё, тхо девлла кегина аьлла олуш, юкъера арабовлахь, юха а цхьаъ ца дича, ма ца довлий вай? Къамел да, къамел да, со бакълуьйш ву. Со ладугӀуш ву шуна. Цундела вай кийча хила деза хӀокху. Тахана цхьацца долу хӀуманаш вайна ца деза, хьол маьӀ-маьӀне кхуза охьа а хевшина дуй? ДоттагӀа, хьол маьӀ-маьӀне кхуза охьа а хевшина, цхьанхьа шариӀат дагадуй, хӀунехь динарг, средний дагадуй бохуш, делят шкуру медведя бохуш, Ӏа а хевшина кхузахь, цхьацца хӀума, тхо царах дац, тхо хиллар вай я ма ярра, аса пачхьалкх я ма ярра, хилахь а дӀа юха меттахӀотта, цу тӀе кху чохь. Ваьлла со. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Элира цо хетташ хьол, цхьа отрывок хезира, хӀума дац, юх-юх хетта оьшуш дац. Вай вегг ву-кх иза, вай массо а вегг ву-кх иза, кхин цхьанна а вац. Саваш, со приход тухуш вацара, со окху чохь къамел деш, вай цунна паспорт лур дац, вай хьайнехь динчун паспорт лур дац, къамел хеза аьлла дара аса. Ну, хӀун пачхьалкх ду те? ХӀун ду те? Дуьхьал хаза а хеза. Сатта юкъа ваьлла ву со, цхьана дагне хьалха деллехь къинтӀера. Паспорт шех дерг аьлларг вай къоман мостагӀа хилла, да? Нохчи ву бохуш лел дагана, цу да шен паспорт. Отте шун аьлла, юкъа ваьлла вацара шу. Иштта ду дас аьллера вай кхаа кепара паспорташ лур ду аьлла. Даиман къоман бале ваьлла, къам духкуш, мостагӀе ваьлла лел волу тагана хьаса цхьатерра бакъонаш. Дарже хӀитто йиш яц вай нах. Вай цара рядовой шен доьзалш кхобу, балхара бохуьйтур бу. Но даржашка хӀиттабойла дац. И дуьйцуш вара со, иштта дарже хӀитто йиш яц вай нах. Дойуш вай бойла дац. Уьш шайн цхьанхьа стройке гӀор кхечанхьа шайн доьзалш кхобийтийла ду вай церан. Но цхьа дарже ду иза къоман тӀехь. Цхьа куьйгалла дойтуш цига хӀиттабойла дац вай бохуш, иштта дуьйцуш вара со. И тага, мостагӀа волу тага, хьаса йолу бакъонаш дӀаелча, цо ахь цхьанхьа лакхара дарже хӀоттийча, ларамехь, цо секрет дӀалур ву. И даже Вац, метту суна ца хеза. Вот. Ветеран, ша аша куьйр хан, ша аша гӀена, и мотт беш беш, и кхи беш бу, даже дӀагӀитта бан даро ша галдаьлла. Цу тӀе гӀо дара ша. Шу ца хезо, хезаш вац со. Шу вац цунна доттагӀа. Вац ас просто, кхечанна хазийта эр дара ас вай, эцу нахана арш хьекха ца бах, цхьаболчара кафир вуй, хӀара вуй бохуш, мосто вуй бу арш хьоькху. Церан доьзалшна хьоькхур ду кхерам, хьекхаде. Вай и ца бах, вай хьовса а хьовсана. Нормаль пачхьалкхехь лелаш долу законаш муха ду, иза нохчийн юкъехь лела дезар ду. Акха законаш вай принимать дойла дац, арш хьоькхуш, доьзалш арш хьоькхуш. Вай царна хила еза закон. А хӀунца хезаш вон? Ветеран, ша галдаьлла гудар хан, а бохучунах. И даржанаш дуй, и мотт мел бечун дӀадалар дарх. И варх ша бу вай бохам. Вай лаьцна вай, и баккха вай, иш цхьа хьан хитта вай лаьцна, но иш царнах вай кхидам дац, иш бой ила дац вай. Царна иш болх бийр бу-кх царна, нах санна болх. Шайн стройке а вар, шен водитель хир, кхиниг а хир, шен доьзал кхабан деза, церан доьзалш къа ма дай, хӀара вохкавелла хилахь, и доьзалехь царна. И доьзал вай, иш мостагӀий бу доьзал вай, бохийла дац, цунна доьзал кхаба а кхабийтина, царна адам дан деза. ГӀиллакх дуьйцуш и доьзал гӀиллакхехь кхуьур ду, ца дийцахь, кани мостагӀа ду аьлча вай бойийла дац, Афганистанехь кхечанхьа санна арш хьоькхуш. ХӀинца цхьа хьоьжуш ву со, ара гош тӀе ван тӀехьа тапчанаш етташ, автоматаш етташ, нах бела а буьйлуш, вай нохчашна тӀехь и леладойла яц. Эца яха наказание йийр ю-кх вай цунна, но цунна и дарже хӀоттой, цхьа арме дарже хӀоттий, цо секрет дӀалур ю, мотт тухур бу. Кхиниг хӀотто цхьана дарже, цо хьа а дуур ду халкъ. И таг вай хӀоттадойла яц, цунна даьлча халкъ цхьа интерес баьлла бац. Цо не хьа а ду, шу ма ду, уьш лелар ву-кх и таг. Но иштта вайша волу таг вай дарже хӀоттаваьлла дац база. Цхьа коррупционер дарже хӀоттаваьлла ма дац, хӀинца цаца гайтано. Но цхьа Сире дӀахьажор волу таг вай дарже хӀоттаваьлла ма дац. Цо дӀахьажор ма ву нах. Имаш леладойла. Цундела хӀара вовзийта, хӀара паспорт ду шуна аьлла. Цо шен гайтахь паспорт хуьйцур ду-кх, нормально лелахь, кхета а кхета, хуьйцур ду-кх вай. Вай харцо лелор яц. Метта веана и таг, всё, хьуна паспорт хуьйцур ду, хьо кхидӀа юьхьӀаьржа ца хӀитто. Тхо дац хьо юьхьӀаьржа хӀиттина, хьо ма во. Эцу таг. Я, ну, хьо даже мехк бохур бу аьлла ца хета суна. Иза вайн гуш хир ду-кх вайн, ца бохург, вайн гуш хир ма дай мел дерг. Вай цӀена хилчахьана, цара лелорг вайн гуш хир ма ду, хийцалуш, ну, всякий хуьлу-кх. Гуш хир ду-кх вайн, хьовсур ду-кх вай. Ас цхьа а вен ца бах, цхьанне тепаш етта а ца бах. Цхьа законехь закон деза-кх вай, но шариатехь долу законаш, арш хьоькхуш, схьавкхаьршаш, цхьа деш герганаш тӀехь бай гӀерташ. Всё, кхети со, хӀинца дерре со, хӀинца кхети со, хӀу къамел дар дийцаш дерг. Со нийса ца хилира. Пачхьалкх ю бохуш, вай и моллаш, и мел йолу штат, вай къоман 1500 маьждиг содержать дан, цхьа гӀаьхча жима дин далахьара вайга далур дара. ХӀинца тхан юьрта долу маьждиг цхьаьнгге содержать далур ма дац. Цу чохь болу нах. Дера дац, хӀинца со, допустим, со балха ву, суна тӀе дуьллу и содержать дан. Ас муха дина? Завод, фабрика яц суна болх бан. Ас муьлхачу ахчанах дийр ду? Юха суна цхьа хьаьжцӀа ваха гӀерташ волу, цхьа фонд создать йо, Аймани фонд. Соьгара сосеца а дой, хьаьжцӀа яйта, сан дац ахча. И таг болх беш вац, хӀумма а деш вац. Шен болх бина, шен ахчанах вотах, но цига воьдучу вай сабар дел, налог деклараци заполнить йийр ю, хьо болх беш ву, муьлхачу ахчанах воьдуш ву, хӀун ду, мила ду. Ялуш вацахь, сабар дел, хьо цхьа кӀур кегош ву, хьо омра, цхьа болх бан безар бу-кх вай. ХӀара аппарат ю хӀокхара хӀоттийна. ГӀалара духовный управление беш сразу цӀа гӀур болуш ма бу, финансирование дӀаялар цара. А финансирование нехан налогаш тӀехь содержать деш ма бу. Дукха хӀумаш ду-кх вайн дан. Вай Сире нах хьежа бойтур бац, Украине нохчий хьежа бойтур бац вай. Дера бац нохчий именно. Иштта и пачхьалкх ю-кх вай кхолла гӀерташ. Вай яра и пачхьалкх, хӀокхара хӀаллакйира-кх. Цхьа муха цхьа тишъелла дӀаяьлла хӀума санна, цхьа дӀакхуссу кхин оьшуш ца хилча, иштта дӀакхоьссира-кх цара нах. Цкъа кхоьллинера вай, юха тӀом тӀемца, кхин дӀа чӀагӀйира вай, тӀемца доказать дира вай пачхьалкх еш. Юха тоьхна, и тӀемца миллион чӀаьчӀа эзаршкахь нах вайна еза хоуьйтуш тӀом бира-кх вай. И тӀом дӀабирчий даккхий деш дара вай, тола а тоьхна, цхьа сий дара дуьненна. Юха тоьхна, цхьа хӀумма а йо ца гина, юха. Вай маьрша вай еш дац, вай долу джихад, вай дуьненна цхьаьна дац, вай ницкъаш ма бац. Шен дезачо шаьш дера. Тем более, вала а везаш шу ма ду, къам кӀел кхуьссуш хӀумаш ма ду, къам иштта цхьа кӀел кхуьссуш, цхьа кхуьссуш, и цхьа Игрушка ма яц и, серьёзно хӀумаш ма ду, это не шахматы игра, там выиграл, проиграл, хӀума дац цигахь. Иштта хӀума дац, къам кӀел кхиссар. Кхуьссуьйтур дац вай. Ас бац, Сире дӀахьежийна нах, зударш берашца питаш бу. Зударий бераш кӀел ма кхиссина кхаьрца цигахь. Ирш, хӀара хӀумаш леладо. А никто не понёс наказание. Цара йийр ма яц, признать дийр ма дац. Ас бах, цундела цхьаъ дӀахьажо гӀерташ ву хьан воьлла. Хьо дӀахьажо гӀерташ вара молодёжь 10 000 стаг, къомо шайн пайденна ахча а дойуш, школехь деша а доьшуш, учительш ахча луш, шо-кхаьнна учебникаш луш, цомгуш ву детский садехь кхин а ваьш окху пачхьалкхо, къомо кхиийна стаг ву, хӀара хьуна дӀа а велла тхан хӀаллаквойтийла дац, хьан воьлла, аьлла тӀе оза во и стаг. Хьо мила ву? ДӀа а чӀе болх беш вац, хӀума деш вац. Кхин тӀе нахлебник ю. ТаӀийна чу гӀуллакх. ХӀунда аьлча цо нах дӀахьежо гӀерташ ву, нах байийта гӀерташ ву, нохчийн къоман юкъара. Вац, суьйлийн махкахой нохчийчуьнца хьежо гӀерташ ву, я сирернаш кхечийн хьежо, именно нохчий байийта гӀерташ ву. ТӀаккха ахь ойла йора, хӀун стаг хӀара къоман зуламе стаг ву. И чу гӀулли шолгӀачо и къамелаш дийр дац. Шега дойтуш долу цуьнга ваван болх бан безар бу цунна. До тӀе а цхьа библиотека дӀа а хӀоттийна, даиман хиъ Ӏаш нахана и къоман хӀумаш дуй, вай хӀара гӀиллакх къомаш оха динца догӀуш дац, дита деза бохуш волу стаг дӀасацор ву вай, сабар дел. Хьо къоман мостагӀа ву, ахь нохчийн гӀиллакх гӀуллакх дита бах тхоь, ма леладе бах, оха кхин хӀун лело деза? Хьан воьлла аьлла привлекать до. Иштта дӀасецор бу вай хӀара нах. Иштта бен вай пачхьалкх хир яц, хӀара нах Ӏедехь болуш вайга нохчийн пачхьалкх кхоллалур яц. 750 тысяч, 700 тысячами йоцуш кегийра пачхьалкхаш ю, и лаьмнаш доцург кхин цхьа хӀума доцуш. Шайн паргӀат Ӏаш бу-кх уьш, вай дац а иштта Ӏийш йолуш. Массо а хенахь дала дезаш ду те вай бакъала? Вай туризм, меллиг, вай даже, вай-м хьадаккха цигахь нет, нефть хӀума а ю. Аца ас юьйцучу государство шера иза еа яц вообще, цхьа хӀума дац. Чисто иза шайн офшорная зона ю церан безналоговый. И туризм ю-кх. Ӏаш бу-кх нах. Своя природа, всё своё. Массо а с мира хьаоьхуш. Ӏаш бу-кх, вай вац, вай 1,5 миллионах кхетахь, кхин сов вовшахкхеташ вац цига. Вай миллион даже контролировать волуш вецахь, суна-м ца хаьа, вай кхин государство, кхин йоккхиг юьйцург яц вай, оццул нах контролировать ца балахь. ЧӀогӀа ледара положение ю-кх. ХӀинца объявление тоьхна, сбор ЧДП собирать еш ду ахча чу тоьхнарг. И Тумсо санна цхьа хӀума ю шуна иза. Скорее всего. Цуьнга тӀе ахчанаш, хӀаьрга тӀе ахчанаш тӀекхуьйсург, донаташ хьаяийтинчаьрга, и адресаш давать еш, телефонаш давать еш, мила ву, хӀун ду бохуш дац. Тумсо а Ӏийна 10 шарахь. Хьавеана, 10 шарахь кхуза Европе хьавеана, шена и донаташ оьгӀач шуьга мила ву, егга сдавать беш Ӏийна ву шуна иза. Иштта и положение егӀеш. Лоьхаг, хӀара вай болх мел бо, дика мел бо, борш боцуш, пайда боцуш бийла безар болуш нах бу. Уьш буьйлур бу. ХӀара ас боху, хӀара вай кам мел долу хӀокху некъа тӀехь. И нах борш боцуш, пайда боцуш бийла безар болуш ма бу. И Ӏовдал ледара хадаш йийр ма ю цара. Ю Ӏаш хуьттуш, вовшийн мел йолу агӀор доцург дуьйцуш, питаш буьтуш лела безар болуш ма бу, хӀара болх мел бо. Осал мел долу-м дийр ду-кх цара. Стага-м нормально стаг шега до цхьаъ вара, цхьаъ муха хилчи, и нормально волуш вара аьлла, сайна пайда боцуш вийлар магор ма дац, до цхьаъ волуш ву-кх. И шен цхьаъ дуьйцуш ву. Ас цхьа борш вац, пайда боцуш ваьлла, цу новкъарло, цунна тешнабехк муха бийр бара те? Цхьа осал хӀумаш лелош, пайда боцуш волий, цхьа хӀума лело волу-кх со. Ю хьо нахана юккъе кхаьчча, хьо уже, хьо иштта даиман хир ма ву хьо. Хьо цхьаьна кхаьчча иштта хуьлуш, вукхунна кхаьчча иштта хуьлуш, ваьхьа стаг хир ма вац. Вот хӀара хӀумаш нохчийн юкъа ца хилийта гӀерташ ду, хӀара ямарт хӀумаш ю, хӀумаш ца хилийта. ХӀокхеран ямартлонаш шак ца йолуш хӀинцца къоман ямартлонаш еш хьабаьхкина бу. ХӀокхаьрга кхуьйсуш бу и кӀелкхиснаш, Сирия хьежийнарш, Украина, хӀара нах бу и къам кӀелкхуьйсуш. ХӀокхаьрга и ца леладайта. ТӀаккха нохчийн пачхьалкх хьалхаьккхича, хӀокхеран хӀумаш леладойтур дац вай, хӀокхеран леладойла хир яц. Нохчийн къоман хӀуманца догӀуш дац и, маьршонца догӀуш дац и, леладойтур дац вай.